Já, velkomin að Rauðaborðinu á Samstöðinni klukkan 8. Nú, verða ekki sagði fréttir, en hérna fréttamenn hins vegar, Björn Þorláks og Sigurður Magnús. Gott kvöld. Hérna, það er athygli náttúrulega í Washington, sem hefur verið að tala Grænland. Já. Það er nú kannski óljóst þegar við erum að spjalla saman hvað kemur út úr þessu. Nei, kannski kemur ekki til ljós næstu dag. Nei, ekki sem hönd og festir, sko, en strax. Þetta er stór mál. Og það verið að Danir eru náttúrulega að flegi verið með her til Grænlands. Já, Svíar alltaf hjálpa þeim. Já, Svíar alltaf hjálpa þeim, já. Þannig að það er ýmislegt þannig, sko, að þeir er alltaf verið þessu hefa verður, sko. Já, alltaf hugsa þannig. Yfirlýsing frá ESB, skulum heldur ekki gleyma henni. Sko, þeir eru komið aukin eða herafla. Já. Til hvers er það? Getur þú fælingamáttur? Já, ég er að tala það. Já. Ég er ekki að segja verið stríð. Ekki til þess að fara í Bandaríkin og Svíþjóð í stríð með það ólíklegt. Nei, en til hvers kemur her? Nei. Já. En það alls konar vangaveltur þetta. Sumir segja að Bandaríkjamenn muni taka þetta og Evrópa geti ekkert stoppað þetta. Hvað heldur þið? Ég hefur að stoppa þetta. Ég varst að það komi til blóðsúthellinga, sko. Ég held þetta með skipin og herin, þetta har meira verið að stilla upp. En ef Bandaríkjamenn myndu hvort þið er stökkva á þetta, þá held ég að Evrópuþjóðir hleypa ekki að skoti. Þetta er hérna svona þeirra urra á móti, sko. Þannig að þetta er eitthvað. Ég er alveg vissum eitt, ég er búin að hugsa í dag. Ef þetta verður þannig að Trump tekur Grænland, þá við bara næst, það er alveg bara. Já, það er möguleiki. Ég er með hestu hérna og svona, sko, þetta var við bara næst. Hvað er það að gera? Við erum ekki inn að fágæta málma, við erum ekki olíu. Nei. Við erum fisk. Við hefum alveg endalaust orku. Trump-þjónir. Ekki endalaust. Við hefum mikið fyrir okkur, sko, svona, en við hefum ekki þannig að... Ég veit, hann kannski, sko, vill nota okkur sem flugmóðurskip, bara gera meira, taka okkur. Það er peningur fyrir Trump í að þjóðnýta Samherja og Brim og vinnslustöðina. Vinnslustöðina er... Hérna borði ekki fisk. Borðar ekki fisk. Nei, hann borðar bara McDonald's. Það er ekki McDonald's í Íslandi. Þannig að það var alveg, annarkvort kemur McDonald's núna, eða hann lætur okkur í friði. Hann hérna, við höfum sagt að sko, það fyrir í svona kvöldverði eins og forseti Bandaríkjanna að gera, þá var hann búinn að borða áður. Þá var hann búinn að fá sér sinni hamborgara. Og hann svona bara reyfir matinn á disnum. Það borðar mjög matvandur maður. Og drekkur ekki áfengi? Nei, hann ekki heldur Pútín. Þetta við lifum í þannig heimi að það er retróistarnir sem að stýra þessu. Þeir eru kannski ekki fullkomnum bata. Ég er alveg vissum að sír ekki heldur, drekkur ekki mikið. En þetta kemur, Grænland og Trump kemur til tals hérna í svona miðjaþáttinn. Þá erum við með Trump-tíman. Það er hérna svaka gengi sem mæti þá. Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar og Þórarinn Hjartarson sem er með hlaðvarpið hérna Ein pæling. Og Helga Þórey Önnudóttir Jónsdóttir sem er kennari en þau hafa öll búið í Bandaríkjunum. Ég held að Þórarinn hafi búið í Boston og Helga Þórey í New York og Sólveig Anna eitthvað stað svona meira í svona Trump-landi. Já. Svona sem eru, sumum myndi segja það eru alvöru Bandaríkin. Ef maður segir það þau eru komið til Bandaríkin, New York og San Francisco og Boston og LA, maður segir, neða, það eru ekki komið til Bandaríkin. En hlýtur að verða spennandi umræða. Velmannað. Já, þetta er svona fjörugt fólk. Ef við ætlum að byrja hérna á eftir með 8. slag Samfylkingarinnar, þá koma hingað Heiða Björk Hilmisdóttir og Pétur Martinsson. Og við ætlum að spyrja þau bara, við erum að kynnast þeim, eða ekki? Jú. Og svona hver er munurinn á þeim? Og hérna svona hver djart teflaði. Eitt sem að vil vita er hvort sko Heiða til dæmis ef hún fellur í þessum 8. slag, er þá hennar pólitíska ferli lokið? Og hvort hún sætti sig við annarsætti. Þetta er svolítið eitruð spurning þegar þeir sem eru að berjast að fyrsta sætti fá þetta. Sá sem að segir nei, ég var alveg til að taka annarsættið. Hann missir, sko, þá er eiginlega af því það eru kannski svona 2 fylkingar. Svo er náttúrulega fólk á miðju sem er svona, mér er eiginlega alveg sama. Og það er náttúrulega líklegra til að kjósa þann sem að segir þetta ekki. En hvort þeirra segir það, svo talið og sá sem sigrar, hann náttúrulega hlýtur að tala við þannig sem tapaði 8. slagnum og segja að vill ekki taka annarsætti. Ég held að Heiða vilji það ekki, sko. Vilji ekki? Nei.
Ég held að muni Ég held koma... hún lítið svo á að hún sem búin að vera hana lengi, hún borgarstjóri og þú veist, líka þegar við vitum það alveg, sko, svo sem borgarstjóri og fellur í kosningum, hann á ekkert svona, þú veist, Þorsteinn Pálsson var svona hjá Davíð Oddssyni, þetta voðalega fátítt, sko. Þorsteinn Pálsson, hann er stærðarinn að ráðuneyti. Ég að segja, það dæmi sem það að sá sem að tapar einhvern veginn á sér framhaldslífi í pólitík, vanalega það bara ekki. En ég held að það muni koma fram ég held að muni koma fram í þessu spjallið að Heiðu sárnar að fólk sem gegnir trúnaðar embættum innan Sjálfstæðisflokksins Samfylkingarinnar. Ég meina það, ásækið fylgir sér utanum Jóla fylgir sér utanum Pétur og meðal annars Jóli formaður ungs jafnaðarmannafólks og ég held að það muni koma daginn í þessu spjalli að hann kosningastjóri Péturs henni finnst það sárt og þessi slagur gæti orðið miklu harðari þegar á líður ég held að sé það mjög harður sko. En við fáum þau náttúrulega ekki til að viðurkenna sko. En það, ég upplýði að það samfélgir svona hálfnötrar út af þessu og það líka það að þú nefnir Jóla sem að tengist kannski Jóhanni Páli og Ólafi Kjaran og þessum drengju sem í kringum Kristrúnu og ég finnst þetta að vera að sumuleyti það sem að margt samfélgir voru að horfa á hvort það eigi að leyfa sko Kristrúnu bara að færa sinn stíl einhvern veginn yfir allt. Ég meina ef þú ert með stóran flokk eins og Samfylkinguna þá getur verið bara klókt að hafa sko Reykjavík svolítið öðruvísi. Þú getur ekki verið með öll eggin einhvern veginn í sömu körfu og all hljómar eins og þannig hafa stóri flokkar oft verið. Þannig var Sjálfstæðisflokkur. Þess vegna var til dæmis borgarstjórinn í Reykjavík stórt svona valdaembætti í Sjálfstæðisflokknum vegna þess að þú varst ekki háður því að vera bara alltaf eins og ríkisstjórnar lið. Þannig að þetta er svona annars konar plattform og svona til gamla daga voru við líka með flokksblöðin og svona. Það voru svona power station sem að voru inn í þannig að flokkarnir voru eiginlega sko miklu svona valddreifðari í gamla daga. Já, byggur sér til fleiri fóringja með þessu. Já, með þessu. Já, það til dæmis sko, þeir voru Bjarni Benediktsson heitinn sko. Hann var borgarstjóri, Gunnar Tóru sem var borgarstjóri og þetta er svona sko... Geir Hallgrímsson? Já, hann var reyndar svolítið, hann var mjög vinsæll borgarstjóri. Borgarstjóri. Hann var mjög vinsæll borgarstjóri. Já. Og Gunnar Tór líka. Já. Og þetta var þannig að elur upp svona með því að hafa margra miðjur í flokknum að þá farið mikið að fórustólki. Ef að flokkurinn er svona í laginu eins og kannski varð í borginni undir Davíð að þegar hann fer þá bara hrinur þetta. Ég held að þú veist VG þegar Katri fer það bara ekkert eftir. Þannig að þetta er stór hættulegt að búa til flokka sem eru svona. Þannig að á þess að ég sé að hvetja fólk til þess að búa til við erum bara fabuleira sko. Þetta, já. En maður heyrir svona alls konar svona pælingar í kringum þetta. Það hiti í kringum nýja menntamálaráðherra? Já, mikill hiti. Fólk virðist skiptast algjörlega í tvö hótn. Hún er annarkvort hetja eða algjör skúrkur. Hún Inga sælandi eftir þetta viðtali. Ekki bara því hún tekur svona afstöðu í svona svolítið skringilegum deilumálum hvort það er verið að bókstafir eða tölustafir. Ég meina, er þetta virkilega ráðherramál? Trúið því að þetta sé að það sem er að menntakerfinu? Nei, sko, og hvort að sko ráðherra er nýkominn til starfa í ráðuneytinu á eftir að lesa sér til gagns allt sem það er, sko. Það byrja ykkur svona, sko. Þetta er ekki svona ráðherra á þetta stjórna þessu. Hún er óvenjulegur stjórnmálamaður. Hún er það. Hún er yfirlýsingaglöð. Hún er yfirlýsingaglöð, hún markar sér pláss, hún einfaldar hlutina. Það er sumt sem er svolítið Trumpist eða Sigmund Davíð síst í henni. Hvað var það? Að þetta er bara svona, ekki svona. Finnska leiðin sem er... Já, eitthvað svona svart. Það vita alveg hver hún er. En hún næri í gegn og það er alveg gríðarlega mikið rætt þetta viðtal við hana í Kastljósi í gærkvöld. En þá er það spurningin, er það vegna þess hver hún er eða er bara umræðan skólamál, orðin bara í bara tveimur fylkingum. Annarkvæmt þetta með bókstöðum eða tölustöðum, annarkvæmt þetta með finnsku leiðinni eða ég veit ekki hvað sænsku leiðinni og annarkvæmt trúir því að að þessi kennarunum að kenna að börnin kunni ekki að lesa eða þú trúir því að þessi einhver önnur ástæða og hún var líka með skólan aðgreiningar, slátur á Hónabröð. Já, bara mjög ákveðin þar og hún í rauninni vill umbylta þessu kerfi. Hún segir bara kennarar sjálfur hafi verið að verja kerfi sem sé ónýtt og hún talar sko í fyrirsögnum manneskjan
það verður ekki annað sagt. Það er draumi blaðamann að kynna svoleiðis fólki. En nýi ráðherrann, Ragnar Þór, hann fyrir bara inn í sitt ráðuneyti Já. og það er bara fuglasöngur og heyrist ekki neitt, sko. Hún einhvern veginn tekur allan hitann í þessu. Hafið eitthvað heyrt umræðu Ragnar Þór í sínu ráðuneyti? Ekki heitt orð. Mennur aðeins að reyna að draga upp sko fyrri skoðanir hans á Seðlabankanum og einhverju slíku, en nei, þetta er alveg rétt sem þú segir, sko. Hann vildi reka Seðlabankastjóra. Já, stundum tala. Það er þetta gott, það er hann og Ásta Lóa sem hafa verið að gagnrýna peningastefnu Seðlabankans. Og það náttúrulega er ekki alveg í lagi í pólitíkinni að fleiri gera það ekki. Því að við erum með hæðstu raunvexti stýrivaxta í heimi. Og þetta er bara að kæfa fjölskyldur og fyrirtæki. Og langflesti stjórnmálamenn svona veigra sig við að bara ræða þetta. Hvort það sé rétt stefna eða ekki. Það er rétt. Ég held að sé bara þau tvö. Ragnar, það er sagt þetta, það er bara til lagi. Hann er þeirra skoðanar og allana var og er kannski, en hann verður halda áfram sínu starfi þegar átt verið það, sko. Hann er búið að fela honum með þetta ráðuneyti og hann getur ekkit verið að sko breytast sjálfur, en hann getur þurft að sko vera með Seðlabankastjóra nærri sig sem hann er ekki drifin af. Það ræðir einhverjum það. En ég tók eftir einu að það er mjög vel talað Ragnar sem þingflokksformann Flokks fólksins. Og formann fjárlaganefndar. Það getur ekki eftir þessu. Pólitískir andstæðingar hans þökk honum fyrir jólin, fyrir góða stjórnmáttildinni. Hann er að njóta sín í nýju hlutverki. Hann hefur sem þingmaður skorað bara innan veggja Alþingis 3 stiga körfur alveg linnulaust frá að koma inn. En það þekkjum við hann bara góðinu. Já, þetta er flottur gæi. Erðu aftast í þættinum að þá ertu með dagskrárlið sem heita Pottormar, Björn. Já. Hvað í veröldin er það? Sko, einu sinni fórst út í Grindavíkur og náður nokkra að kalla. Ólís, Já, og þeir færuðu kaffistofspjallið hingað inn og ég fór í Vesturbæjarlaug og fann hóp af fólki sem kemur og spjallar það sem að fólk er ræðum í heitupottunum, en aðalega á þessi hópur þó það sammert að þetta eru kallar og 3 þeirra eru eftirlaunaþegar. Einn er enn að vinna, en þeir leika sér sem sagt með körfubolta einu sinni í viku og kasta körfubolta ofan í körfuna af miklu lengra færi en hægt er að búast við að rétt í körfuna og stela þarna senunni oft hjá gestum og eru bara alveg frábær fyrirmynd þeirra hugsunar að það skiptir engum máli hver gamlir við verðum, við erum alltaf að halda okkur að leika okkur. Þannig að það verður gaman að heyra hvað þeir segja. Svo rífast þeir pólitík eða? Já, og ósammála pólitík og þeir ræða svona hispurslaus tjáningaskipti pólitík einmitt í heitupottunum og virkilega gaman að hitta þessi kalla og heyra hvað það er. Við erum að gera meira þessu, að taka hinga inn í rauðaborðið svona samtöl sem eru þarna í bæ. Já, algjörlega. Svona endurnýja samtalið, það er eitthvað staðnað svona hefðbundna kastljóssamtali það er eitthvað miklað. En kastljósi, sko áhorfendur var búið að senda spurningar á Ingu. Hann kom í lokin. Já, svo segir ykkur, akkur er bara hún í það? Hvað, er það að reyna að rekjana eða eitthvað? Men kannski er það bara ný lína með það ágætlega til fundið. Var þetta ekki fína spurningar í það svona 3-4 ár? Já, þá verður það að fylgjast eftir ef þetta er eitthvað ný línu. Það er líka talað að dagskrárgerðarkonan Urður Örlygs í þessu tilviki hafi sauma meira að henni heldur en rúvararnir eru þekktir þegar kemur á fulltrúum valdaflokkana. Mér fannst þetta vera bara mjög huggulegt, eða þú svona, ekki huggulegt. En þetta er sagan sem er sögð. Þetta er bara ekki lægi, þetta viðtal. Já, en þetta er sagan sem er sögð. Að ef þú kemur úr kreðsum eins og flokki fólksins, þá fáir þau harðari umfjöllun hjá þessum hefðbundnu meginströms fjölmiðlum á Íslandi. Ég myndi ekki segja þetta viðtal. Ég hef oft verið með þessa gagnrýni. Mér finnst það RÚV oft vera að
taka til þess flokkfólksins, Píratana á síðan tíma, tóku þau svona eins og anskoðan er þú að vilja upp á dekk stemmingu. En það svolítið stemningin. Já, en fannst ykkur það með þessu vitalega? Nei, mér finnst það ekki, en ég bara tala svona umræðina, hvernig hún speglast. Herðu, þú líka með fastan lið hérna Gísli Tryggva, lögmaður, kemur hingað? Já, hann réttur og settur og Gísla, hann fer yfir andstyggileg mál hér innanlands eins og barnapervert í Hafnarfirði og meintan og hérna mjög sérstætt að við sem að lesa yfirlýsingar. Mjög er þetta ekki? Ég munið eftir þessu mál. Nei, þetta er alveg einstætt mál og svo húsbruna og við förum aðeins yfir Venezuela og Grænland líka því vorum að ræða það áðan og þjóðarétt og allt það. Þannig að bæði svona einföld íslensk mál til umfjöllunar og svo stærri línur. Já, fínt spjall, Gísli alltaf góður, greinagóður lögmaður. Þetta brunamál var hryllingur, það er talið að bandarískur ríkisborgari hafi kveikt í og dáið þann inni. Þetta ekki að það í Hjarðarhaganum? Það var eindir ekki brunin sem vorum að ræða, við vorum að ræða 2 aðra. Já, stóra brunan hérna, þessar skemmu hérna. Það er bara margir brunar einhvern veginn sem eru lagalegt álítið. Þið heyrðu að það voru fréttir einmitt þetta að þeir hafa verið ákveðið að þessi rannsókn er lokið og flest bendi til og það getur kannski aldrei fullyrt það að Amerikaninn hafi kveikt í. Já, hefði verið saksóttur ef hann hefði ekki látist. Já, en þeir alltaf að senda þetta til saksóknarembættisins sem að mun þá líklega taka þá formlegu ákvörðun að þetta mál fari ekki lengra. Akkurat. Herðu, en síðan ert þú líka með eiginlega nýjungi á Rauðaborgu, Ólafur Ævarsson sem að kominga til þín daginn. Þið ætla að hittast aftur. Já. Og hvað ætlar að fara á bekkin hjá honum eða hvað? Ég fer á bekkin í orðsins fylgstu og hann greinir mig bara eins og hann sé í vinnunni, bara í viðtali bara greiningar viðtalum geðveiki ég segi honum frá lágpuntum í lífi mínu hér áður fyrr og hérna ég held að það sé best að það viðtal tali bara fyrir sig sjálft mér finnst nú ekkert mjög völd að ræða þetta Það verður gott að þessu Ég er þeirra Ertu kvíðin fyrir þetta að fara út? Nei, ekki beint að það fara út ég var meira kvíðin fyrir upptökunni en hérna, ég hef þá trú að ef við erum bara dugleg að brjóta niður veggi fordóma með því að segja frá því að við erum bara manneskjur með alls konar hérna dyntum og sársauka og sjúkleika og andleg veikindi er ekkert öðruvísi heldur en líkamlega það ætti ekki verið það í umræðinni okkur það er svona það sem knýr mann áfram þess vegna var þetta bæði gott og vont Þetta er spennandi, ég ætla að horfa á þetta Ég man að því að ég spurði hvort það er kvíðin er ekki Hallur Hallsson sem sagði eftir ég man að hérna, það er ekki góður blaðamaður sem er ekki með í maganum með að vera að prenta blaðið það var svona hugmyndi svo að við verðum alltaf að teygja okkur svolítið langt því að við getum ekki alltaf verið bara að búa til það sama og áður var þannig að við verðum alltaf að vera að brjóta ykkur að nýja lendur til þess að þessi gaman að þessu mikið til þessu En vel að merkja Ólafur geðlæknir ræðir einnig hans eigin geðveiki hans lágpunta Jújú, ég bara skiptur hlutverk við hann og með jafningja aðstoð Þetta er það sem við erum að bjóða upp á þetta er fjölbreytilegt efni, verður það segjast Þetta er svaka pakki Já, ég er ánægður með þetta ég er svo óánægður með þáttinn í gær það stundum er þannig eins og við erum að tala að maður er alltaf að reyna að ýta þessu áfram og það er ekki gott að fara heim með svona tilfinningur við hefðum geta gert betur en það stundum getur ekki gert betur það er bara en maður verður satt að vera Já, stundum er bara lendum maður er ekki alltaf skilið að maður klappir sér sjálfum á bakið þá er bara betra morgun Þetta eru þátturinn í kvöld hvert fólk til þess að hlusta og takk fyrir Björn og Sigurjón og Pétur Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka ég náttúrulega mest sem eru að horfa og hlusta ég minni á að það sem að drífa samstöðun áfram er sáhluti áhörenda og áhörendar sem að gæst áskrifundur það er þeir sem að gefa okkur afl til þess að halda samstöðunni gangandi og kannski með tímanum að láta hann að stækka og vaksa ef að þú ert þeirra skoðunar samstöðun skiptir máli í íslensku samfélagi þá hvet ég til þess að gera það áskrifundi þá ferði inn á samstöðun.is þar er hnappur sem ástendur áskrift það getur skráðu fyrir 2.750 krónum sem er grunn áskriftin okkar það mátt borga mér og vilt og þeir sem að kjósi getur láta áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið það er mitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðun þetta er tilraunarverkefni á okkur ýmislegt sem við erum að gera hérna eins og komið fram við erum að þróa fjölmiðlun með ýmsum hætti þetta er líka tilraunarverkefni með sambandi við svona rekstrarformið á þessu að hvort það sé hægt að byggja fjölmiðl sem er í eigu áhorfenda og áhorfenda
sjáum til með það. Ef þú vilt taka þátt, endilega kýla á það. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo snúa okkur á oddvitaslag í Samfylkingunni, í borginni. Fyrir mér þá trú að sleppa tökunum og treysta. Og það rosa mikil drifkraftur í trúnni. Ég held að ef maður sér eitthvað verkefni fyrir sér og trúir því líka, að þá það miklu líklegra til að verða að veruleika. Ég heiti Guðni Már Harðarson og ég trúi á minn hátt. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, herðu, það borgarstjórnarkosningar í vor og það stemming í Samfylkingunni, það oddvitaslagur og þau eru hingað komin, fólki sem vill leiða Samfylkinguna í borgarstjórnarkosningunum sem eru framöndan. Það Heiða Björg Hilmisdóttir og Pétur Matthíasson. Verið velkomin. Takk fyrir. Og Björn Þorláks hérna mér til halds og traust, sem svo sagt ég ætla að byrja á þér, Pétur, að þú nú svona áskorandinn í þessu. Hvað það sem að veldur því að þú getur ekki fylltir á bak við Heiðu? Já, þetta kannski snýr meira bara að borga stjórn yfir höfuð og svona stefnu samfylkingarinnar í mörg ári. Ég mjög ánægð með Reykjavíkurborg. Mér finnst Reykjavíkurborg En ekki Samfylkinguna? En ekki Samfylkinguna? Nei, sko, ég verð alveg að koma að því. Ég ánægð með Reykjavíkurborg og Reykjavíkurborg eins góð og hún út af þess Samfylkingin hefur fengið að stjórna borginni. Hafa þá hreinu. Hún miklu betri heldur en fyrir 30 árum, 40 árum, miklu líflegri og fjölbreyttari heldur hún nokkuð verið. Það hefur dálítið talað niður borgin. Síðan finnst mér Samfylkingi dálítið hafa farið af leið í ýmsum málum og það hreinlega bara þannig. Mér finnst þurfa breytinga og sérstaklega sem geta haldið þessari jafnaðarstefnu áfram í borginni. Bestu borgir í heimi eru allar byggðar á þessu sósíaldemokratiska módeli. Borgirna sem eru í Skandinavíu, við berum okkur oft sama við, eru öll með þetta módel og mér hefur fundist að aðeins hafa farið af leið og mörg mistök gerð. Tökum þá það sem að þessu Samfylkingin hefur farið af leið. Hvaða atriði eru það? Sko, þú skoða bara traust borgarbúa til borgarstjórnar og þetta hefur ekkert með Heiðu að gera. Þá lítið traust til borgarstjórnar og ég held að minni hlutir alveg stóran þátt í því líka með að tala niður borgina. En þegar 80% segjast ekki bera traust til borgarstjórnar og það bara 9% sem segjast bera mikið traust til borgarstjórnar, þá eitthvað svona, það komið eitthvað gjá hérna á milli ráðhúsins eða borgartúnsins og fólksins. En þetta ekki að vísi kannanir sem allir landsmenn eru spurðir? Svolítið ósanngjarnt? Það getur verið ósanngjarnt. En þetta eins og mjög lágt sko, að það hlýtur og sorglegt fyrir að vera í borgarstjórn og það minna traust borið til hennar heldur en til dæmis bankakerfisins, jáfnvel í gegnum hrunið sko. Já, í þessum könnunum. Og þetta aðeins eldri kannanir sko, þetta síðan 24. Það breytir því ekki, bara ég hef verið hinum með borðið og manni finnst oft borgin ekki að vera að vinna með manni, þú veist, þegar maður er að opna kaffihús eða eitthvað, þetta dálítið flókið og stíft og maður að heyra frá íþróttafélögum að það sko, þú veist, það ekki hægt að fá fundi og kerfið dálítið flókið. Það ekki bara að hvíla Samfylkinguna? Nei, ég held nefnilega að sko, það sé mjög mikilvægt að kosningarnir í vor fari vel fyrir Samfylkinguna. Það lykilatriði, ég held að ef þessi stefna sem hefur verið svona meira og minna við lýði síðustu 30 ár, ef henni snúi við og það farið í aðra átt, þá getur verið að fara í sko
hugmyndafræði sem ég held að þessar bestu borgir í heimi ekki byggðar á og það getur verið óafturkræfar breytingar. Ég ætla aðeins að hanga þessa spurningu af því að Heiða ný komin, Dagur ný farinn. Hún myndaði nýja meirihluta, annars konar meirihluta heldur en Dagur hafði búið til, þannig að sumuleyti breyting í borginni. Finnst þér sú ákvörðun og sú breyting sem á sjá hjá Heiðu ekki beygja í sömu átt og þú myndi vilja fara? Sko, hún tekur við eftir Dag sem var mjög sterkur og áberandi borgarstjóri og það er flókið að taka við og hvar sem í fótboltaliðum. Ég sagði eitthvað að þetta veri Alex Ferguson, ég var ekki að líka degi við Alex Ferguson beint en að taka við eftir sterka borgarstjóri þá náttúrulega eftir einhverju 17 áður við finnið næsta þjálfara. Já, akkurat. Það næstu við svo sjálfstæðarflokkurinn bara. Já, nákvæmlega. Þetta Davíð. En og svo kemur Einar Þorsteinsson og það fór eins og það fór. Og Heiða gerði vel að mynda meirihluta með flokkum sem núna kannski eru. Ég veit ekki alveg hvernig staðan á þeim flokkum, ég veit ekki alveg hvernig þeir munu bjóða fram í vor, en mér bara finnst það bara ganga nokkuð vel, það hefur ekki mikið læti í ráðhúsinu, en ég hef sterklega á tilfinningunni að það sé dálítið ákall eftir breytingum. Mér bara finnst það sjálfum, mér bara finnst sjálfum að það þurfi breytingar til þess að eiga góða möguleika að vinna í vor. Heiða, af hverju heldur að komi mótframboð gegn þér? Og það ekki bara Pétur, maður heyrir að það eru alls konar fólk að lýsa yfir stuðningi við hann. Það svolítið svona, það eru flokkadrættir í samfélkingunni. Já, Þú ert ekki með flokkina bak við þig? Jú, ég upplifði það reyndar, að ég sé með flokkina bak við mig, algjörlega. En hvað þá með Kristrúnu sem kisti Pétur á ennið og gaf hann góð? Já, við kissum all Kristrúnu og alla, en ég upplifði algjörlega ég sé með flokkina bak við mig og ég finn bara mikil stuðning og hef gert síðan ég tók við. Ég tók við sem oddviti fyrir ári síðan. Ég búin að vera 1 ár. Á frekar erfum tíma þar sem að Einar Þorsteinsson í rauninni fór taugum og sleit meirihluta, sem svona mín tilfinning á hvað gerðist. Og við þurftum að sýna ábyrgð og það sem að mér hefur fundist mikilvægt fyrir okkur sem störfum á vettvangi borgarinnar og erum kosin af borgarbúum til þess að stjórna borginni, að við verðum ekki vandamálið. Við erum ekki viðfangsefnið. Við eigum ekki að vera þarna og láta þetta snúast okkur. Þið eru að bjóða okkur fram. Við erum að bjóða okkur fram fyrir fólkið. Þannig að þegar við setjum saman þessar fyrst 6 en svo 5 konur odditar þessara flokka og ég er búin að vera odditi þá í 10 daga. Byrjum að ræða saman og það fann ég bara að það var fólki, öllum þeim flokkum og allir þeir odditar voru bara tilbúnir í verkefnið að nú bara klára við þetta kjörtímabil. Við nýtum þetta umboð sem við hefum fengið frá borgarbúum til að koma á góðum verkum áfram og reynum bara að skapa ró í borginni og framtíðarsýn og það að við erum að fara að fjármagna. Fyrsta verkefni mitt var að lýsa yfir stuðningi við kjarabaráttu kennara sem ég gat ekki gert sem formaður sambandssveitarfélaga því þar var ég auðvitað að tala fyrir stjórn. Þannig gat ég tala fyrir meirihluta í borgarstjórn sem að studdi þessa samninga sem var ekki tilfellið í fyrir meirihlutanum. Það var það fyrsta sem við gerðum. Síðan hefur við farið í mörg bara mjög framsækin og spennandi verkefni og ég verð að segja, það eru margir sem heldur það að sósíalistaflokkurinn var ekki stjórntækur eða vinstri græn myndu fara fram og hitt og þetta flokku fólksins þetta myndi nú ekki endast eða píratar með flokki fólks, eitthvað svona, þetta gengi bara ótrúlega vel og ég held að það sé bara ágætis svona mælikvarði á hvað er hægt þegar fólk virðir umbúðir sem það fær, af því það eru íbúðinir sem kjósa okkur og það er mikill heiður að vera kosin af íbúðum til þess að gegna þessu starfi. Þetta var atburðarás sem var mjög hröð og ég held ég hafi bara sannað það og sýnt í þeirri atburðarás að ég get verið öfluguleitt og ég get kallað fólk saman og ég get leitt meirihluta. Ég er að mörguleiti bara aldrei glöð að það er ekki allir eitthvað að pæli hvað ég er að gera. Auðvitað vil ég gjarnan að allir fylgist með því en þetta var ekki mitt moment, þetta var okkar moment. Þetta er ekki bara rétt þannig, stóðum sér ekki ágætlega vel 10 dögum eftir hún tekur við og ná saman meirihluta og bjarga okkur frá einhverjum hægri meirihluta í borginni og bjarga okkur frá því að borgin sé ennþá sósíaldemókratísk. Ég sagði það á þann, mér finnst hún að staðið sig vel. Ég var ánægð með þetta. En það sem oft þú þurft að hlusta á og fyrst nú bara hálft áramótasköp
og kannski það einhver miskilningur hjá okkur að við höldum að borgarstjóri Reykjavík eigi að vera eitthvað svona stórbokki og njóta mikilla virðingar og allir viti hver hann og þekki til hans og kannski er það óraunhaft lengur eins og það var en við höfum náttúrulega haft alveg gríðarlega sterka borgarstjóra, Davíð Oddsson og Ingibjörgu Sólrúnu og Dag B. Eggertsson. Ég svo að enginn hafi verið nefndur oftar í staksteinum heldur en Dag B. Eggertsson til dæmis. Hvað það sem að veldur því að þú nærði ekki einhvern veginn að komast í gegn? Sko ég held bara að fókusin okkar og forgangsröðun verkefni okkar þegar ég tök við er ekki, sko fyrsta máli á dagskrá er ekki að Heiðar að verða borgarstjóri. Fyrsta máli á dagskrá við erum 5 flokkar, við erum 5 odditar og við erum að fara að keyra áfram á verkefnunum. Leiðtogi skiptir máli í stjórn? Skiptir máli, en það var ekki þannig að það væri mitt fyrsta verk að fara að segja hæ og hérna hér er ég og hér Heiða og ég ætla að bjarga borginni, af því það voru við saman. Og við fórum inn í það, við þurftum að hagræða í rauninni 7 milljarða innan borgarinnar til þess að geta fjármagna, kjarasamning og annað sem við gerðum. Við þurftum að fara í bara mjög erfið og flókin verkefni með starfsfólkinu okkar. Eftir á hyggja, það hefur kannski átt að auglýsa okkur meira, eftir á hyggja kannski stráða eins meira glimmer og vera eins meira svona út á við. En mér finnst bara, ég er bara þannig manneskja, ef ég fæ verkefni, þá vil ég gera það vel og ég vil klára það og ég vil sýna að við stöndum undir ábyrgðinni og ég er ótrúlega stolt af okkur öllum, odditum þessara 5 flokka, að skila til þessari fjárhagsáætlun og þessari niðurstöðu á síðasta ári sem maður bara stemdi ekkert í þegar við tókum við. Og það var í rauninni stóra og ég hugsa að þannig sanna ég mig best. Borgarstjóra vilji fá svona sinn borgarstjóra? Já, það held ég líka, algjörlega. Og ég meina, 7 mánuðum eftir að tekum við í óveðri, okkur fannst bara kannski ekkert vera rosalega mikil eftirspurn eftir okkur, sko. Ég meina það ekki þegar einhver trampar yfir sig í ráðhúsinu og ég held að enginn hafi viljað fá eitthvað svona tímabil eins og þegar Dagur var í 100 daga og svo Ólafur F og svo Hanna Birna og svo Vilji, fólk fekk svona smá í ráðhúsinu bara hvað erum við að fara inn í annað þannig tímabil. Okkar forgangsatriði var við ætlum að skapa ró í ráðhúsinu og við ætlum að sýna að borgarstjórn virkar þó að það séu svona einhverjir sem að vilja hlaupast frá verkum. Og við getum klárað stór mál og komið í gegn og ég meina við erum búin að klára, við erum með til dæmis ákvörðun að brjóta 80 hektara nýju landi og leita til innviðafélag að koma með okkur í að byggja, þannig við getum byggt sko nýtt hverfi með innviðum, við erum að taka stórar ákvarðanir af því við erum óhræddar við það. Og ég væri bara sem er verkefni sem að Ragnar Þór hefur komið að og það lítur að vera góð frétt fyrir ykkur að hann er orðið ráðherra. Já, hann er bara vinnuminn sko, hann er frábær en mér gekk líka bara mjög vel að ræða það við Ingu eða Daða eða Kristrúnu og allt þetta fólk sem við höfum þurft að tala við hinum meginn frá. Aðalega er þetta þó bara Reykjavík sko, þetta er Reykjavík sem er að gera þetta en mér finnst bara mikilvægt og auðvitað bara þarf ég lengri tíma og það er þess vegna sem ég er að biðja. Ég er búin að vera núna í 11 mánuði. Nei, í borgarstjórn? Í borgarstjórn, frá því 2015. 2015, þannig að þú ert komin á 11 ár. Já. Með þokkalega reynslu. Ég er með mikla reynslu og það tekur tíma að læra kerfið og það eru margir sem segja það að svona fyrsta kjörtímabili sem þú ert í borgarstjórn, þú ert svolítið að læra á það hvernig getur þú virkilega komið þínu málum áfram, hvernig getur þú hagað málum þannig að þar sem að þú leggur áherslu á komist í gegn. Ég trúði sig ekki alveg þegar ég fór inn en svo lærði ég þetta smá. Dagur var nú oft alveg bara þú ert alveg með þessi mál, þú verður bara síns aðeins smá þolinmæði og margir sem hafa komið inn og eru kapsullir og fara út af því þeir ná ekki gegn og einhverju málum. Þannig þú myndir ráðleggja Pétri að kannski sækja að vera bara venjulegur til að byrja með? Taka sér smá tíma ekki koma inn á vilja vera fyrirliði, stróflýskipta og allt saman? Já, bara ég held að sé bara eitt helsta vandamál sveitarstjórnarstigsins er of mikil nýliðun. Á hverju ári eru 500 manns kjörnir sveitarstjórnarfulltrúar og það eru svona cirka í hverju kosningar 350 nýr. Þetta er ákveðin veikleiki á sveitarstjórnarstiginu. Það hefur ekki verið veikleiki á samfylkingunni undanfarið og ég skil alveg að fólk vill fá endurnýjun og vill fá nýtt fólk og þannig virkar auðvitað lýðræðið. Það verður endurnýjun á ykkur, það verður endurnýjun á Sjálfstæðisflokknum, það verður endurnýjun á Viðreisn, það verður endurnýjun í Landsstaðar. Ég meina af 6 efstu sætunum síðast, þá eru bara 2 sem að gefa kost á sér hjá samfylkingunni. Ég hef auðvitað aldrei verið leiðtogi í prókjöri eða farið í leiðtogaprókjör eða verið leiðtogi í kosningum sem er annar hluti held ég af því af hverju fólk veit í hverju. Ég hef aldrei verið framan á strætisvögnunum í biðskilunum eða annað, en ég stefna á að vera það næst.
með mínum hóp. En Pétur, þetta ekki réttmætt svona að þú varst að vitna í fótboltan? Að þú komir þarna inn og í staðin fyrir að bara mæta á æfingar að þá viltu verða fyrirlið og strófiskitta strax á fyrsta leik? Já, ég hugsaði þetta vel, sko, hvort að þetta væri bæði rétta mómenti fyrir mig og ég bara ítreka það eru kosningar þar í vor sem ég að hugsa og ég held að oft sé, glöggt gest augað að koma inn og geta velt við einhverjum steinum sem kannski fólk sem hefur lengi verið í kerfinu kannski tekur ekki eftir. Auðvitað í vexti, Reykjavíkurborg er miklum vexti. Það er hérna íbúðaþróun og það er búið að byggja meira heldur en nokkuð tíman áður í borginni að þá vex allt kerfið. Og það þarf stundum einhver nýr að koma að til þess að skoða, það þarf þetta alltaf að vera svona, er þetta ekki óþarflega flókið? En nú hafa sko blaðamenn eins og Þóra Kristín, hún hafa sett spurningamerki við það þegar þú kynir þitt framboð, að því hafi í rauninni ekki fyllt neitt manifesto, eins og hún orðaði að það bara vanti svolítið stefnu og svona í huga margra þá er þetta bara svona val á milli tveggja hausa af því að þeir eru kannski ekki tekist að koma fram með einhver svona stefnumál sem að ég veit að þeim sem munu kjósa í þessu prófkjöri auðveldar hugmyndir það hversi munurinn á okkur tveimur. Það er nú ástæðan kannski fyrir að maður er að koma í svona þætti eins og til ykkar. Ég held að hún hafi skrifað þetta bara 2. eða 3. janúar og fólk heldur að pólitík sé svo rosalega plottuð að það sé búið að vera undirbúið þetta framboð í langan tíma og það séu alls konar reykfyllt herbergi á Hallveigarstígnum og fleiri stöðum í borginni. En ertu með einhverja stefnu sem Heiða er ekki með? Já, það er sko, það eru 100%, við erum með mjög ólíka svona nálgun á hlutina myndi ég halda. Heiða getur lítið vitað mig, annað þessum bara stendur á heimasíðinu og núna þessum búið að koma fram í viðtölum. Ég kem dálítið að þessu bæði frá rekstrar sjónarmiðinu og svona borgarskipulagi. Mér hefur fundist borgarskipulagið algjörlega rétt stefna 2014 skipulagið, aðalskipulagið er bara hárrétt. Það er þetta 15-20 mínútna hverfi, þétta hverfin og þessi fínu hverfi allstæðir í borginni. En við höfum aðeins svona bara mist sjónar á boltan í þessu. Hvernig þá? Sko til dæmis 2014 í því aðalskipulagi ég talaði að Reykjavík eigi að vera á 4 hæðum. Þessi 9 hverfi eru á 4 hæðum. Og það er sko Kaupmannahöfn er á 4-5 hæðum, Stokkólm 5-6 hæðum og það er talað að við erum á 4 hæðum. Það stendur nánast í sviga í aðalskipulaginu að þessi heimilt að vera á 8 hæðum. Það er nánast reglan heldur en undantekningin í dag. Það er kringum okkur. Já, þéttingareiturinn með kringum Valhöll, eini staðurinn sem sjálfstæðisflokkurinn Heklureiturinn, gamla sjónvarshúsið, þetta er allt saman 7-8 hæða hús. Já, og það er nánast eins og regla núna að fara alltaf í toppin að því sem er mögulega heimilt með aðalskipulag. Það er líka algjörlega byggt út í götu, þannig að umhverfið í kring verður ekki eins þægilegt. Þannig að þú vilt segja nei við verktakana þegar þeir koma? Já, ég vil bara endurskoða þetta, öll ný hverfi. Það þarf að skoða þessi prinsip. Prinsipin voru rétt 2014, hugmyndafræðin var rétt, en það var gefið heimild til þess að stækka og byggja aðeins meira. Verktakarnir hafa nýtt þetta alveg út í ystu æsar og við höfum einhvern veginn ekki náð að stoppa þetta. Þannig að sko þessi deiluskipulag sem við erum að gera upp í Úlfarsdal eða á öðrum stöðum í borginni, þá þurfum við bara að halda þessum prinsipum alveg föstum. Annað verkefni sem ég er dálítið skotin í og held að sé mikilvægt, að alla bestu borgir í heim eru byggðar á litlum þorpum. Það skiptir ekki máli hvort þessi stærstu borgir í heimi eins og Tókjó með 30 miljón manns. Það eru lítil þorp sem eru sjálfbær og þau eru mjög ólík. Svo í Stokkólmi eru nokkur hverfi innan Stokkólm sem eru mjög ólík en öll með mjög svona sterkt identity. Og ég held að til þess að ná þessu betur þá þarf að komast meira vald út í hverfin. Það sem gerist í Grafavogi á að vera tekin ákvörðun í Grafavogi en ekki í Borgartúni og Ráðhúsinu. Hvernig breytir þú því stjórnsýslulega sem borgarstjóri? Já, sko, þetta er á mörgum levelum. Þetta er bæði í skólunum, íþróttafélögunum, tómstundunum og frístundunum. Ég er búin að hitta nokkra á tómstundasviði í Breiðholti, Miðbæ og Vesturbæ og þau, núna er sko Miðbær, Vesturbær og Hlíðar komið með skrifstofu inn í Borgartúni og eru að hitta börnin minna. Þetta er sko fólki sem á að sjá börnin þegar eru lítil fylgjast með þau að kunna nöfnin á þeim.
Þannig að þetta held ég, stórt verkefni. Þannig að rangar ákvarðanir í skipulagsmálum og mikil miðstýring. Þetta maður orða bara power to the people. Það verktakarnir hafa ráðið á miklu og völdin hafa tekið út úr hverfunum. Er þetta rétt? Já, þetta er allavega ekki mín stefna að taka völdin út úr hverfunum. Þvert á móti. Verktakarnir geta alltaf hægt út eina auka hægt. Já, ef við byrjum á hinu, þvert á móti, þá var það stefna og er stefna til dæmis Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins að hafa eina miðlæga þjónustumiðstöð þar sem að fólk á að koma og sækja þjónustu. Samfylkingin færði þjónustun út í hverfin og færði í rauninni valdið út í hverfin og við hefum staðið vörðum það og það var eina bara mínum tillögum og samstarf mitt við Skúla Helgason þegar hann var formaður Skóla- og frístundaráðs að við byggum með til og valdeflundum þessar miðstöðar þannig að sú þjónusta sem er fyrir börnin og fjölskyldunar í hverfunum er staðsett út í hverfunum. Núna en ákvarðanir hana, hvað er hún tekin? Hún er tekin þar. Ákvarðanir þá þjónustu. Auðvitað eru fagráðin þar sem við erum kosin til. Við setjum reglunar, við setjum línutnar, en við erum ekki að taka ákvarðanir þjónustu eða stuðning við einstaka fjölskyldur. Það er þá bara í einhver áfrýjunarnefnd velferðarráðs. Þetta er eina grunn bara ástæðan fyrir að ég fór í pólitík. Það er bara þetta, ákvarðanir sem tekna nálægtir. Við fórum líka í það að flytja í rauninni þegar þú ert að fá þessa þjónustu. Að það á að vera það sem þú vilt. Þannig að núna getur þú hitt starfsmann borgarinnar heima hjá þér, í skólanum þínum, í bókasafninu eða það sem að þér hentar best. Þannig að þú ert að fara að tala við félagsráðgjafa, sálfræðing, við tökum börnin, það eru mörg þeirra sem vilja frekar hitta sérfræðingana í skólanum og þá förum við þangað. Og ég held að það sé bara mjög mikilvægt, við erum með 4 miðstöðar, nákvæmlega hvar þær eru staðsettar, það er mikilvægt að sé í hverfunum, en það er líka mikilvægast að öllu að fólki sem þar vinnur fari út og hitti fólkið. Hún segir þeirra búin að gera það sem hún vil gera. Það eru við samanlega. Varandi skipulagið, þá er ég... Klárum aðeins þetta, förum aftur í skipulagið með auka hæðina. En ég er bara því að hún er að segja að hún sé búin að gera það sem að þú varst að leggja áherslu og þú vildi gera. Já, þetta er margþætt. Það að borgin sé að tala við íþróttafélögin og viti hvað er að gerast í hverfunum er ég að heyra sé bara ekki til staðar. Það er auðvitað bara ekki rétt, Pétur. Þú eru nú alveg þú getur sitt á bókin okkar. Nú er bara fylgir að fara í mál við borgarstjórn og þeir fá ekki fundi út af... Formaður fylgis er auðvitað í borgarstjórn, þannig að hann er í stöðursambandi við okkur. Já. En enga síðan að fara í mál og segja... Ég og Björn verðum alveg rugglaðir, þú segir þetta sé svona, þú segir þetta sé einsegin og við erum engin nær. Já, það er margt gott gert í dag, en það þarf að bæta ýmislegt. Það eru, ég var að tala við aðila sem er yfir tómstundum og frístundum í Breiðholti og það er að hluta því hvernig er Reykjavíkurborgin tölu niður. Þannig að það er ábótavant að við fáum að taka meira af ákvörðum inn í hverfunum. En það er hins vegar stórkostlegir hlutir að gerast í hverfunum, eða mjög gott starf í hverfunum. Hann nefnir dæmi sem er bara, maður fekk náttúrulega gæsað að þegar sérstaklega í Breiðholti að það eru fólk af erlendum uppruna þar sem strákarnir hafa ekki koma 10-11 ára til landsins og hafa ekki náð að læra íslensku og það er lykilatriði að vera með fólk í hverfinu sem kann nöfnin á þeim og hann nefndi bara eitt dæmi strák sem var á leiðinni í kannski á vonda stað. Það var unni með honum inn í hverfinu þið fallið sagði og þetta er gott, þetta er núna svona þetta er það sem við verðum að gera það sem er búið að gera og það er bara þau skilja hann og þau vinna með honum og hann er farin að vinna fyrir Reykjavíkurborg núna. Þú vilt bara gera meira af því sem þau hafa. Ég held að þetta gera meira af þessu. Þetta er það sem við höfum klárlega verið að gera og fjárfesta í flótanum starfsfólki sem fer inn, við erum búin að fjárfesta núna í svona tengiliðum sem er að tala ungt fólk sem er ekki í virkni eða neinum frístundum og skoða, við erum að vinna það með Íþróttabandalagi Reykjavíkur sem að í rauninni er starfsmaðurinn okkar beggja en ef að barni hefur áhuga á tónlist eða myndlist þá er það auðvitað það við erum líka svolítið að kortlíka hvað er það sem að hvaða tómstundir eru það sem við þurfum að hafa sem að börn vilja, sem eru ekki hvernig getum við stutt betur við þessar fjölskyldur og ég labbaði með flótanum í Breiðholtinu
ótrúlega merkilegt sem það er svona fljótandi félagsmiðstöð. Það eru raunin starfsfólk Reykjavíkurborgar sem fer allt. Við erum búin að koma upp úlingarölti, það eru starfsmenn félagsmiðstöðana sem að fara alla borgina og eru líka, þú veist, ekki bara það að börningu þurfa að koma inn í okkar hús, heldur við að fara að sækja, við erum að fylgjast með á stærri hátíðum erum við, þú veist, þau þekkja börnin, þau vita hvað er. Ég held að þessi ekki, sko, þarna erum við algjörlega á réttri leið og bara gott að Pétur er sammála því. Varðandi skipulagið, það er ennþá sama alskipulagi í gangi og það hefur ekkert breyst af því skipulagi og það hefur engar sérstakar ákvarðanir verið teknar á minni vakt. En gagnrýni sem maður heyrir frá Pétri, ég hef heyrt áður, það er að verktakarnir geta suðað út. Þú lofar ég fengi að tala um þetta. Já, suðað út eina auka hæð. Það sé orðin allt og mikið þéttleiki. Við erum alltaf að fjalla um þetta hér að það kom ekki sólarljós inn á sumar íbúðum sem verið að byggja hérna á Eglurreitnum. Nú kannast við þetta. Það er eins og borgin hafi bara látið eftir verktökunum. Ég hef sagt að þessi arðbærasti störf sem hægt að finna á Íslandi, það eru þeir sem að vinna hjá verktökunum við að suða auka hæð út úr ykkur. En sko, Gunnarsmári, þú lofaði mér á hann, ég fengi að taka ég var bara að búa til spurninguna, klára hana. Jú, auðvitað hef ég heyrt þetta og auðvitað skil ég þetta og auðvitað veit ég að þetta er gagnrýni og auðvitað er óbúslega leiðilegt að koma og segja já, þetta byggir á gömlu skipulagi sem var samþykkt eitthvað 2009 og eitthvað. Og það er auðvitað ótrúlega leiðilegt komment frá borgarstjóra að koma með. En á minni vakt höfum við ekki verið að auka í þetta. Við höfum þvert á móti sett núna borgarhönnunarstefnu sem tekur akkurat til þessara mála og útskýrir betur hvað það er sem við viljum. Vegna þess að það sem er ekki skýrt í aðalskipulagi og það sem er ekki skýrt í deiluskipulagi þegar lóðir útlitað, þá getur fólk farið í mál við borgina og þá getur fólk verið og þá lendum við í þessum samningaviðræðum. Og já, ég held að þetta hafi bara ekki verið nóg skýrt ánum 2014 og við hefum þurft að skýra það betur þeir sem voru þá á vaktinni. Þau voru að gera gott starf og síðan þá höfum við heyrir eiginlega andúðina við þéttingu byggðar vera vaxandi. Síðan höfum við ekki endurskipulega ekki tekið upp aðalskipulagi en ég held að sé alveg komin sá tími núna og eina af okkar fyrstu tillögum eftir ég tók við var einmitt að fara í að undirbúa það. Þannig við fóljum í rauninni umhverfis og skipulagsviði að skoða svolítið framtíðan og þá erum við að tala um svolítið langt fram í tíman, kannski 20, 30, 40, 50 ár, hvernig sáum við byggðun okkar þróast, hvar getum við gert og meðan við erum alltaf svona óbáslega mikið bara inn í miðborginni, þá hækkaði húsin. Þannig ef við förum aðeins, ef við leyfum okkur aðeins og tryggja birtuna, tryggja grænusvæðin, tryggja íþróttirnar, tryggja bókasafnið, allt það sem að gefur lífinu gildi. Og ef þú hefur lesið þessa borgarhönnunarstefnu sem núna mun fara eftir kosningar, gerir ég ráð fyrir, fáum við umbúðið þess inn í aðalskipulagið. Núna með borgarhönnunarstefnu sem hefur verið samþykkt í borgarstjórn geta allir uppbyggingaraðilar séð nákvæmlega hver er stefna borgarinnar. Hún var kannski ekki nógu skýr og það má vel vera að að við hefum þurft að vera harðari á einhverjum tímapunkti þar en eftir að ég komst til valda í þennan stól í þennan málaflokk þá höfum við tekið ekki kúvendingu en við tekið ákveðna sveig og við höfum í rauninni Einar Þorsteinsson til dæmis fór út í hverfin, fór út í Grafavog og Breiðholt, hélt fundi og lýsti þar miklum þéttingaráformum sem við höfum í rauninni fallið frá að mestu eða nánast öllu leyti. Og það er vegna þess að það var gert án samráðs við íbúana. Og okkur finnst bara mikilvægt að það sem var verið að tala um í Breiðholtinu var alltaf grundvelli samráðs, það var grundvelli hverfiskipulags, það sem var gert í Grafavoginum var ekki á grundvelli neins samráðs og það er ekkert hverfiskipulag. Hver á græna gímandi? Er það þú eða Einar eða það er nú lengst að sagja Hver á þetta? Samningurinn um þetta var gerður fyrir Vilhjálmur Vilhjálmsson var borgarstjóri, þá var lóðin ferð til Reykjavíkurborgar og þá var samþykkt að setja hana í ekki hönnun. Síðan hefur þetta farið í marga hringi og ég held að allir sem hafa starfað síðan hafi mögulega tekið en húsið risi og húsið var risi en við erum í bara góður sambandi við þá aðilega sem þarna eru og vonandi að þetta hafi gerst. Já, þetta hús er akkur ekki til suma. Það er bara þannig. Nógar aðeins að víkja umræðina því sem að raunverulega fólk, almenningur er að ræðum. Ég er eins og Pétur, þykist ég veit að ferð þú í sund reglulega heiða? Já, ég ger það. Og er ekki fólk stundum að ræða við þig hvað megi fara betur? Jú, algjörlega. Í bónus líka. Já, og innan tíðar munum við sjónvarpa spjalli við 4 kalla sem að hittast reglulega í einn af sundlögum bæjarins og þeir lýsa því að það er svona almenn skoðun bara hins almenna Reykvíkings að
það skipti ekki öllu máli hver sé í borgarstjórn, bara borgarfulltrúar hafi bara verið með allt niður sig mjög lengi og það sem að fólk finnur að, það dæmis bílastæðin, hvernig alltaf að verða erfiðar að finna bílastæði, það umferðarþungin, við erum búin að heyra talað borgarlínu alveg óskaplega lengi en það vantar alltaf þetta skref að það sé stigið, umferðin eykst alltaf meir og meir, það eru þessi mál sem að Smári var að nefna með skipulagsmálin og bara svona daglegt líf finnst almenna Reykvíkings, það er mál allra þessara 4 viðmælenda að lífsgæði í borginni séu niður á við og svo væri hægt að ræða leikskólana og eitthvað fleira, það er klassiska vandamál en sko þarf ekki að taka það eins til þín að sko það sem að hefur verið ákveðið hvað var alltaf fækkun bílastæða og torvelt aðgengi fólk sem áður í Vesturbæjarlaug skilst mér að það er að fækka bílastæðum og áhyggjur af því að þar komi aldra fólk á bílónum sínum og vilji komast bara strax í sund og bara svona eitt dæmi að mörgum og umferðarþungin og allt þetta þið hafi svolítið sofið á vaktinni samkvæmt því sem að hinn almenni íbúi finnur að. Sko, það mér sagt að bætist sko við á götur borgarinnar 70 bílar á viku. Já. Og bílum fjölgar miklu hraðar heldur en akreinum eða bílastæðum og það þrengur okkur, ég held að það finni það allir. Ætti þá ekki bara að vera neyðarfundir í borgarstjórn þessa stöðu og alvöru lausnir? Jú, en þú veist, lausnirnar eru borgarlína, lausnirnar eru að gera fólki kleift að velja fleiri samgöngumáta. Og ég held að ef þú myndir tala við 4 hjólreiðamenn, þá myndir tala að lífsgæði þeirra hefði aukist og bæst stórkostlega. Ég er alveg sammála því og allir sammála það. Já, og fólk sem að kýsa að ganga, segir að lífsgæðin sín hafi og þar eru við ákveðinu veg fyrir, ég er ekki að segja þessi búið, en þú veist, það hefur verið tekin stór skref þar. Við jukum strætóferðir núna í haust og það eru margir sem eru mjög ánægðir með það en auðvitað þessi tíminn okkar er svo dýrmætur. Hefur notendum fjölgað mikið í strætó síðan þið fjölguðu strætó? Sko notendum hefur fjölgað eftir við jukum tíðnina. Það er bara þetta að þú getur treyst á tíðnina og meðan að strætó ekki alfarið á sér akrinum þá getur fólk ekki alveg treystað en við getum svo sem ekki treystað heldur að vera með engabíl af því við lendum öll í sömu umferðinni ef umferðin svona mikil. Það er að upplifa þessi fast í umferðinni og það er enginn í borgarstjórn sem að laði fyrir klukkan 5 fóruð ekki einum svolítið mikla umferða? Jú, ef þú veist, ég var hérna rétt hjá reyndar þannig ég kom bara hlaupandi en þú veist málið það er enginn í borgarstjórn úr minni eða meirihluta sem hefur sko ákveðið að auka umferðina eða ákveðið að það eigi að verða erfitt að búa í Reykjavík og ég vil bara fá að segja það alveg sama sko hverjir það eru sem er komin í borgarstjórn almennt vill fólk gera gagn almennt fólk þar vegna þess að það vill gera og ég ætla bara að fá að segja líka fólk úr öllum flokkum að leggja sig fram það að koma með hugmyndir, tala við íbúa það kannski bara þessi upplýsingaóreiða og þessi svona niðurrif sem að svolítið að skemma. Viðhorfskannanir segja akkurat þessa sögu sem ég var að nefna. Sko þær eru viðhorf. Þið segið einhvern veginn öll, já, þetta er bara svona. En sko, það er ekkert sem segir mann að þetta sé að breytast. Ástandið verður bara verra og verra. Umferðarþungi verður meir og meiri, stæðin verða færri og færri og hinn daglegi íbúi pirrast meir og meir. Stæðin eru reyndar ekki færri, en ég ætla að segja viðhorfin. Það er gjaldtaka færist hérna svolítið víðar út í hverfin. Það er einhverstu líka. Já, sko, ég ætla reyndar að taka undir þetta með þessa gjaldtöku, mér finnst það ótrúlega mikilvægt og ég bara fagna því að Hanna Katrín ætla einhvern veginn að búta einhverja reglugerði eða eitthvað þessa gjaldtöku. Þetta ástand er búið í Reykjavík í mörg ár. Já, en þú veist, það er ekki okkar, við getum ekki bannað fólki, þú getur fara og til að taka gjöld af bílastæðinu en ég get ekki bannað það. Þú veist, þetta er frekar opið, lagalega séð og Reykjavíkurborg setur ekki lög en við höfum vissulega farið með gjaldtöku á okkar vegum sérstaklega þar sem að íbúar hafa átt erfitt með að fá bílastæði og við vorum einmitt að ákveða núna til dæmis að opna það að íbúar geti fengið annað bílastæðakort að rekstraraðilar í miðborginni geti fengið rekstraraðila bílastæðakort, við erum að reyna að finna á þessu lausnir en meðan bílarnir eru svona margir þá er það þetta eru takmörku gæði og við viljum ekki farið að rífa hús eða slíkt. Það er að fjölga íbúunum og sumir eru á bílum og þetta er ekki bara gaman. En bílastæðum per se hefur ekki fækkað en bílastæðum sem eru ókeypis hefur fækkað. Það er algjörlega rétt hjá þér. En viðhorfskannanir, það er eitt og ég held að það sé eitthvað sem við þurfum alltaf að taka alvarlega og við líka bara sem þjóð ef við ætlum að trúa á lýðræðið, trúa á samfélagið sem ég er
einlægur aðdáandi að samfélagi, bara því ég veit að skiptir svo miklu máli að þú sért ekki einn í samfélaginu og þú upplifir ekki að þú sért aleinn og einhvern veginn með allar þínar áhyggjur og byrja þar. Ég held að það sé rosalega mikilvægt að við einhvern veginn sko áttum okkur á að við gerum þjónustukannanir alla þjónustu sem borgin veitir í leikskólum og við erum að kanna hvernig börnunum okkar líður og hvernig kennurunum, hvernig starfsfólkinu líður og þeir sem fá þjónustu fatlara og þeir sem fá akstursþjónustu og þeir sem fá þetta. Við erum að kanna alltaf ánægð með þjónustuna. Við erum alltaf að fylgjast með hvort okkur gengur betur eða ekki betur. Og þegar við tölum með notendur það sem við erum að þjónusta þá með, þá er fólk almennt ánægt með götuna sína. Það er almennt ánægt með hverfið sitt. Það er almennt ánægt með skólabarnana sinna, leikskólabarnana sinna, allt sem tengist þínu lífi, en þetta viðhorf til Reykjavíkur er ekki nógu jákvætt. Það er eitthvað. Þið spurjið afstöðu fólks. Þá kannski er 80% sem er ánægð með en 20% er ekki, sem er ekki á góða þjónustu. Ég býst við að þessi þannig í leikskólanum, þessi mjög misjafnt á milli leikskóla, ánægð með það. Það er mjög almenn ánægð, sko, það er 95% ánægja með leikskólan til dæmis, en auðvitað kannski ekki ánægja hjá þeim sem ekki fá leikskólapláss. Ekki þeir sem fá ekki að koma með börnin einn dag í viku? Nei, klárlega, örugglega ekki, en sem betur fyrir eru það ekki allir og sem betur fyrir að reyna að vinna. Við heyrum náttúrulega meiri í þeim, skiljanlega. Ég held bara, sko, þetta er bara eitt af því, og þetta er eitt af því sem að Pétur hefur líka talað varðandi trausti til Reykjavíkurborgar, að það eru misvísandi upplýsingar, það er ákveðin upplýsingaóreiða, einhver segir þetta, annar segir þetta. Margar upplýsingafulltrúa til þess að greiða. Já, ég er nú ekkert yfir þeim, sko, það verður nú gott að vera allir á mjög. En ég held að sé munur á ykkur. Þú segir að þessi upplýsingaóreiða þið standi ykkur umlega vel og fólk ekki að koma í gegn. Ég held að Pétur sé á því að þið standi ykkur ekki nú vel. Nei, menn það er enginn sem segir við stöndum, það var enginn að bjóða sig áfram ef allt væri komið. Nei, en þú ert á því að þau standa sig bara ekki nógu vel í þessari þjónustu. Og upplýsingunum, ef þú talar upplýsingaóreiðu, þú veist, upplýsingarnar verða að koma frá okkur og við viljum líka segja satt. Það þýðir ekki að lofa því að veri komið þjóðarhöll í handbolta 2025 og svo öll börn fái inn í eins og saldur eins og var lofað hérna í síðustu kosningu. Já, og upplifum fólks að það sé fari vel með almanna fé, skattgreiðenda fé, Brákaborg er eitt dæmi, sem er svona óráðsía og stjórnsýslukostnaðar. Þetta finnst mér akkurat svona gott dæmi eitthvað sem skapar þessa upplýsingaóreiðu, að það sé óráðsía að kaupa gamalt hús og gera það upp. Það er bara ekki gengið eins og sagt að þetta ganga. Það tekið langan tíma og það voru mistök. Það er ekki óráðsía. Það eru vandamál sem komið upp á framkvæmdaferli. Já, bragginn og svona, það er græma gímælda. Það er ímið svona verkefni sem hafa bara gengið illa og þetta er náttúrulega í umræðunni. Það er síður í umræðunni einhverja góð statistík frá foreldrum í leikskóla. Það er skiljanlegt. Þið í fjölmiðlum starfið náttúrulega því að þið verðið að segja frá því sem er merkilegt og það er oft mjög neikvætt og það er neikvæð umræða. Við horfum á það sem er til þess að geta lagað það. Akkurat. Það er ástæðan fyrir að þylja alltaf upp það sem er í lagi. Það er að gera við það. En það er sko... Kannski mættum við gera meira þess. Það er náttúrulega, borgarstjórnar að segja satt og rétt frá og þetta er svona væntingastjórnun. Þú getur ekki verið að segja, 2018 að verið komin þjóðaleikvangur í fótbolta í Laugardalnum á þessum tíma, svo bara er ekkert unnið í því. Þannig að það er ýmislegt sem er og með umferðina og til þess að leggja bílhúsinum parkeringu í bænum þá er það risastórt mál og við erum að taka ákvarðanir í dag upp á framtíðina. Hvar eiga næstu 20, 30, 40 íbúar, það er 2% aukning á hverju ári í Reykjavík og ef við höldum áfram að byggja austan með núverandi byggð þá mun vera meiri umferð. Borgarlínan vonandi tekur töluvert af þessu og léttir á. Almenningssamgöngur er eina leiðin til þess að koma umferðin í eitthvað aðeins betra horf. En staðan í dag er ekki góð, fólk upplifa það sem býr langt frá vinnustæðinu sínum að það tekur bara allt og langan tíma og það er óþolandi að sitja í traffík. Það er bara, ég held að það hefur bara vond áhrif á mann bara sálfræðilega. Flestir hafa það spennandi líf að þeir hafa eitthvað annað við tíman að gera heldur. Já, ætti að vera að gera eitthvað annað. Betur fyrr, já, en fólk kannski hlustar á ykkur á samstöðuna með það. Já, við kannski græðum á þessu. Já, en þetta er mjög mikilvægt að við þurfum að átta okkur á því út að það er ekki stemning við þéttingu byggðar. Þið heyrið það? Nei, hafi hún einhvern veginn verið þá var henni lokið. En heiða bara svona... Aðeins varandi það, að því að þétting byggðar
Akkurat. sem að þegar þú ert að tala við Reykvíkinga það, þá það svona eins og heglureiturinn sem þú sér bara einhver skjár á milli húsa og það getur verið bara í Kópavoginn hann í kringu Smáralindinu og séð slæm dæmi þetta. En þétting byggðar að það sé þjónusta út í hverfunum. Þannig ég geti labbað út í búðs, ég geti labbað til heimilislæknis, ég geti labbað í apótek, ég geti labbað í Brynju sem farinn. Það ekki bara mínu hverfi. En mér finnst sko áherslan eiginlega að öll þjónustan við hverfin eru öll meira og minna í iðnaðarhverfunum, eru út á Granda, eru í Skeifunni og ég sé ekki að Reykjavíkurborg hafi verið með þéttingarstefnu. Nei, já, hún er náttúrulega verið, sko, það er verið að þétta inn í hverfunum. Íbúðirnar, það er ekki þétting byggðar er að þjónusta sig inn í hverfunum. Akkurat, og það er nú verið að gaggrina það núna að sé verið að sé krafa að sé þjónusta á neðstu hæðum á þessum þéttingarreitum og ég held að það sé rétt stefna en það verður að vera nógu mikið af fólki til þess að það sé eitthvað sem vilji reka eitthvað þarna niðri á þessum jarðhæðum. Það er ekki búið að manna, það er ekki koma út hæðunum sko á hverfiskötunni sinni. Já. Ég labbaði alltaf það. En heiða sko að því að þú segir að stæðum hafi, en að þú segir að bílastæðum hafi ekki fækkað eða fjölgar 280 bíla á mánuði, þá fækkar þeim hlutfallslega. Það alltaf fleiri og fleiri bílar að berjast þessi stæði þannig að þeim yrði þá að fjölga í takti við alla þessa bíla. Bara svona þess að benda á það. Hvernig myndum við gera það? Myndum við leggja til að rífa einhver hús? Skiljið, það er ekki eins og það sé hægt að bara búa þau til. Viljum við, skiljið, ég meina þá eru að tala miðbæinn oftast. Þetta er ekki svona þannig að það væri bara hægt að bara ákveða það. Ég meina við þurfum bara þetta er einhver ákvörðun. Þegar við fækka bílastæðum. Við höfum ekki gert það. Einstakar stæði. En ég meina við höfum líka byggt risastóra bílakjallara. Ég meina við tökum undir miðborginni og Hörpunni þar sem við tókum þátt í, við erum reyndar búin að selja okkar hluti því, en ég meina við erum með bílastæðahús sem eru þarna sem eru oftast ekki alveg full sem betur fer, af því það væri ekki gott. En ég meina, ég skil þetta, ég horfa á þetta, ég veit þetta er vandamál og við verðum einhvern veginn að horfa á bara hvernig aðra borgir hafa leyst þetta, hvernig aðra borgir hafa farið í að stýra umfyrir meira inn í miðborgirnar. Þetta er ekki þannig að þetta sé bara þannig að við getum bara allt í einu fjölga bílastæðum. Af því ef það væri þannig, þá væri búið að gera. En viðhorfsmunur hjá ykkur tveimur gagnvart framtíð Reykjavíkurflugvallar? Þú nefndir það hjá RÚV í vikunni að best væri að ná sátt við alla aðila, fólkið út á landi, sjúkraflugið og allt það. Og ég held að séu mjög margir reykvíkingar sammála því að hérna Reykjavíkurflugvöllur náttúrulega er þessi sprengja sem klífur borgina. Það var eins og kosuðum þetta og það var meirlega sem samþýtti að færi. Og hlutverk innlandsflugs hefur breyst heilmikið. Ég get nú rætt sem gamall akureyringur, ég bjó 25 ára á Akureyri og fyrir hluta þess tímabils þá er ég sífellt að fljúga á milli Akureyri og Reykjavíkur, mjög lítið í seinni tíð og það eru margar gildar ástæður fyrir því ég get sagt það sem norrlendingur þeir geta ráðast á mig sem norrlending en ef þið færið að tala mikið niður Reykjavíkurflugvöll þá myndi landsbyggðin koma öll á ykkur alveg kolvitlaus bara svona aðeins til þess að klára þetta er viðhorfsmunur á ykkur tveimur gagnvart framtíð? Ég skal bara segja mína skoðun á málinu. Það er sko ég sem íbúi í Vesturbænum í Reykjavík í dag Reykjavíkurflugvöllur trufla mig ekkert svo rosalega mikið. Það er svolítið hávæði og kannski einhver mengun og svona en það er sko tengdamamma er sko að vera nýræð og hún er frá Ólafsfirði og ég sækja hún út Reykjavíkurflugvöll og tekur 2-3 mínútur. Það að sumu leyti er mjög praktískt og þægilegt að hafa Reykjavíkurflugvöll sem er. Þannig ég hef í grunninn ekki neitt á móti Reykjavíkurflugvölli. Það er algjörlega ljóst að sjúkraflugið er lykilatriði. Ef sérfræðingar segja að sjúkraflugi verði að vera á Reykjavíkurflugvelli, þá getum við bara hægt að tala um þetta. Þá verður bara þessi braut að vera og þá ef það er ekki hægt að færa það eitthvað aðeins lengra burtu. Ef íbúa landsbyggðarinnar segja við verðum að lenda í miðbænum, við munum ekki geta að hugsa okkur að lenda annar staðar, þá getum við líka bara pakka saman. Eða þeirra ráðið þeim bara? Nei, þetta er náttúrulega sko, Reykjavík er höfuðborgin og þetta tökum við tillit til þess. Skipulagsvaldi er hjá sveitafélaginu og það fer ekkert millum mála. En auðvitað mun Reykjavík alltaf hlusta á landsbyggðina. Sko, það eru aðalega út á landi sem sjá tækifæri því að ef
innanlandsflugi fer nær alþjóðaflugvellinum að það yrði meiri ferðaþjónusta út á landi. Núna í dag það þannig að ég held að sé 80% af þeim sem koma hérna erlendir ferðamenn taka bílaleigubíl í Keflavík og keyra í morguntrafikkin í gegnum Hafnarfjörð og inn í Reykjavík eru tvær nætur á hóteli í Reykjavík, Reyksbóla síðan Suðurlandið og svo tilbaka í Reykjavík og svo heim. Þetta og þeir sko eru í trafikkin, morguntrafikkinni, þeir eru að hafa áhrif á hana. Ef við getum leyst sjúkraflugið og fundi aðra staðsetningu fyrir innanlandsflugvöllin, þá þetta tengist allt með bílastæðin og tengist með, hvar við að búa, þéttingu byggðar. En hefur ekki okkur að reyna að leysa það í 30 ár? Það engin að vinna í þessu, að einu viti. Og mér finnst að Kristrún gaf upp þann boltaðan daginn að þetta yrði bara í friði næstu áratugi, var það ekki? Það er sagt. Kynningu og samgöngustefnu. Akkurat. Það mjög þægilegt fyrir, út þetta viðkvæmt mál, það mjög þægilegt að segja að Reykjavíkurflugvöllur verður það sem hann verður, það sem hann þangað til að önnur eða betri lausn finnst. En ákveður viltu losna við hann? Hvað viltu sitta hann í? Ég vil ekki losna. Viltu sitta 40.000 manna byggð þarna í Vestmýrina? Já, ég vil að framtíðar Reykvíkingar eigi möguleika að búa þarna og það náttúrulega til skipulag þetta, velunarskipulag sem sko með tjörn og almenningsgarðum og bara tengist miðborginni. Litlu barn með flugdreka eins og já, myndum. Þetta er alltaf fína mynd. Þetta verður ekki beint kosningamál. Nei, við þurfum að ákveða hvar, í dag að taka ákvörðun, hvar eiga næstu 40-50 Reykvíkingar að búa og ef við ákveðum að fara með austan við núverandi byggð, þá verður byggðin sem núna, Grafavörðin og Grafarholtið og alveg niður til að Kringlumýrarbraut, það verða verri svæði. Það enginn að tala að það mengun. Krakkar geti ekki verið úti og fólk með öndunarfæra sjúkdóma geti ekki verið úti á dögum það sem logn. Út af það er svo mikið svifryksmengun. Mér finnst sjálfsagt að við tölum þetta. Út af þetta stefna fyrir borgina að hvar á fólkið að búa. Finnst þetta skrítin áherslu að taka Reykjavíkurflugvöllinn núna? Nei, ég bara skil ekki, ég næ ekki alveg ég næ ekki alveg hvað Pétur finnst af því hann segir ef að fólk vil hafa farþegaflugið og sjúkraflugið það eigi hann að vera en það sé samt óábyrgt að segja hann eigi að vera þannig til annars betri staður finnst. Það mjög skýrt. Ég skildi þetta bara ekki alveg en allavega mín... Ég skal skýra það. Að ef við tölum við sérfræðinga sem eru bráðalæknar og bráðahjúkrunarfræðingar og allir sem koma að sjúkraflugi og komast að því að það ekki hægt að færa það frá Reykjavíkurflugvelli núna. Það bara verður að vera þar sem útúrlagað sér svarið. Að þá held ég að við getum bara hægt að tala þetta. Já, þá erum við með borð. Finnst þetta ekki tímabært mál? Nei, málið bara, ég skil ekki, af því að þetta hefur verið okkar lína í langan tíma að Reykjavíkurflugvelli verður þarna til annar og betri staður finnst. Við höfum unnið að því með ríkinu að finna betri stað, sannlega. Og ég menna, Hvassahraunskýrslan sýndi til dæmis að þar var bara býsna góður staður fyrir flugvöll. Þangað til að byrja að gjósa. Þá segir ríkisstjórnin, við munum ekki fara í framkvæmdir á Reykjanesi fyrir en að allavega þessu góstímabili lokið. Já, ég meina, hver veit það? Ég veit það ekki. Þá þarf að finna annan stað. Þá segir ríkisstjórnin, af því það ekki Reykjavíkurborg sem að fara og finna. Reykjavíkurborg byggir ekki þjóðarleikvanga. Reykjavíkurborg, mörg af þeim verkefnum sem að Pétur hefur tekið hér upp í raun svolítið svona frumkvæðisverkefni ríkisins og þetta það sannlega nema Reykjavíkurborg skipulegur Vatnsmýrina og við hefum lengi haft það skipulag og það gott að bara horfa á það framtíðarsýn að við eigum að nýta þetta land fyrir eitthvað annað heldur en flugvöll og það ákveðin áhætta að hafa flugvöllana en að meðan finnst ekki betri staður fyrir þetta mikilvæga flug sem þá það að landsmenn allir getur komist í Reykjavíkur og þeir geti bara sótt hér þjónustu þetta samt bara pínulítið brot á landsmönnum sem að flýgur til Reykjavíkur. Já, ég menna það er bara loftbrúin sem að fær borgaðan flug meðan hjá einu opinbera. Hafa ekki lengur efni á því. Ég er ósammála. Ég hef verið þarna mjög mikið. Já, hefur skoðað farþegarlistana borð í véluna? Ég var fyrir keppni. Ég menna pappi sonar minn bjó á Ísafirði í mörg ár og ég var þarna annarkvæmt föstudag og ég bara hef verið alltaf ótrúlega mikið. Svo þegar ég var ung og foreldrar mín búin alltaf Akureyri, það var alltaf hoppfargjöldin, þá þurfti maður að hanga á vellinum og það var laust. Þannig ég held í fram að það var engin borgarfulltrúi verið meira á. Þú væntanlega eins og ég sé breytinguna sem hefur orðið á samsetningu farþega. Auðvitað, en þetta samt mikilvægt og Reykjavíkurborg
höfuborg allra landsmanna og við viljum að landsmenn allir upplifi að þeir séu velkomnir í borgina. Þú vilt það vera ekki hlutin áfram? Nei, ég vil að við séum ekki að íta honum burt fyrir en að betri staðsetning finnst hvar sem að hún og við verðum að vinna aktíft að því. En Pétur væri til í bara nýja flugstöð á Keflavíkurflugvelli sem maður myndi sjá innanlandsflug. Já, sko, ég ætla ekki að ákveða það. Ég ætla ekki að ákveða hvort að þetta ég verið þar. Ég ætla hins vegar að segja, við höfum verið í vinnu með Landspítalanum og heilbrigðisráðherra og ég er búin að funda tvisvar með heilbrigðisráðherra einmitt sjúkraflugið. Vegna þess að nú er verið að færa bráðamóttökuna frá Fossvoginum yfir á Hringbrautina og við erum nú með bráðalækni. Já, hann glimtist ekki, en síðan að byrja að hanna þetta. Nei, akkurat. Já, þá þarf að finna nýjan. Og við höfum verið að vinna í því. Og við erum með heilbrigðisráðherra sem er bráðalæknir, afskaplega vel að sér í þessum málum og leggur mikla áherslu á það að sjúkraflugið sé ekki langt frá Hringbrautinni. Vonandi finnum við bara betri lausn á því og vonandi getum við bara fundið út frá því og það er ekkert endilega það að sjúkraflug þurfa að vera á sama flugvelli og farþegaflug. Í rauninni bara jafnvel ekki. Þannig að við erum að vinna með þessa þætti. Það er líka mætti losna við engaflugið. Það er það sem að við höfum. Sko, langmest að háa algjörlega, og það er það sem að við höfum verið að vinna að og núna bara sen að ég tók við. Hefur borgin engaflugið að segja? 11 mánuði hef ég farið tvisvar á fundir á þeirra og rætt þessi mál, líka rætt þetta við minn formann. Vegna þess að þetta er í raun og það var samþykkt í borgarstjórn og mér var falið í raun að ræða innviðar á þeirra að standa við gerðar samningi. Reykjavíkurborg hafi gert samninga við ekki það að kennslufluginu og engafluginu og þessi þyrluflugi verði fundin annan staður og við viljum, það er okkar forgangsröð núna. Við bara farþegaflugið, það þarf að finna stað fyrir það, en kennsluflugið, engaflugið, þoturnar og þyrlurnar og það er í rauninni það sem er að trufla íbúana mest og það er það sem að gæti náð smá ró svona tímabundið. Til framtíðar held ég alltaf að það verður byggt í Vatnsmýri. Þannig er þróunin allstaðar og við horfum á það og við ætlum okkur þangað og við ætlum að íta áfram á það. Hins vegar erum við að fara að byggja austur í borginni. Það er þannig. Við erum að fara að byggja í Keldnalandinu og við höfum verið að byggja í Úlfsdalnum. Mosfellsbær er að byggja í Blikastaðalandinu alveg upp að mörkum Reykjavíkurborgar og ég er bara mjög fylgjandi við. Kannski er þetta eitt af vandamálunum með afstöðu almennings til borgarstjórnar að við erum með byggð í Vatnsmýri sem er búið að vera að tala um í 30 ára, ekki gerist. Við erum með Sundabraut sem er búið að vera að tala um í mörg 30 ára held ég, ekki búið að gerast. Við erum með borgarlínu sem þið eru að tala um núna og ég minni áttur ekki að vera löngu bara komin, áttu við ekki að geta tekið borgarlínuna bara heima eftir. Það hefði verið þannig. Miklabrautin í Stokk, ég sá það daginn, sem ég held að sé bara eitthvað þvæla sko. Miklabrautin verður aldrei sett í Stokk sko, því hvað að gera við umferðina með Það var einu sinni fyrsta frétt hjá okkur á stöðu 2, ég held að árið það hafi verið 2002. Það er eins og borgarmálinn séu í einhverjum sér heimi. Katrín Jakobsdóttir, hún sagði mér daginn að þegar hún var að byrja í pólitíkinni í borgarstjórn, þá var hún að halda einhverjar kynningar á Hábrú, Sundabraut í Hábrú. Þannig að ég sagði, og hún er búin að klára sinn feril. Já, en við erum ennþá ekki komið Sundabrautina. En verðum við ekki aðeins að stríða ykkur með því að ég sé að Rúfur að skrifa Heiða Björg spurði hvernig framsali á lóð Péturs í Skerjafirði var háttað, skrifstofa borgarstjóra sendi lögfræðingum á umhverfis og skipulagssviði fyrirspurnum rétt lóðarhafa til að framsala þær og hvernig slíku framsali hefði verið háttað í tilfelli Péturs Marteinssonar. Er slagur á millikar? Ertu að djöflast í trúverðuleika Péturs? Alls ekki. Ég bara þekki Pétur ekki neitt og enga ástæð til þess að efast hans trúverðuleika eða heiðarleika og bara ekki heyrt hann sé bara mjög vandaður og góður maður. En verður ekki að koma með reynd borð? Þú getur ekki verið beggja vegna borð? Ég er búin, fyrsta lagi er ég bara mjög stoltur af þessu verkefni sem byrjaði 2018, var að vinna í þessu í 5 ár. Síðan gekk ekki upp og það var svona aðeins það er svona í anda borgarinnar það er aftur þessi pólitík og kerfi sem einhvern veginn bara, það varð ekkit af einhverju sem átt að verða af átt að fylgja þarna girðingu sem að innviðaráðherra hefur ekki innviðaráðherra og borgarstjóra á þeim tíma sem töldu sig vera að koma með leyfi til þess að færa þessa girðingu en það var ákveðið að stoppa það og eftir 5 ár í vinnu að hverju verkefni þá bara gæti ekki lengur verið inn í þessu og fer út úr þessu og hef enga hagsmuni af málinu og ég er búin að svara fyrir þetta og það er ennverð að skrifa einhverja nýja fréttir. Já,
Já, það bara eins og nú maður komin í hennan heim sko og ég sé nú ennþá ekki opinber persóna eða sinn ekki. Þú ert ekki pizza þessum fréttaskotum? Já, ég ekki komin í... Landsliðsmaður í fótbolta ekki? Já, ég ekki komin í með opinbera stöðu. Kristrún frambúðið? Ég held bara... Nei. Ólafur Kjaran, kostingastjóri hennar að vinna fyrir? Nei. Ekki? Vinna fyrir mig? Nei, það virkar ekki þannig. Hver er að vinna fyrir þig? Ég með strák sem heitir Jóli sem ég kynntist fyrir, 2 vikur Formar ungra jafnaðarmanna ekki? Jú, hann er að hjálpa mér. Þannig að hann tekur afstöðu með þér gegn þér, formaður ungra jafnaðarmanna, Heiða. Hvað finnst þér um það? Mér finnst það miður sko, en það er auðvitað hans bara lýðræðislegir réttur að velja sér frambjóðanda. En almennt þegar ég var varaformaður, sem ég var varaformaður lengi, þá tók ég aldrei afstöðu í svona slag og reyndi að halda mig fyrir utan það og ég held að flestir í fórustunni gera það. Sýnir þetta ekki klofning í flokknum? Nei, ekkert endilega klofning. Ég menna, fólk bara, það er eðlilegt að við veljum okkur fulltrúa til þess að vera á framboðslistum. Það er bara fullkomlega eðlilegt. Það er samt eitthvað við þennan slag sem að það er eitthvað við hann eins og hann sé svolítið hatramur. Og maður velti fyrir sér og við höfum gert það hérna, við erum alltaf þykjast að vera einhverja stjórnmálaskýringar og við höfum sagt að það sé ekkit endilega gefið að Samfylkingin komið sterk út úr þessu slag. Stundum er það þannig að það er bara hollt og gott, þannig var alltaf kenningin hjá Sjálfstæðismönnum að kjósa formann þangað til núna síðast, það bara ná ekki flokknum saman. Þannig að það er ákveðin hætt á að þið geti lent í því saman. Bara hættu að kjósa oddvita, bara út af þessu. Nei, ég segi það geti lent í því að það verði það hatrum barátta. Nei, og það er 10 daga eftir eða ekki? Já, þó ég þekki nú ekki Pétur mikið, það er einhver trú á því að við sem að fara einhvern veginn að fara í eitthvað slíkt. Það er fólkið í ykkar herbúðum sem að... Jú, þetta, en þú veist... Ég hef sjálfsög ekki upplifað eitthvað, ég þekki flokkin ekki vel. Hvernig gekkstu í Samfylkinguna? Ég hef tekið þátt síðan 2014 í öllum prófkjörum. En hvernig gekkstu í Samfylkinguna? Þá, 2014. Þá var bara Dagur og Kristín Sofía og Hjálmar og eitthvað fleira fólk sem ég bara vildi sjá á lista. Þannig ég þekki ekki alveg svona innviði og ég upplifi ekki eitthvað svona, þú veist, einhverja fylkingar og ég myndi ekki svona taka eftir því, sko, þó það væri. Hefur verið í flokknum alveg frá 2014? Skráður, segir hann? Skráður sem 2014. Já, ég hef tekið þátt í prófkjörum, sko. Ég held þú meir taka þátt að það var alltaf þannig Samfylkingunni að það segir í flokknum. Nei, Jú. Já, maður verður að vera skráður. Já, ég bara vissi það ekki. Já, þannig ég myndi alltaf taka eftir því þó að vera eitthvað svona fylkingar í flokknum, en bara ítrekka sem ég sagði áðan, sko, að þetta er ekki þannig að þetta er eitthvað óulegt plott gegn Heiðu eða það séu eitthvað fylkingar. Þetta er bara ég sem tek ákvörðun og ég hef sagt það áður, það furðulegasta símtali, það er Logi Petró hringdi í mig eftir að við höfum talað pólitík margoft hist og hann hvatti mig fyrst eftir að hafa talað við einhverja selluhópa innan kannski ungra jafnaðarmanna, vildu sjá breytingar og ég tók mig tíma jólin að hugsa þetta og fer fram hann að 1. janúar. Jólin með jóla? Já. En Heiða, myndirðu hætta í borgarstjórn ef þú vinnur ekki þennan leiðtogaslag? Sko, mér finnst að komi tími á konu í oddvita Samfylkingarinnar. Mér finnst ég hafa sýnt það að mínum starfi ég er traustinsverð og ég er öflugur leiðtogi. Ég kom sem fyrst allra sem ekki er hægri manneskja sem formaður samband sveitarfélaga. Þar þarf ég að fá liðsinni fólks úr öllum flokkum. Samfylkingin er með 11% atkvæða þar, þannig að til þess að fá því 50 þá þarf þetta að fara ansi við það. Ég vil bara leggja mína reynslu og þekkingu á borði. Ef ég næ því ekki, þá ætlum ég bara að taka afstöðu þess. Ég bara núna, ég er í 150% starfi sem borgarstjóri. Frábært starf. Svo er ég núna að bjóða fram krafta mínum til þess að leiða listan. Ég bara er algjörlega að horfa á það. Ég vil ekki einhvern veginn taka frí í vinnunni til þess að vera að sinna einhverju prófkjör. Ég vil bara vera heil í því sem ég geri. En ef að Pétur fær fyrsta sætið, ætlar þú þá ekki að vera á listan? Ég bara veit ekki. Ég bara tek þá afstöðu til þess. Pétur, ef þú nær ekki fyrsta sætið, ætlar að myndur þú þykja þriðja sætið eða annað sætið? Já, nú, mitt, rinni niður listan til 5. Ég held að það skipti ekki öllu máli hvort fólki sé öðru eða 5. sætið. Við þurfum að ná inn mörgum mönnum og mörgu fólki. En viltu vera á listanum þótt þú leiðir hann ekki? Ég held að sé aðalmálið að við séum með góðan og sigurstranglega lista í vor. En hefur svarað spurningu Gunnars? Já, ég held það. Það væri góður listi sem að væri Heiða og þú og svo eru margir hérna nýjir. Sigurstranglega
listi er mjög mikilvægur og talandum svona pólitískar skýringar. Það eru blikur á lofti. Það sko út allan heim og að byrja á Íslandi núna. Eitthvað innflutt menningastríð, það sem fólk farið að tala svona us and them. Það verið að skilgreina sjálfa sig sem Íslending og þeir sem eru á mót okkur eru útlendingar og múslimar og jafnvel transfólk. Þetta alveg ótrúlega umræða og ég held að næstu 4 ár í pólitík á Íslandi og ekki bara í borgarstjórn eða í Reykjavík, að sjálfsögðu ekki, en allt land, þá þetta eitthvað, erum við að fara í átt í öfgahærið sem að gerast allstaðar í kringum okkur. Ég búin að fylgjast með þessu Svíþjóð þegar hálfgerð nasista flokkur Sverige demokratina allt í einu klæddu sig upp í jakkaföt og bindi og fóru að tala skólamál og þá var allt í einu legit að þeir væru í pólitík og þetta hefur svo mikil áhrif á samfélög og ég held að borgarstjóri verði að standa vörð þetta út af þetta menningastrið sem við erum að flytja inn og virkar eins og vírus og byrjar á ungum mönnum mjög mikilvægt að tækla alveg leið. Ég held að næstu 4 ár snúist að miklu leitum þetta ásamt öllu hinnu að vinna aftur traust borgarbúa út af það ekki mikið. Það verður að segjast sér og það ástæði fyrir því. Hvort það sé þessi bílastæði sem þú varst að nefna eða umferðin eða leikskólarnir eða allt sem að búið að lofa hefur ekki gerst. Þannig að þess vegna ég að bjóða fram. Ég held að, ég alveg samanlega Pétri með það. Við þurfum að, sigurstrangulegur listi það sem að þarf að koma út úr þessu. Og við höfum það enginn sem að segja að sá sem vinnur oddvitaslag í samfylkingunni sem borgarstjóri. Þú þarft að vinna fyrir hverju einasta atkvæði sem þú færð í kosningum og kosningarnar. Við erum einfaldlega að velja upp á lista samfylkingarinnar. Það fólk sem við teljum best til að tala fyrir okkar stefnu. Við erum stolt af okkar verkum þróun borgarinnar. Við höfum stað okkur vel. Við höfum ekki gert allt fullkomið, en við verðum með nýjan lista. Við ætlum okkur að ná 7 manns inn, við erum að mælast með svona 6-7. Það hefur farið, hækkað eftir að ég tók við, okkur hefur fjölgað. Við höfum meira að fengið borgarfulltrúa til liðs við okkur, þannig að við erum þegar farin að vaksa inn í fylgisaukninguna. Það nóg pláss. Það skilja sér nú ekki alltaf í atkvæði. Nei, það gerir það ekki. En ég samt að segja það. Ég þekki ekki mikið samfylkinguna, en ég býst við því að langflestir í samfylkingunum líta svo á að oddviti samfylkingarna sé borgarstjórnefni. Auðvitað borgarstjórnefni, en við getum aldrei gengið út frá því að borgast, fyrsti maður samfylkingarinnar. Þú þarft alltaf að vinna leikinn. Fyrst það flokksvalið, síðan það kosningarnar og síðan það að kunna bregðast við eftir kosningar og þannig ég vitni nú í mín góða vin Dag Bjarkjarson, kosningarnar eru rauninni fyrri hálfleikur. Af því að eftir kosningar þarftu að geta mynda meirihluta, þú þarftu að geta að tala fyrir þínum málum. Það var meistari því að ná saman meirihluta þótt en það tapaði kosningar. Já, og þess vegna verðum við alltaf að byrja, það er enginn sem býður sér fram. Ef við verum bara að ráða borgarstjóra þá örugglega við Pétur bæði, ég er með MBA og næringaráðgjöf og sálfræði og hann með einhverja aðra menntun og við getum örugglega bæði sótt en við erum ekki að gera það, við erum að sækja vinnu fyrir borgarbúa og síðan eftir því hvernig þeir kjósa og hvernig við náum að vinna úr því hvernig þeir kjósa, þá raðast þetta saman. En við verðum einhvern veginn að vera tilbúin í öll verk og ég held að það að vera sigurstrangulegur listi fyrir samfylkinguna sé lykilatriði vegna þess að við tölum fyrir fólkið. Ég var að koma núna að fundi með bandalagi íslenskra listamanna, bandalagi bara fólks úr öllum listum. Þetta fólk sem finnur fyrir svona þessi aukna tali að menning sé óþarfi, menning, við sáum þegar listamannalaun eru alltaf kynntar alltaf eins og það sé sóun og fé. Við þurfum að tala fyrir samfélagi, stöðum þar sem fólk hittist, bókasöfnum, við höfum verið að tala fyrir því og sett inn auki fjármagn til þessi bókakaup, við þurfum að passa Þið viljið skemmtilega fjölbreytilega borg. Já, ég held bara vinstri miðja ég held að það sé mikilvægt að þegar við horfum áfram í borgin okkar að við förum ekki einhverja öfgar, við séum raunsæ. Já, minnst það bara mjög mikilvægt. Minnst mjög gaman að fá okkur hérna að tala um borgarmál. Við náttúrulega komumst við ræddum alltaf skólamál, við ræddum alltaf leikskóla, við getum sitið hérna í marga klukkutíma. Já, hægilega. Og það er mjög skemmtileg bæðið að fá okkur hérna í heimsókn. Takk fyrir að koma hingað og gefa okkur tíma í það. Ég býst við þessi mjög upptekinn. Já, nóg að gera. En alltaf gaman að tala um borgarmál. Við kynnumst alltaf betur og betur í beinni útsendingu, það er gaman að því. Heiða og Pétur, kæra þakki fyrir að koma og takk fyrir hjálpina. En við ætlum að snúa okkur aftur hérna við Rauðaborð. Við erum alltaf að reyna að skilja samfélagið. Næsti kafli eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins.
Jæja, þá komið að því. Við Ólafur Ævarsson, geðlæknir, bjökum til þátt hér fyrir jól, þar sem við ræddum geðveiki í svona þjóðfélagslegu tilliti. Og upp úr því spratt svo hugmynd eftir því sem að leiða á upptökuna að við myndum reyna að koma á móts við alla þá Íslendinga sem líður ekki nógu vel og hafa strítt við einhvers konar vanlíðan vegna geðlæks vanda. Koma á móts við fólk með því að bara segja okkar eigin persónulegu sögu af geðrænum áskorunum. Ég á nú svolítið feril í þeim efnum, einkum upp úr 20. Og það kom fram hérna síðast að geðlæknirinn Ólafur ekki stikkfrýr í þessum efnum heldur, þannig að ég nú svolítið stressaður akkurat í augnablikinu, veit ekki alveg hvaða stefnu þetta mun taka. En svona til þess að reyna að ryðja burt fordómum og leyfa ykkur að finna að þið eruð ekki ein, þá leggjum við upp. Vertu velkomin, Ólafur. Takk fyrir og takk fyrir kjarkinn. Já, sömuleiðis. Kjarkurinn nú líka þinn. Þetta varð eins og það var einhver galdur hérna í þessu spjalli okkar síðast. Og þetta byrjaði kannski með því að ég var svo ósvífinn í miðri upptöku að spyrja þig hvort þú værir nægilega fordómalaus orðin gagnvart geðveiki, að þú myndir sjálfur viðurkenna það ef þú hefðir sjálfur strítt við geðrænan vanda. Og kannski voru engir kostir góðir fyrir þig en þú játaðir því og þú rétt imbraðir á hérna vanda, og sama var hjá mér að ég sagði þér þá mína sögu, því mér fannst ég þurfa að vera hreinskilin líka og setja á borðið það sem er í hérna minni sögu. Við höfum ekkert rætt það eða skipulagt hvernig við ætlum að fara í gegnum okkar persónulegu geðveilur, ef svo mætti segja. Og kannski verður þú bæði spyrill og gestur. Við finnum einhvern veginn út úr þessu. Eigum að byrja á því að þú segir mér þá sögu hvenær þú fyrst fannst fyrir einhverju sem þú myndir sem sérfræðingur, sem geðlæknir í dag kalla vanda. Já, ég myndi vilja hafa smá formúla. Já. Að þú nefndir bara sem kemur upp í hugan á mér, að þú nefnir samtalið og við vitum ekki hvert það fer. Nei. Og það er pínulítið freistandi að tala þannig til fólk sem hlustar á okkur núna að það taki eftir einmitt þessu, vegna þess að í mínu starfi og fólk hugsar ekki alltaf út í þetta, þá er samtalið sterkasta vopnið. Já. Og það er þannig að í samtölum þeirra sem kunna samtalsmeðferðir, þá er það meðferðartæki. Já. Og það er svo oft einmitt að það gerast einhverju töfrar þar og við segjum sálfræðingarnir og geðlæknarnir, já, þetta er svona áhrif, eða þá upplifir maður að í einu samtali getur komið bara breyting sem að hefur mikla þýðingu. Eitthvað sem hugurinn einn, þegar maður situr einn og hugsar sig út úr heiminum, ræður ekki við. Á erfitt með, og við köllum þetta speglun og ekki innsæ og þetta eru alla tegundir af samtalsmeðferðum. Já, einmitt. Næst í formálánum er þetta, það sem við vitum geðheilsu er að í hverri fjölskyldu fjórðu hverju fjölskyldu er alvarlegu geðsjúkdómur. Fjórðu hverju fjölskyldu alvarlegu geðsjúkdómur sem er hamlandi. Svolítið þessi tölum og rannsóknum, annar hver, þriðji hver þarf einhver tíman á ævinni að fær það slæma vanlíðan að hann hefði gagn af því að fara í meðferð, hvort sem það er samtal eða lyfjameðferð eða einhvers konar ráðgjöf. Svona algengt er þetta, þannig að ef við værum í þessari vinnu okkar að reyna að gera gagn ég og þú, sem að ég finna það ríkt í okkur báðum, að þá væru við ekki sannir ef að við heldum að við hefðum sloppið. Nei, við erum með öðrum málum að ræða við bara annan hvern hlustanda og áhorfanda hérna. Já, ég held maður getur náttúrulega sagt að lífið er þannig að það þurfa allir á stuðningi og hjálpa að halda einhvern tíman á ævinni og við getum sett tímis nöfn á það þó þessi ekki greiningar eins og bara sorg. Já. En
En sko, ég hef sjálfur verið mjög heppið með heilsuna almennt. Já. Bæði andlegu og líkamlegu heilsuna. Og mér finnst samt mikilvægt að tala um þetta eins tæpitungulaust og maður getur þó maður sé svo sem ekkert endilega að opna mikið inn á persónlega hluti. Ja, hver og einn velur það. Já. Vegna þess að bæði gott að tala um það og svo tengja margir við það og svo kannski það líka áminningum hvernig orðfæri við notum. Það eru ennþá miklu fordómar eins og við ætlum að tala og eftir meirum áfengi. Það miklu fordómar það. Það ekki allir sem upplifa það að það sé rétt að nota sjúkdómsmódel við áfengisvanda. Nei. Og við erum oft með full neikvæð orð út í það geðræna. Ég sá á ágæta könnun sem að hafði reiknað talið neikvæð orð í Disney-myndum geðheilsu, fruitcake, mental case, hvað þetta allt. Þannig að ég held að okkar innlegg í dag vona ég að minnst hvort ég geti hjálpað til við þetta. Já, ég vona það líka. Já, en ég held svona ef ég reyna að greina sjálfa mig, ég hef reyndar ekki gert það. Ég fór nú bara með það heimsum verkefni frá því síðast. Að því að ég get lýst vanlíðan á tímabili með hvort ég hafi fengið einhverja greiningar. Já, ég fengi eitt krabbamein sem hefði getað verið alvarlegt en ég slapp fyrir horn með. Og ég fengi svona heilsubrestin sem að reikna með að fá. Nú ég að komast á þennan aldur að ég get verið að búast við einhverju alvarlegra. Ég svolítið upptekinn af þessu með ættgengnina því að það komið svo mikið upplýsingu þar. Ég gæti til dæmis verið með ættgengi fyrir Alzheimer sjúkdóm. Ég ekki myndi vilja vita af því. Nei. Það ekki til lækning ennþá. Ég fengi svona tímabil sem eru álagstímabil eða áfallatímabil sem ég held að sé alveg í stíl við það sem bara flestir fá og þá fengi bara, ég heppin með fjölskyldu því að fæ mikinn stuðning þar kannski ég átt að fara í meðferð einhvern tímann en þarna var ég yngri og þekkti ekki inn og kunni ekki á sko. Ég man reyndar eftir því að ég leitaði einu sinni til frænda minns í eitt viðtal, þá var ég í Klípum og hann var geðlæknir og hann var vímu geðlæknir og var eins og Valgerður sem var hér í viðtali nýlega Rúnarsdóttir með sér þekking á áfengisvanda og ég var ekki að tala svoleiðis mál við hann og þá var hann frændi minn og ég þekkti hann að læfi en allt í hennu satt ég inni hjá hann sem bara ungu læknarnemi og það var mjög merkilegt viðtal þá sá ég hann í öðru ljósi því að heima í stofu hjá sér setti hann mig í viðtals meðferð og álægið náttúrulega þegar stundar læknis já, þetta var svona álagsvandi og ég var svona að taka þungar ákvarðanir flóknar ákvarðanir fannst mér og hvers konar lækning ég vildi verða og ýmislegt svona ég hugsa að hann hafi haft áhrif á það ég valdi geðlækningarnar þó að fleira hafi valdið þeim áhuga seinna. Fannst þér ekkert erfitt á þessum tíma að leita aðstoðar? Það var bara einhvern veginn ekki stillin allar maður dytti það í hugskilu þarna gerði ég það nú eiginlega bara því að hann var frændi minn En þú þorðið það þó? Og stundum er nú erfiðast að segja einhverjum í fjölskyldunum að hann líði illa Er það ekki? Jú, ég kem úr stóri fjölskyldu sem að ég held að það voru 3 kynslóðir í sama húsi 4 tíma að þetta svona fjölskylda sem ég held að sé mjög dæmigerð fyrir Ísland að þetta eru sjómenn og bændur sem hafa flutt á mölina, hvort sem það var nú í Reykjavík eða á Akureyri eins og í mínu tilfelli og þetta fólk átti sér mikla sögu heilsubrest á tímum þegar stuðningur og fordóma voru öðru vísi og ég hef oft hugsað það mikið seinna á ævinni hvað þetta fólk var mikla fyrirmyndir og ef ég fer aðeins meira frá mér og yfir í langsvæðina það mjög mikið fjallað það núna hversu mikil áhrif áföll geta haft á okkur seinna á ævinni og stundum og nú fer ég gegn megin strömmnum finnst mér við gerum mikið úr þessu Valgerður Rúnarsdóttir er sömu skoðun og það vegna þess að kenningarnar í hennar fæi að það sé ekki alltaf hægt að kenna áföllum áfengið en og ég held ef ég hugsa á eigin skinni að þá finnst mér þó að það hafi verið nógu erfið þessi tímabil og maður dapur og svona kannski
ráðalaus að þá hefur það á einhvern hátt held ég styrt mig að minnst sem gefur mér reynslu sem hefur nýst mér í mínu lífi og í mínu starfi. Já, var það á þessum tíma sem þú fjast kvíðakastlið? Nei, þá var ég bara unglingur. Þú ert bara unglingur þegar þú fært kvíðakastlið? Ég hef bara verið svona öðru kólum með við 10 ára aldur og satt bara í bíl út á landi í fallegu veðri og fínu ferðalagi og ég hef ekki hugmynd hvað þetta gerðist. En svo við fórum yfir það þegar við hittum daginn að þú fannst fyrir miklum líkamlegum einkennum þar eins og fylgja kvíðakastlið. Já, ég var bara að deyja, sko. Þetta var mjög slæmt og ég hef oft hugsað að ég veit það á rannsóknunum að margir fá eitthvað svona kost á ævinni en þeir sem fá mörg kost, þeir festast í þessu, þeir verður þetta hræddir við þetta. En svona að því við erum að tala heilsun okkar að ég hugsa nú að ég sé svona eins og margir læknar eru og tónlistamenn og flugmenn og kennara, fólk sem vinnur svona ábyrgðastörfa, það svona nákvæmni í mér sem að sjálfsagt stundum jaðra við einhvers konar kvíða eða þráhyggju. Svo læri maður bara að stýra þessu, þannig að ég myndi nú kannski og að vera áherslu á skipulag. Já, og svona að löngun að láta hlutina ganga vel og þeir sem eru þannig ef þeir eru undir álagi þá verða þeir kvíðnari alveg eins og þeir sem hafa einhverja depurð í sér og tilneyngis að verða lokaðir sem ég hef ekki að þeir verða þá undir álaginu þar og þeir sem eru sveiflóttir og örir þeir verða örar undir álaginu þannig að þarna kemur samspilið á álaginu inn að því við erum svo mörg að glíma með álagið og umræðinum streituna og kulun er svo dýrmætt vegna þess að það hjálpar okkur að skilja ef við erum undir of miklu álagi of lengi þá verðum við ekki besta útgáfan af okkur og ef ég tek orðan norðan þá styrkjast síást betur skafangarnir í okkur gallarnir og ég hef oft fundið fyrir því eins rólegur og sætur og ég virka núna í viðtalinu þá geti verið pirraður og spenntur í álaginu. Það er mjög gott að þú nefnir þetta. Við erum náttúrulega alltaf meir og minna öll með grímur. Við þurfum einhvern veginn að halda okkur þannig að fólk sjáu ekki gegnum grímuna. Nei. Og sum okkar geta það lengi en svo kannski rennur upp sá dagur að við getum það ekki lengur. Nei. Og grímuna geta verið bæði til gags og íls, þannig sé sko. Já. Og það er, við köllum grímurnar varnarkerfi. Já, varnarkerfi. Hvernig við verjum okkur. Já. Og dæmi varnarkerfi sem er þá oft rætt í tengslu við áfengisvandan er meðvirknin. Já. Sem er oft talað illa ég vil ekki gera það. Meðvirknin er frumstæð vörn. Já. Hún er nauðvörn þegar maður hefur ekkert annað en hún er ekki svona góð varnargerð til þess að takast á við langun vandamál. Hún leiði mann ekki alltaf, hún ver mann í bráðastöðunni og vandræðanum en hún leiði mann ekki alveg út úr þeim. Það finnst mér skynsamleg nálgun hjá þér, hún er eðlilegt viðbragð, getur maður sagt, það ekki oft? Já. Í aðstæðum þar sem þú átt ekki útgöngu leið. Já, þannig að stimpla meðvirkni alltaf sem neikvæða er mjög varasöm einföldun. Já, einmitt. Sko, kulnun. Já. Voru einhverjir kaflar hjá þér þar sem að þú fannst aðkynningu að kulnun? Nei, mikið meira það. Ég farið það bara mjög alvarleg stig kulnuna því að ég er í þannig starfið, það er mikið álag en sko í svoleiði stöðu því að hvað er langt síðan þú fannst fyrir svoleiðis, ég hef oft fundið það oft verið nálægt því að bugast og til að halda áfram vinnu Já sko þetta eru svoleiðis aðstæður átt í heilbrigðiskerfuna, maður verður að taka tarnir, svo eru við í náminu eins og ég í doktorsnámi og flóknur rannsóknum og svo er fólk að reyna að koma sér upp fjölskyldum og ég vil ekki hljóma eins og ég sé að hvart og mikið því að þessi vandi hann er miklu flóknari hjá ungum konum sem að vilja fara þessa braut og eru með meiri ábyrgð á heimilinu en sko þetta hugtakullunin og sjúklega það var svona kannski ekki komið þarna þannig að maður kannski bara á íslenska mátan beita jaxlinn, ég gerði það og svo lærði ég á það að hvíla mig og ég var svona við sæmum með það að finna út hvernig ég geti hvílt mig og þá hverfaði senginni
sem að sjúklegastreitan gerir ekki, þá situr maður fastur. Og svo enn og aftur að ég er heppinn sem ekki allir eru að hafa mjög góða fjölskyldur sem að styðu mig alltaf og það er dýrmætt og maður á að hugsa það hver og einn og hvernig maður nýtir það. En hvaða leiðir fannstu, hvaða tæki voru tæk? Já, ég gerði nú svona alltaf eins og ég held að þú gerir, ég notaði alltaf tónlistina og hreyfinguna og eitthvað svona sem er nærtækt og ég var alveg Ræddur þetta við viniðina? Já, við lærum mikið á þetta í náminu, þannig að maður er innan fólkstöð og getur fundið sér stuðning og sko ég hef á námsárunum og rannsóknar tíma árunum þá var ég sko í vikulegum samtölum við geðlækni. Bara það hef hluti af þroskaferli geðlæknisins. Já, bara frábært. En stundum sko ég spyr vinina vegna þess að það getur verið annað að ræða við vini svona mál en fjölskylduna vegna þess að fjölskyldan er beint einhvern veginn innvikluð og er kannski hópið þolenda á meðan sko vinirnir er ekki beint þolendur eða þolendur með öðrum hætti þegar mann líður illa. Þannig að mér hefur fundist sem sagt mikilvægt á minni mannsæfi að eiga samræðuskjól bæði innan fjölskyldu og utan. Já, sko, má ég klára þetta er mjög stórt atrið á ég hleypið þér að svo ég taki nú gælan tíma. Ég vil nú bara komast á sem seinast. Það er bara þitt vartakerfi. Já. En sjáðu, að það sem vorum að segja á það, að þetta er svona algengt og það sem að geðræn vandamál eru mjög algeng. Alvarlegir geðsjúkdómar eru frekar sjaldgæfir. Það er mikið af geðrænum kvillum, sjúkdómum þarna á milli, það sem þetta er að beita forvörnum. Þannig að ef þetta er rétt sem ég veit að er rétt, að mjög margir gætu haft gagn af stuðningi, ráðgjöf meðferð, þá er svo mikilvægt að tala þessa hluti sem að við kannski tengjum ekki við gamla klepparan, heldur tengjum við hvern og einn, að við erum öll að lenda í þessu. Og þá getum við að tala um ráðgjöf og handleiðslu alveg eins og meðferð. Og þess vegna er svo í forvarna löngunin að því við getum ekki senda alla sem líður illa til geðlækna eða sálfræðinga og fjölskyldan er náttúrulega mjög dýrmætt og vinirnir eru dýrmættir en maður getur líka gert mikið sjálfur og við getum lært hvert af öðru. Já, vissulega. En það hefur hjálpað mér mjög mikið allt mitt líf að eiga greiðan trúnaðar aðgang góðum vinum. Já, það er mjög dýrmætt. Og við vorum stundum kallaðir hérna fyrir mörgum áratugum kettlingarnar. Ég og nokkrir jafnaldrar mínir sem vorum í þéttum og góðum vinahópi. Af því við vorum svo oft að tala um mál sem að á þeim tíma var oftar sagt að konur væru svona meira að ræða eins og okkar einn tilfinningar og eitthvað svoleiðis. Ég tengi við þetta því að mínir bestu vinir, þeir eru vinir mínir frá því innan við fermingu sko. Já, einmitt. Þannig að þetta er mjög dýrmætt. En það hafa ekki allir sterkar fjölskyldur, það hafa ekki allir góða vini, það fara sumir einhverjar óheppilega leiðir að takast á við vanlíðanina sem að aftengir þá, þeir einangra sig eða þeir drekka og þar kemur þá einhvers konar truflun inn í viðbröðin. Að þú nefnir drykkju. Við erum náttúrulega alveg gegnum sósuð í þeim kúltúr að fixa okkur að í stað þess að leggja á okkur það sem þarf að gera til þess að komast fyrir raunverulegan vanda eða upprætan eða halda honum niðri til langframa þá fixum við okkur við fixum okkur með hinu og þessu hvort sem að það er áfengi, hvort sem það er nikotín borða klám, eitthvað annað á internetinu. Það hefur nú sjálfst lengi verið þannig en hérna ætli það sé ekki þeir tímar núna sko, sem fixið er svona oft fyrsta viðbragð við krísu. Skammtíma fix. Það er svona eitthvað sem segir mér að hérna, maður heyri það á unga fólkinu að hérna við leitum svolítið mikið í skyndilausnir til að slá á en laga ekki neitt. En tókstu lyf við svona andlegum krankleika þínu þegar hann íþyngdi þér mjög? Nei, ég hef nú eiginlega bara
Aldrei þurfti að taka lyf nema bara svona einhverja einfalda sýkla meðferðir sko. Ég nýtti mér svona þar sem ég var byrjar að læra svona slökun og hef eiginlega alltaf verið heppið með það. Ég hef alltaf getað sofið og ég hef notað það sem sko sterkt vopn. Ef að það mikið álag þá sef ég meira fyrir rúmið og passa vel upp á svefnin og það annars svona atriði sem mjög mikilvægt þegar maður að hugsa einhvers konar aðdraganda og leið inn í einhverja meiri vanlega að ef að svefnin bila þá myndast svo fljótt vítaringur og það svona atriði sem hægt að líka varandi áfengi því að margir að nota áfengi til þess að svæfa sig sem einhvers konar fix en jú, það róar og deyfir en það truflar svefngæðin og ekki góð svefnmeðferð upp í staðið. En myndirðu segja að það hafi gert þig betri geðlækni að hafa lifað þetta á eigin skinni sem þú hefur rætt? Já, mér finnst ég hafa verið heppinn. Þetta sem ég hef lent í eru svona þessi mannlegu, venjulegu áföll og álagstímar og já, mér finnst það nú gefa mig meiri skilning en ég ekki heldur viss að maður geti sagt að það sé gott að eins og stundum sagt í áfengismeðferðinni að það væri gott að geðlæknirinn hafi prófað sjálfur að vera geðveikur og taka lyfin, það held ég ekki finnst að ef þú talar þessa alvarlegu geðveiki þá þar svo mikið af hugsunartruflunum og ranghugmyndum og svona sem maður óskar engum sko. Já, á ég að segja það mína sögu? Já, ég býð spenntur. Ég hef á tilfinningun hún sé meira krassandi en mín. Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort hún meira krassandi en sko áður en ég segja það mína sögu. Já. Þá langar mig að nefna að ég fór í meðferð, áfengismeðferð 2003 held ég örugglega og þá fór ég að taka þátt í svona fundastarfi, A-starfi og grúpum, meðferðastarfi í hópum og fyrir sem sagt á þessum tíma fyrir 22 árum þá í svona jafningja þegar unnið á jafningjagrunni eins og á A-fundi þá svona venja að fólk bara sé ekkert feimið við að draga fram sársaukafull atriði og kannski ræða þau opinberlega, eða ekki opinberlega náttúrulega inn á lokuðum fundi og ég svona fann það að ég var alveg sæmilega, ég gat rætt allt sæmilega og opinskátt nema geðveikina og ég ætla að byrja á það að segja þér þetta vegna þess að ég held að þetta geti hjálpað einhverjum að heyra mig tala og hugsa svona þarna árið 2003 þá var ég svo smeykur að ef einhver vina minna á A-fundunum myndi brjóta trúnað og færa að segja fólki út í bæ að ég hefði verið á geðdeild þá var ég svo smeykur að ég myndi missa lífsbjargirnar ég var svo hræddur að einhverju vinnuveitendur myndu alltaf þegar ég myndi sækja starfi eða eitthvað haka mig út þannig að þetta hefur verið mitt mesta tabú þessi geðveikisaga ég vildi bara nefna þetta til marks að ég heldur séu mjög margir sem draga þetta síðast fram en vonandi eru tímarnir aðrir núna Þetta að breytast mikið það ekki? Jú, mér líkar mjög vel að þú notar orðið geðveiki það fallegt orð í íslenskunni en það fyrir mörg eyru sterkt orð en mér finnst þegar maður tekur svona skref eins og þú ert að taka núna þá notum við bara réttu orðin því annars þegar maður fann að tala eitthvað sem ekki alveg skiljanlegt Nei, og það hefur kannski verið svolítið þreytandi við síðari tíma það eru endalaus skrautkvörf að nálgast ekki kjarnamála með þeim orðum sem við eigum ágætt yfir ýmis fyrirbæri Mér finnst vandamál líka bara alveg fínasta orð. Mér finnst frekar hallærislegt að öll vandamál þú verður að kalla þau verkefni.
Ég er sammála þessu. Já, gott En hvernig nálgastu þetta núna? Ég verð að segja það að ég hef mjög mikið álit á AA-starfinu. Það hjálpa mjög mörgum, svo aðrir sem finna sig ekki í því. Og það þessi, held ég, eitt af því sem þar þessi einlægni og finna skilning frá öðrum sem svona mannlegur eiginleiki og styrkjandi eiginleiki. Já, það margt fólk sem á það sameiginlegt að hafa skitið upp á bak. Já, en býtu, nú ég að reyna að skóla þig í því að tala með réttum orðum. Okay. Þetta svolítið neikvægt. Já, ég nota þetta reyndar í húmórísku. Ég veit það og við erum að glíma við þetta og má ég prófa að setja hann í orða þar sem þú sagðir? Að því miður vektistu þá. Já. Og þú segir ég skeit upp á bak, það alltaf mikil munur. Við tölum líka stundum það í gríni að veikt fólk sé að reyna að lækna veikt fólk. Já. Það eru til svo mörg sjónarhorn á þetta. Já. Mitt bara húmórist. Ég held að allir þeir sem ég þarf líka að vera með ákveðna brynju hérna í þessu spjalli. Ef ég færi of nálægt kjarnanu þá veit ég ekki alveg hvað myndi gerast. En mitt sjónarhorn á þessi mál hefur verið að það hefur allavega hvort sem það kallast eða eitthvað annað. Þá hefur jafningastarf verið með mjög mikilvægt, maður eignar skoða vini og svona og hægt og rólega með hættir maður að skamma sín fyrir að vera sá sem maður því að það eru svo margir aðrir sem eins og maður sjálfur. Þannig að ég lofa það starf mikið í dag. En þá ætla ég bara að henda mér í þetta. Ég veit ekki hvar ég á að byrja söguna. Mamma segir að ég hafi ekki sofið neitt mjög lengi sem barn, eiginlega bara árum saman og ég þyngdist ekki. Og mínar fyrstu minningar eru svolítið þær að ég hafi verið svona ultranæmur og ég þurfti mjög lítið til að fá gæsahúð, ég var alltaf að semja eitthvað, lög og ljóð og lestrarhestur og fór snemma í músíkina og eitt af því sem að mér fannst verstu sjálf mig var að ef ég heyrði fallega músík eða bara ef einhver sagði eitthvað fallegt þá fór ég bara að skæla og bara runnu tár niður kinnarnar og ég var svo ofnæmur og ég stundu velti fyrir mér hvort það hafi verið vegna þess að taugakerfið hafi þroskast ekki með hefðbundum hætti út af þessari vannæringu eða svefnleysi og hvort það hefur átt einhvern þátt í því sem síðar varð. En ég ólst upp í á ásturíku heimili, átti góða foreldra, var ein ógn í næsta húsi, vondur maður, illmenni sem stundaði hræðilegt ofbeldi, bæði gagnvart börnum og fullorðnum. Á einhverjum tímapunkti hélt ég kannski að mein mín mætti að einhverju leyti rekja til þessa manns, hann dáinn. Í dag eignaðist ekki börn og sum okkar eru núna fyrst einhvern veginn að læra það að við megum tala hann og eigum ekki að hlífa honum þótt hann sé látin. Ég veit ekki sem sagt hvort þetta hefur einhverja þýðingu en ég elst upp í Mývatnssveitinni, fer ungur í heimavistarskóla, svo til Akureyrar og mér finnst að ég hafi kannski ekkert verið mjög ódæmigerður, gekk rosalega vel í skólanum og með toppeinkunnir þótti mjög hæfileikaríkur, mikil pressa á mig í músíkinni og eitthvað svona sem píanóleikari, vann til fjöldaverðlauna og svo það svona í kringum 17-18 ára aldurinn að þá uppgötvaði ég áfengi og ég hef sannlega verið alltaf mikið stressaður og svona verið komin svolítið langt í einhverju stressi því að ég man það að þetta var eins og hverjannar bara töfra lausn fyrir mig. Fannst það strax bara? Já, ég slakaði alveg á og ég var glaður og það fór allt að ganga miklu meira í samskiptu við stelpur og í félagslífinu og ég held ég hafa alveg náði að vera skemmtilegur drykkjufélagi allavega svona 2 ár. Veit ekki hvort það var mikið lengra. En svo fer bara áfengið að taka alltaf meira en það gefur og miklu meira. Og ég ekki gamall, ég svona 20, þetta kostar mig líka bara í samskiptum við fólk og sambönd og ég lendi mikil í krísu strax eftir stúdent. Staðis að verði eitthvað úr mér. Í
í stað þess að ég standist væntingar samfélagsins sem ég var alltaf eitthvað að pæla í sko, svona veika sjálfsmynd, horfa á mig með augum annara. Það var eitthvað sem ég læriði frekar fljótt. Og það verður semst ekkert úr mér. Það hefst saga mótlætis og mómbrigða. Ég skrám í hvert námið á fætur öðru, bæði innanlands og utan. Og ég kem alltaf með einhvern veginn öngulinn í rassinum heim. Og drykkjan verður verri og verri. Og svo það eitt sumarið, ég að vinna tvöfaldavinnu í Mývatnssveit og ég var bæði að vinna sem verkamaður í verksmiðju þarna á daginn og svo var ég að spila á píanó á kvöldin og það þarna í bara einhverju lagi sem ég að spila kvöldið fyrir framan gesti sem að ég annarkvort fæ kvíðakast eða taugaáfall. Ég veit ekki hvort það en ég get lýst því fyrir þér hvað gerðist. Já, ég gleymdi því að ég lenti heiftalegu bílslýsi 1984, 19 ára gamall. Ég flög 18 metra í loftinu í gegnum framrúðu og algjört kraftaverki skildi lifa það af. Og eftir það fann ég fyrir svona ákveðnum breytingum á andlegri líðan minni. Ég fekk mjög þungt höfuðhögg og eitt af því sem ég man eftir var það að timburmennir, þeir urðu verri. Fekk náttúrulega alveg brjálaðislegan skammt af lyfjum og var að hafður mölbrotin með 4 brotna hryggili og ég veit ekki hvað og hvað í strekk á Borgarspítalanum allt það sumar. Og hvernig kláraði ég þá vist? Jú, ég fekk vin minn til þess að stela mér. Það sem ég átti að vera í læstri hliðarlegu, hann kemur nú sjúkrahúsið og hann stelur mér löngu áður en ég átti að útskrifast og við ökum austur í Atlavík þar sem ég fór og datt í það með stuðmönnum. Veist, ég þessi gaur. Já. En allavega aftur að hótel Reynihlíð þegar ég að spila á píanóið að það sem ég man fyrst það að hjartað fer bara hrar og örugglega komin nálega 200 slögum og meðan ég að spila og svo þrengist öndunarvegurinn. Þannig ég alveg hættur að geta andað. Ég reyni nú að spila alveg fyrir mér rauðan döðan, show must go on eins og þú þekkir. En svo ég bara komin í svo mikla andnauð að ég neyðist til þess að hætta og ég stend á fætur og ég bara dett. Og ég skríð og reyna að komast út úr salnum og allir gestirnir að horfa á mig. Og þá átti ég með því að ég líka farin að sjá mjög afbrigðilega. Og ég fann að sjá hluti sem ég einhvern veginn strax bara reyna að loka augunum fyrir svona upptaktur óskynjana og þarna veit enginn hvað á að gera. Það endar þannig að ég fyrst keyri til Húsavíkur og þar held ég að menn hafi ekkert vitað hvað þeir voru að díla við. Ég fekk hverja sprautun á fætur annari, alveg svakalega sprautur. Ég heldur að hafa haldið ég að vera fíkniefnissjúklingur. Ég var það ekki. Ég ofnotaði áfengi en ég hafði aldrei prófa neitt dóp og ég man eftir því að það var einhver fíkniefna umræða. Svo vakna ég alveg mjög laskaði daginn eftir og þá keyrður í sjúkrabíl á geðdeild til Akureyrar og þar segir mér Sigmundur heitinn geðlæknir fyrsta daginn að ég sé sennilega veikasti sjúklingurinn í öllu húsinu á allri deildinni. En ég leyfði honum einhvern veginn ekkert að segja mikið meira en það. Vegna þess að ég var svo busy, sem náttúrulega hluti á svona maníu sem að, já, ég augljóslega var í þarna og þú getur kannski sagt mér eitthvað meira þetta eftir, hvað var að gerast. En ég var svo busy að ég þurfti bara að keyra mjög bráðlega til Reykjavíkur þar sem ég innritaðist í örugglega 100 kúrsa og 3 eða 4 atvinnur. Og að ég hafði bara tíma til þess að vera 3 nætur á geðdeildinni og útskrifaði mig svo bara sjálfur og fer suður og þetta upphaf að mjög brösóttum tíma eðlilega. Ég hlýði engum leikreglum, ég þykki ekki hjálp, ég bara böðlast einhvern veginn áfram með taugaáfall eða kvíðakast og það sem var verst við þetta ástand það voru ofskynjanir sem að ég varð heiftarlega við. Þetta bæði hvað það varðar að til dæmis ef ég var að aka og það sloknaði pera í einum ljósastaur þá var bara eins og öll ljósin í bænum hefði verið slökkt. Brjálæðislegar sveiflur, bara pínulítil sveifla munnaði öllu
annað sem var mjög óhugnanlegt, það var að ég sá augun springa í fólki og sérstaklega ástvinum mínum. Þau bara sprungu framan í mig og það bara sátu eftir tóftirnar og þetta bara gerðist hvað eftir annað, þannig að ég þurfti að hætta að horfa í augun á fólki og horfa bara niður og ég gat stjórnað sjónvarpinu, ég gat hraðspólað yfir mynd, ef ég var busy við að skrifa tónverk, þá gat ég bara ráðið því sjálfur. Þú áttir það því ég að tala í rangkomyndum, ég var ekki raunverulega að gera þetta. Og hélt þetta áfram eftir að kom söður? Já, svo fer ég söður, skrá mig í öll þessi námskeið. Þetta var svona 3-4 mánuði hægt og rólega að temprast og deyja út. Og ég ákvað að hætta að drekka í 40 daga eins og Kristur í eyðimörkinni. Ég féll eftir 39 daga sem svolítið saga lífsmíns. Næstu því Bjössi. Hvernig leið þér á því tímabili, manstu það? Ég var mjög hræddur og þessi að missa geðheilsuna þetta er það versta sem hefur fyrir mig komið. Þú veist aldrei hvort þú munt fá hann aftur. Og þetta er einhver mesta skelfing bara sem hægt er að lenda í. Ég var nestaður frá geðdeildinni fyrir norðan með hellingatöflum, líbríum, eitthvað fleira. Ég tók það í einhverja daga, svo fannst mér sumpart að það væri að taka meira heldur en það gæfi, hætti að taka það. En hver var spurningin aftur? Já, nei, þetta er alltaf haldið áfram. Ég var bara svona aðeins að heyra betur tímaröðuna. Já. Svo ertu komin söður og komin í álagi hér. Já, býti nýtt álag, milljón vinnur og allt það. Og svo bara, eins og ég segi, það er eitthvað brotið, Ég lími það einhvern veginn saman, en það er samt brot. Og hafði brotnað áður, veit ekki hvenær og svo bara tekur við svona tekur við brastími honum líkur í raun ekki einu sinni þegar ég fór að læriði hótelstjórn í Sviss kem tilbaka hafði bara klárað grunngráðu ég ætla að taka lengri gráðu þá er ég svo reiður út í sjálfa mig að ég parkara mér í herbergi heima við vatnið, Mývatn og ég komst ekki út úr þessu herbergi í 80-90 daga og ég hugleiti hverja einustu nótt hvernig get ég svo lítið ber á farið út í Mývatn og drekkt mér og látið það líta út sem slys og ef vinur minn 17 ára hefði ekki svift sér lífi sem átti einnig augljóslega erfitt andlega og ef ég hefði ekki séð þær afleiðingar sem að hans sjálfsvíg hafði á hans nánustu þá hefði ég mögulega farið sömu leið en eftir að hafa orðið vitnað þeim harmleik sem hans fráfall skildi eftir þá hugsaði með mér þú getur ekki látið neitt standa í því að upplifa það ef þú sjálfur tekur þitt eigið líf þannig að merkilegt nokk þá má kannski segja að sjálfsvíg vinar minns hafa einhverju leyti bjargað mínu eigin lífi en sem sagt maður einhvern veginn, mér gekk ágætlega í vinnunni sjáðu þótt ég kláraði hann ekki alla gráðurnar sem ég ætlaði að klára þá var ég alltaf í atvinnu og mér gekk reynda bara mjög vel í vinnunni en einkalífið er náttúrulega allt önnur stærð og þar er maður í miklum vanda með sjálfan sig og þar er maður að skapa fólki sem maður elskar ama og vanda og það er ekki fyrir en eftir 3 ár sambýliskonur komin eitt strákur til sögunar og fóstur börn það er ekki fyrir en fyrir að halla undir fertugt sem að ég gafst þannig upp að ég gat hugsað mér að fara inn á Vog og ég fór inn á Vog í áfengismeðferð bara til þess að reyna að lifa aðeins lengur vegna þess að ég átti barn og ég þurfti að vera því faðir. Ég fór ekki út á Vog vegna þess að það hvarflaði að mér ég gæti orðið glaður aftur. Í mínum huga var alveg ljóst að ég myndi taka mig vímugjafan þá myndi ég taka mér alla möguleika á að verða glaður aftur. En þetta átti nú heldur betur eftir að breytast vegna þess að það er svo í miðri eftir meðferðinni á Staðarfelli
sem að bara eins og kemur elding í hausinum, bara hamingju elding og þá einhvern veginn átta ég mig á því að ég hef verið að drekka sem þolandi fórnalamb út á eitthvað, ég hef einhvern veginn ekki tekið næga ábyrgð á sjálfum mér, ég hef ekki leitað þar úrræði sem ég hef þurft að gera og ég fæ von og átti alveg frábæran næstu því áratug í kjölfarið á því að fara þarna í meðferð og eignaðist á mína ágætu konu sem ég á í dag og 2 yngstu börnin og yndislegur tími. Sögunni líkur samt ekki alveg þarna því að þegar ég var búin að vera edrú í hátt í 9 ár þá var ég viss að ég væri orðin eins og venjulegt fólk eins og heilbrigt fólk og ég var svo ánægður með sjálfa mig hvernig allt hafði gengið að ég hugsaði með mér, þú getur orðið hótdrykkjumaður þannig ég reyndi aðeins að verða hótdrykkjumaður með litlum árangri en tókst svo einhvern veginn að rata aftur heim inn í vímuleysið og ég þakka konunni minni það hún stilti mér upp vegg og ef hún hefði ekki gert það þá veit ég ekki hvort ég væri lifandi í dag ég hef ekki hugmyndið það en þetta svona í örfáum orðum geðveikissagan, síðan hefur mér bara liðið mjög oft vel en það er engin dagur sjálfgefið góður og ég þarf að vanda mig bara þegar ég vakna á mótnana þá þarf ég að vanda mig og ég þarf að gera alls konar hluti ég þarf eins og þú ert að nefna ég þarf að hreyfa mig, ég þarf að reyna að vera jákvæður ég þarf að hitta fólk það er í eðli mínu að kortslúta mér fara til hliðar og slíta mig úr samvistum við aðra og svona lyf hef ég annarkvort ekki tekið eða ekki þurft að taka ég fekk ADD greiningu var lengi að taka lyf við því en mér varst ég aldrei sofa nógu vel og svo hætti ég að taka þau lyf svaf betur og ég fann að læra á sjálfa mig núna að hvatvísi er vandamál hjá mér samskipti geta verið vandamál þegar ég er of hvatvís en þetta svona já, þú skilur að hverju ég spýti þessu svona út um mér mér finnst þetta erfitt að tala um þetta en ég vildi samt vera heiðarlegur og segja það helsta og þetta er svona í stórum dráttum saga. Þú segir þetta er mjög greina góð saga hjá þér og þakka þér fyrir að vera svona einlægur. Það er mjög margt hægt að læra þessari sögu og mér langar að tala um það ef að þú gefur því vægi og tíma en fyrst langar mig að óska þig til hamingju vegna þess að þú heyrið það þegar ég fyrir að rekja þetta svolítið með orðum geðlæknis þá skilur betur hvað þetta voru alvarleg veikindi það er ekkert minna kraftaverk að lifa þetta af heldur en 18 metra í loftinu út bílrúðuna til hamingju með það Takk fyrir og það sem ég finnst áhugavert í svona sögu það er það sem er svolítið sérstakt við geðheilsuna ekki bara áfengisvandan og það kemur svo vel fram við þinni sögu ef ég tek út svona 2 atriði sem ég hef skipta mestu máli og það er þetta fyrst að hvernig umhverfið og aðstæðurnar hafa áhrif á veikindin er að þróast hverju maður er með við hvað maður er að glíma hvað er í boði og þá getum við talað um aðgengi af áfengi skilur og það er nefnilega þannig að geðheilsan er svo háð geðsjúkdómarnir flestir ekki allir eru undir svo miklum áhrifum frá því sem er að gerast í kringum okkur meiri áhrifum, það eru meiri umhverfisáhrif heldur en að mörgum líkamlegu sjúkdómum. Já. Og svo hitt að í bataferlinu þá er hlutur okkar eigin hlutur hvernig við tökum á málunum sjálf, stundu þurfum við leiðsögn, stundu þurfum við meðferð, stundu þurfum við innlögn en þegar uppi staðið þá er mjög mikilvægt í bataferlinu að við séum sjálf með í þeim og þar hefur þú staðið þig fengið góða einhvern og er örugglega einn af aðal þáttum áhrifaþáttum batans að þú hafði gæfið þess að hugsa og nota það gáfur sem þú hefur en þetta atriði, það seinna atriði að maður takir sjálfur þátt í meðferðinu og finni leiðir hvernig maður tekst á við hlutina burtséð frá öllum samtalsmeðferðum og innlögnum og lyfjum. Þetta er algjört kjarnaatriði og þetta er það sem gerir starf geðlæknis svo spennandi að ná upp samvinnunni. Já. En mér langar svolítið að taka þér orðið og segja, þú hefur greinilega þá verið
tilfinningaríkur, hæfileikaríkur, velgefin ungu maður með stóra drauma, eins og mývetningar eru með. og svo gera hlutindi aðrir sem þú bjóst við og svo ferð að drekka, kannski til að dempa einhvern kvíða, kannski til að draga úr hömlum til að þóra að bjóða stelpunum upp. Eða eins og góður vinur minn sagði daginn, ég byrjaði að drekka í hugsunarleysi. Og áfengi hefur mjög sterk áhrif sem koma strax, þannig að maður tengir strax ef maður hefur gagn af róuninni. En svo ferðu inn í þetta ferli þannig sem þú ert ekki að fara vel með heilan og áfengið eitur fyrir heilan, þannig að heiliðinn þarna svona frekar, hann ekki alveg honum fullþroskaður, hann ekki almennilega honum fullþroskaður fyrir hún komin út úr framhaldsskólanum. Þannig að þar ertu að veikja þá getur sem þú hefur, þær gáfur sem þú hefur, þá varnarhættir sem þú hefur og íta undir eitthvað eins og þunglindi. Fyrir átti ég falleg gull, nú ég búin að brjóta og tína. Já, svo sannarlega. Og svona slegis, eins og í bílnum, það hefur áhrif á heilan. Já. Það getur haft varanlega áhrif á heilan og maður er kannski ekki alltaf mikið varfið á. Það getur haft áhrif á einbeitingu, það getur haft áhrif á úthald, það er oft svona þreyta í skjálfar svona slegis og ýmislegt fleira. Þannig að þú ert með tvö atriði sem veikja þetta líffæri heilan, þetta félagslega líffæri. Þannig að ég fæ mjög sterklega á tilfinninguna að þú hafi í vöggugjöf mjög sterka, góða félagslega getu. En þannig er eitthvað tímabil sem þú ert að skemma hana á viðkvæmu stigi. Og þá gerist þetta sem gerðist við píanóið í hótelinu, að þú færð kvíðakast eða taugaáfall. Það er sami hluturinn, bara svona, kannski stigsmunur á því. Kvíðakasti getur komið, þú ert bara góður á morgun, en taugaáfalli skilur eftir vanlíðan og skerta úrvinnslu getur í einhver tíma á eftir. Þannig að og það er svo sem hægt að fá taugaáfall án þess að fá sterkan kvíða, en oftast er þetta mjög svipað. Það getur gerst hjá öllum, eins og það gerist hjá mér, en það hefur örgulega eitt undir það að þú varst undir álagi og þú varst að drekka. Já, pottet. Og svo kemur þetta með einhvers konar geðrófseinkenni eins og þú varst með. Já. Og í tengslu við svona mikla drykkju. Myndirðu kalla þessar ofskynjanir sem ég lýsti einhvers konar geðróf? Já, þetta er geðróf. Og ef þú vilt annað fallegt orðið yfir á íslensku sem er lítið notað, þá heitir það sturlun. Að maður tapar rauntengslum, maður er með ofskynjanir, maður er með ranghumindir, maður veit ekki sitt besta, maður er með fullkomi minni og fullkomna vöku, en maður er með ranghumindir, ofskynjanir og hugsanatruflanir. Og þetta varstu með og það eru bara 2 ástæður fyrir því, af því að þú hefur ekki þróa geðklofa, þú hefur ekki þróa geðkvörf, sem er kannski hugsanlegt að hefðu gert ef þú er ekki hætt að drikka. Þá verður þú núna innlagður ennþá. Nú er ég að dramatisera. Nei, það er ekki. En það sem hefur gerst með heilaðinn hérna í þessu geðrófsástandi er að þú er annarkvort verið í því sem kalla Wernicke-Korsakoff-psykósa sem er þá í raun og veru geðróf vegna áfengis sem er lífshættulegt ástand. Ég nærðist lítið. Já, og eða svaf lítið. Já, þá koma þessi vítaringi sem var með alvarlegri sjúkdómum eða sjúkdómsástand, eða eins og var svona eftir þá hættir að drekka að það verið bara hluti af frákvarfi sem köllum þá bara delirium tremens áður. Það er líka lífshættulegt ástand. Þess vegna er ég alveg aðstöðu til þess að óskaði til hamingju að lifa þetta af. Já, takk fyrir. Og haldið heilanum í góðu horfi. Og svo hefur þú væntanlega með þessi einkenni svo lýsir svo vel verið með það sem við köllum meðaldjúft til djúft þunglindi. Já. Kannski mér nálætti að vera með þunglindi í geðrófi sem er stundum. Mér heyrist ekki, nú veit ég bara vissa hluti og þar hefur verið í lífshættu eins og vinurinn síðan var. Það er bara þannig. Já. Geta mín sumarið 1988 held ég hafi verið þegar ég líkt þarna inn í herbyggi í 90 daga. Ég komst varlega gegnum Andrésblað. Ég sem að hafiði verið að allir hinn sögðu bara fljúandi gáfaður og mennskur. Ég komst varlega í gegnum Andrésblað. En við gleymum því stundum, sko, heilin er einhverstað hérna djúpt inni, hann hefur svo mörg verkefni, hann hreyfir líkamann, hann stýrir hormónakerfunum, hann sér meltingun og hjartslátt og allt þetta með inni líffærin, en hann er líka í félagslega líffæri. Án fullkominnar heilastarfsemi getum ekki sungið eða spila á hljóðfæri eða verið í samskiptum við fólk eða lært nýja hluti eða einbeitt okkur og við gleymum þessu stundum og það er eitt af sem er mest trublandi við áfengið er að það trublar heilan og það
það sem verst við áfengi er að það er svo margir með aðgengiði og margir í vanda, þannig að vandinn verður svo stór og dýr. Ég veit ekki hvort að Valgerður sagði það, en sko að það er metið sem svo að áfengisvandinn í samfélaginu sé á pari við rekstur Landspítalans alls. Já. Þannig að þess vegna nú full ástætt að tala um forvarnir og að huga þessum málum. En aftur á þér, takk aftur fyrir að segja mér þess að sögu. Ég veit að svona saga er gagnleg, en sá maður sem fólk sér í þér núna er dugmikill maður að takast á við ábyrgðarstarf og flókna hluti, tala við alls konar fólk, hafa kjark til að fara í svona aðstæðan og útsendingar þess að það geta verið. Þannig að þau sjá þig sem sterkan og duglega mann sem þú ert. Og þau eru ekki ein með þeirra eigin vanlíðan og sögu. Nei, og þá hugsa þau, fyrst að hann komst í gegnum þetta, þá ætti ég kannski að geta gert það líka. Ég er að vona það. Já, ég líka, en langar að spyrja heitt ferlið. Þú sagði svo skýrt frá þessu. Ef þú hugsaði vel hvað heldur þau þegar þú lítur tilbaka, hvað heldur þau að þér finnist hafa verið erfiðast? Í þessu geðveikisferli? Já. Meinar þau að ná bata eða bara hvað var verst? Það er bara það sem kemur upp í huga núna. Í þessu ferli öllu, hvað svona sest í þig þegar þú hugsa, hvað hefur, hvað telur þú að hafi haft mest áhrif á þig og verið? Ég held það hafi verið hvernig geðveikin magnaði upp ótta við meiri geðveiki. Sumir segja að við séum ekki hrædd við neitt á eftir dauðanum eins mikið eins og að verða geðveik. Já. Ég held sko að þessi tilfinning sem einhverja daga var nánast vissa, að ég var að missa sjálfa mig. Já. Missa hausinn. Sem er rétt. Já. Missa geðheilsuna og yrði bara annarkvort spagetti einhver staðar á stofnun eða eitthvað. Ég held að það hafi verið alhræðilegasta tilfinningin í þessu öllu og ég held að þegar mér fór að batna þá hafi þetta verið eitt af því sem að hefur kennt mér síðan að þakka fyrir lítið því þarna ber mér að þakka fyrir mjög mikið sem hefði einmitt eins og þú ert að benda mér á, þú segir að ég hafi bara verið í mikilli lífsætu þá eiginlega verði ég enn þakklátari að einhverjar hendur vina minna og einhverjir straumar þarna úti, eitthvað það að finna að ég var ekki einn að heilbrigðisþjónustan, bara að ég held að hafi verið alverst í þessu hvað ég var bara hræddur að missa sjálfa mig alveg. En afrek þitt að komast út úr geðveikinni, það er risastórt og það hljómar eins og það hefur bara verið ágætskandidat að verða verulega geðveikur ævina út. Og þú rífur út úr þessu, með hjálp og meðferð, en mig grunar að þessi óttiðinn, sem er mjög skiljanlegur, hafi hjálpað þér, eins og þú orðar að sjálfur að rífa þig út úr þessu. Sumir fara aðra leið og hlusta ekki á neitt og ekki einu sinni á innri röddina og eru fastir í einhverju sjálfsblekking og það er hluta vandanum með áfengis truflunina að dómgrindin fer og innsæði fer. Þannig að þér hefur tekist að halda þessu innsæði og vera hræddur. Og ég tengi vel við það vegna þess að í kringum mig, þegar ég var strákur að alast upp á Akureyri, þá var mjög mikið drukkið. Það var öðru vísi, illa drukkið og þá voru áfengisvandamál í kringum mig í fjölskyldunni. Þannig að ég er ekki bindindismæður, mér bara gaman og gott að ég góður að vinna hópi að lyfta glasi. En ég hef alveg frá upphæði verið mjög hræddur við áfengi. Þannig að ég nota sömu aðferð og þú. Bara virkilega varkár þegar maður hefur séð þetta. Já. Svo er annað sem er gott við að hafa lent í svona krísu og komast út úr henni. Það er að svona hversdagslega vandamál sem mörg okkar eru mjög upptekin að maður einhvern veginn tekur lítið eftir þeim. Maður læri svolítið að forgangsraða. Já. Nei, og við getum í löngu máli velti fyrir okkur þessu sem að ég held að sé nú þrátt við allt mjög dýrmætt að ég ætla nú ekki að verða lækninni sem að verður þekktu fyrir það að tala vel sjúkdóma. En það er samt þannig að mótlæti og sjúkdómar geta styrt okkur og eld okkur og gefið okkur meiri dýpt í
skilningin á lífinu og forgangsröðina og þakklætið. Og ef við aðeins skjótumst inn í umræðanum kulnun og álag og streitu þá eru til kenningar að ein af orsökum fyrir því að streita að auka svona mikið er að við kunnum ekki á okkur, kunnum ekki að hvílast og kunnum ekki, sinnum við ekki nógu vel að vera þakklátti við litlu. Nei. Og við erum náttúrulega eins og aðeins simpruðum á í síðasta þætti sko, þegar maður er einhvern veginn sítengdur nánast allan sólarhengin við einhvers konar áreiti, þá er maður náttúrulega að bjóða hættunni heim. Já, má ég aðeins tala um þetta? Vegna þess að mér finnst mjög merkilegt ef þú hugsar það að á þinni ævi þegar þú fæðist fyrir norðan þá kveiknar meðvitund. Við erum ekki með minni okkar meðvitund fyrir svona eftir annað aldursárið. Sennilega erum við með meðvitund jafnvel í móðu kviði en við munum þetta ekki. Svo erum við með meðvitundin að tenda alveg þangað til við deyjum. Og við skulum ekki núna fara í umræðunum hvað gerist þá, en þá sloknar. Ég er búin að skrifa bóka það. Já, ég þarf alltaf það. En meðvitundin við erum þannig séð online við heiminn, allæfi sem stór merkilegt. Og hvenar ekki, meðvitundin minnkuð þegar við sofum. Meðvitundin getur verið minnkuð þegar við slökum vel á. Það slökkt á henni þegar þú ert í blackout í áfengistrykju. Það slökkt á henni í svæfingu. Það slökkt á henni í roti heilarhristingsins eftir bílsleysið. En svona í heildina séð erum við þannig hönnuð að við erum með meðvitund allæfi. Og það hugsanlegt að þetta að deyfa sig með einhverjum efnum eða þetta kikk sem þú talar í upphafi sé einhver löngun til að hafa stjórn á meðvitundina því að það getur verið íþyngjandi að horfa á heiminn í 80 árið eða hvað við verðum gömul. Já, akkurat. En þú veist að jafnvel og ég að það eru til allt aðra leiðir og þú getur gleymt þér í tónlistinni. Já. Og þú getur gleymt þér í góðu samtali eins og við erum svolítið að gleyma okkur núna og þetta gleyma sér eðlileg leið að fást við íþyngjandi heim og íþyngjandi meðvitund og betri leið heldur en áfengisstempunin og þess vegna nú inn í sumu meðferðarformum sérstökslökun og núvitund. Já, einmitt. Ég að tala mikið núna? Nei, hreint ekki. Þetta finnst mér bara mjög áhugavert allt sem þú segir. Ég veit ekki hvort það að láta hana flakka. Ég segi stundum vinum mínum eina grínsögu af þessu geðvíkstímabili. Það hafi ekki verið á Sturlunadegi 2 eða eitthvað sluðis í þessu ferli þegar ég veikastur. Þá heyri ég rödd og hún bara svona mjög biblíuleg. Bara eins og þú sért að horfa Monty Python skets og Guð sé kominn og tala þarna til einhvers grínleikar hans. Og þetta var svakalig skilaboð. Þú ert hann. En þetta hluta geðrófinu. Já, en sko það sem gerist hjá mér, þetta mjög fyndið eftir á að hyggja, að það fyrsta sem ég hugsaði, ég nenni því ekki. ég man hugsunlega sem kom, ég nenni því ekki, það svo mikið vesen og hvernig fór nú fyrir hún? Já, segðu, en það ekki bara einhver skynsemis, einhver skynsemis hugsun, en sjáðu að þetta rof á raundrengslum og þetta alvarlegt merki að geðrof starfrænt einkenni, það segir, þetta eitt af alvarlegustu einkennunum heila bilun. Já. Maður með meðvitund, maður veit hvar maður maður ekki gleyminn, það eru aðri sjúkdómar, en maður missir raundtengslin. Þess vegna finnst mér, svo ég komið því nú að, mér finnst mjög framandi að nota einhver efni sem hugbreytandi eins og áfengi í meðferðarskyni. Þetta svolítið að komast í tísku sumstar í heiminum. Að mikrodósa sveppi. Já, mér finnst það mjög framandi. Ég leyfi mér að segja það. Já, vegna þess að þarna ferðu út yfir einhver mörk. Heilin ekki að starfa eðlilega. Og það í svona geðrófsástandi af drykkju, þar illkynja sjúkdómsferli mjög líklegt. Ef þú heldur áfram að drekka, þá festist í þessu ástandi og þá verður þau geðveikur mjög líkt eins og sá sem fekk alvarlegan geðklofa. Já.
þetta getur gerst með áfengi, þetta getur gerst með flest vímuefni. Og þetta eina af ástæðunum fyrir því að greiningakerfin eru núna að breytast, að það talað heilsuspillandi áhrif áfengis, sem þá frekar algengt fyrirbæri, og það talað það sem kallar á ensku harmful use, það að segja að þá ert að nota áfengi þannig hvort sem þú ert alkoholisti ekki, að þú ert að trufla samskiptin við aðra og getu þína. Þannig að þú fengið í raun og veru báða þessa greiningar þá. Svo til þriðja greining sem fíknina og svo til fjórða greiningi sem geðrófið, af því að þessi tegunda geðrófið tengd áfenginu, og haltu nú fast. Það til ein greining í efstastíðinu og það að maður sé komið með Alzheimer sem ekki af óþögtum orsökum eins og oftast heldur af áfenginu. Það er ekkert annað. Þannig að heila bilun af völdum áfengis. Svona alvarlegt áfengi. Og sama tíma því haldið að okkur sem aldrei fyrr. Já. Mörgum til skaða, engu til gagns. Nú eru einhvern veginn allar rannsóknir sem sýna fram á það er aldrei hollt að drekka áfengi. Það getur auðvitað verið skemmtilegt, við veitum það, en hérna... Má ég víkja því að á læknadögum sem í næstu viku, þar tema áfengisvandamál og Valgerður sem hefur mesta reynslu, hún stýrir þessu og fleiri. Hugmyndafræðin okkar gengur út á því fyrstulega við læknar látum við okkur heyra. Við eigum að tala meira þessi mál. Og kannski vissi fordómar hjá okkur að tala ekki mikið það vegna þess að okkur finnst oft við ekki hafa upp á nægilega öflugar meðferðir að bjóða. Þetta tekur allt langan tíma. Sumir læknast og þín saga hetjursaga það. Hitt atriðið á læknadögum að við ætlum ekki að tala neitt endilega mikið fíknina og þetta alvarlega þó að það sé kannski góð aðferð að hræða fólk. Við ætlum að tala þessi forstig, hvað maður getur gert í forvandaskinni og þess vegna viljum við tala áhrif af því sem við kallum venjulega áfengisnótkun, tala aðgengið og mitt hlutverk að tala getur það verið að segja hvað holdt fyrir geðheilsuna að nota áfengi. Og það svolítið áhverð og ég að setja saman þetta erindi. Og síðan viljum við læknadagar eru fyrir okkur, þeir eru lokaðir, en við viljum gjarnan eitthvað miðla af okkar þekkingu þannig að það hefur myndað svo hefð, læknadagar eru alltaf 3. vikuna í janúar og þá hefur myndað svo hefð hjá okkur á miðvikudagskvöldinu klukkan 8 í Hörpu. Þar verður málþing fyrir alla áfengisnotkun, áfengisvanda, en nýjungin að við erum að tala meira þessar hluti sem eru framar í ferlinu og þegar áður að verða geðveikur. Og það eru allir velkomnir og það bara að mæta og kostar ekkert inn. Miðvikudaginn eftir viku. Miðvikudagur eftir viku, já. Klukkan 8 í Hörpu, í Silfurbergi minni með. Það verður auglýst í Hörpu, hvar það í húsinu. Það einhverjum á stóru sölunum. Þetta frábært framtak. Þú sagði við mig þegar ég hitti þig daginn að fíkn væri alvarlegasti og algengasti geðsjúkdómarinn hér á landi. Í heiminum. Og þá erum við að tala áfengisfíknina. Ég aðeins borið þetta undir suma vinni mína sem hættir að drekka. Sumir eiga svolítið erfitt með að alkohólisti sé geðveikur eða hafi verið geðveikur. Já, það góð spurning, við viljum hafa þetta mótil að fíkn sé ef við byrja þannig, áfengi fíkniefni, þó við segjum oft áfengi og fíkniefni og áfengi hugbreytandi efni. Það sem gerir það miklu alvarlegra heldur en önnur fíkniefni það löglegt og því haldið að okkur. Samfélagslega mjög viðurkennt. Og samfélagslega viðurkennt í okkar menningu. Og þess vegna miklu, miklu fleiri útsettir fyrir því. En þetta að líta áfengis sem sjúkdóm, það fær stöðugt meiri fótfestu í fræðunum. Og svo ég vitni nú aftur í þessi greiningafræði að ef að fólk vil fletta þessu upp, þá heitir þetta í skammstöðun ICD, stóri stafir ICD 11, það 11. útgáfan, hún kom út 2019, hún ekki alveg komin í notkun hérna en við erum svona aðlagast þessu
Og þar er svo vel lýst hvernig þetta er flokkað í dag. Og þar er algengasti sjúkdómurinn og áhrifamestu þess vegna, að þetta er kostnað og nær til flestra, er skaðleg áhrif, maður getur þýtt það yfir á íslenskunum við eftir að þýða þetta svona endalega, skaðleg áhrif áfengis og heilsu. Það getur verið líkamlegt, það getur verið andlegt. Á síðust árum síðan að við opnuðum fyrir bjórinn og opnuðum fleiri útibú vínbúðurinnar og lengdum opnunatíma, þá hafa alvarlegi lifrarsjúkdómar á Íslandi 7-faldast á 20 árum. Já, það er svakalega tölfræði. Já, alveg ríkuleg. En hvað finnst þér sjálf? Finnst þér framandi að tala áfengi? Núna er ég algjörlega frjáls fyrir því hvað við köllum þetta. Já. Núna bara upplifi ég frelsi að mér er alveg sama hvort ég kalla mig geðveikan eða ég hafi verið geðveikur eða hvernig það er. Þú ert fyrrverandi geðsjúklingur. Já. Það trufla mig ekki neitt að fíksjúkdómur sé geðsjúkdómur. Nei. En ég tek eftir að sérstaklega svona eldri menn. Já. Þeir eru ekki alveg sáttir við það að vera kallað geðveik. Eitt sem var rætt mikið þessari greiningar vinnu, það var að hafa þetta í sér flokki. Þá hefur lúnarsjúkdóma, geðsjúkdóma, hjartasjúkdóma, áfengissjúkdóma. Það hefði kannski verið svolítið sniðulaust, en ástæðan fyrir að það er þarna inni, þú erum að muna þegar við setjum greiningu þá var það gert bara í einum tilgangi. Það er að það geti orðið sjúklingnum að gagni. Og þess vegna, af því að það er svo mikið að þunglindis kvíða og geðrófseinkennum og svona, það ábest við innan sérhæfingar geðlæknisins og þá lendir það inn í flokknum sem heitir geðsjúkdómar. Það er eina ástæðan vegna þess að þar eru meðferðartækin til. Einmitt. Sko, eitt orð aðeins munin og aumingjaskap og hetjuskap. Já. Þetta liggur nú ekki alltaf ljóst fyrir hjá hinum veika, sko. Nei. Hjá fíklinum eða hjá alkanum eða sem sagt hluti á bataferlinu. Já. Það er kannski hjá mörgum sem ég hef talað við. Já. Það er þegar fólk áttar sig á því að þótt það hafi ekki náð því besta út úr lífinu áratugum saman, þá hafi það verið vegna þess að það var veikt, en það var kannski samt að gera það besta sem það gat á þeim tíma. Þarna geta orðið rosaleg vatnaskil ef fólk næri einhvern veginn að fyrirgefa sjálfu sér og fær þá með því viðspyrnu til þess að lifa blómlegu lífi æ síðar. Já, þetta er svo mikilvægt og ég held að ef við tölum stertuna þá getum við sagt að fordómarnir og samviskubitið og eftirsjáin er ekki frjótt viðhorf til að ná tökum á vandanum. Ekki uppbyggjandi. Og ekki uppbyggjandi, sko, og þýliti til er sjúkdómsmódeli gaglegt líka. Mér finnst oft gott að taka samlíkingu ef þú hefur fengið alvarlegt krabbamenn og unnið bug á því. Og ef það er til dæmis fyrir tengt reykingum og eitthvað og þá hefur bara hætt að reykja og lítið á það sem sjálfsagt. Þú hefur aldrei í slíku ferli held ég upplifað það sem aumingja. En þetta er svona stutt varandi geðsjúkdómana að stutt í það að við upplifum okkur sem aumingja. Og þetta eru fordómar og það þegar maður er í einstaklingsmeðferð þá vil maður tala mikið um þetta því að viðhorf þess sem er í meðferð skipta miklu máli. Og hann fari í ákveðna sjálfskoðun átt sig á því hvaða svona styrk hann hafi og hvaða stöðning hann hafi og hvernig viðhorfin geta verið styrkjandi eða jafnvel hindrandi. Og það er vel hægt að útfæra þetta, þess vegna finnst mér eiginlega alveg ævintýr að setja í einhverju sem bara líkist mjög mikið meðferðarlegu viðtali til þess að fólk sem ekki þekkir inn hennan heim að það átti sig á því hvað þetta skipti miklu máli að maður taki á fordómunum og samtökin hafa ákveðna aðferðarfræðis að taka á fordómunum og ég upplifið það þannig að þar hafi verið fundin alltaf góða aðferð sem gera þetta með vissu drama sem hendan þá sumum og öðrum ekki og líka þetta sem er að fela hlutina í einhverja æðri umsjá sem er erfitt með og þessi æðri máttur og æðri máttinn og kemur ekki endilega sko Guðshugtakinu við, þarf ekki að gera það. Margir kalla það Guð en hérna. Nei, og það getur verið mismunandi eftir fólki og fyrir mér hefur myndast mikil skilningur í gegnum árin á mikilvægi vonarinnar og ef þú ert ekki burðugur og ert í svona veikindaferli eins og þú ert með, það eru ekki allir eins vel gefnir og þú ert, það eru ekki allir með
þennan ótta sem að stýrir og þú hefur greinilega, þú talar alltaf um vini, það er alltaf vinir í kringu þannig að þú er ekki einangraði. Þeir sem að hafa þetta ekki, þeir eru stundum alveg vopnlausir og þá getur verið bara stórt skref að leggja hlutina í hendunar á öðrum. Hvort sem það er bara huglegt, sem er ekkert bara, sem skiptir miklu máli, eða varðandi svona praktíska hluti, skilur. Þannig að já. Þú sagðir að ég verið vel gefinn, sumi myndi nú segja að það þyrfti hálfvita til þess að segja nei takk þegar honum er boðið að vera Messias. Nei, en sko það sem maður gerir sem geðlæknir er að það fyrsta sem maður hugsa þegar maður sest með fólki, maður hugsar og ef að verkefni er eitthvað eins og hjá okkur, nú köllum við það ekki meðferð en við erum að reyna að gera eitthvað gagnlegt, að þá hugsa maður við hvernig er ég að tala, hvaða styrk hefur hann, maður heyrir þátt í reynslusögunni, maður finnur það bara, hversu velgefin er hann. Maður hugsa líka og það, maður nær því nú oft bara tiltölulega snemma, jafnvel í einu vitali, að skilja hvernig varnarhætti hann notar. Þú notar mjög dæmigerðan íslenska varnarhátt, að bíta á jaxlinn og halda áfram, vaða hann í skaflinn, eins og íslenska rollan, þangað til þú situr fastur. Ég er íslenska rollan, holdi klætt. Já. Skilur við aftur þessu og þannig að þá er maður komið með svona andlegu getuna, maður er komið með svona einhverja hugmyndu varnarhættina og svo hugsa maður í þriðalegi hver er löngunin hérna? Er þetta sonurinn sem móðurinn hefur neitt til að koma í viðtalið? Er þetta lífseindi maðurinn sem er á einhverju tímamótum og er tilbúin til samvinnu? Þetta er svona grunnurinn af meðferðinni. Þú fær náttúrulega marga sjúklinga sem voru sendir af einhverjum öðrum. Já. Mér langar svolítið að segja það vegna þess að gerði ég það ekki síðast unga fólki. Ég gerði það aftur allavega. Já, það er svona boðskapur í því að það gerist mjög oft á haustin og í janúar að mæður koma með unga fólki sem er á tímamótum, veit ekki hvað vil verða. Er kannski komið inn í svona einhvern vanda eins og þú varst í. Að hlutindir er ekki að ganga upp eða rætast. Og það á að laga þetta fólk til með einhverjum greiningum. Þetta fólk er oft ekki geðveikt. En það er góður efni við því að verða það og þegar maður tala við þennan unga mann eða þessa ungu konu þá kemur í ljós að það er verið að fikta við áfengi meira en góðu hófi gegnir og maður þarf að fara svolítið onni í söguna því að fólk skautar oft yfir það og það virkar ekki mikið en svo kemur bara í ljós að það er bara mjög regluleg notkun oft og mikið magn og þá segi ég stundum kannski ekki fyrsta viðtali því það er ennþá svona mótbyrna og mamma vildi þetta ekki ég en ef maður nær samvinnu þá segi ég stundum í viðtali 2 eða 3 ertu til í að vera edrú í þannig til þú kemur í næsta viðtal eða ertu til að vera edrú í janúar, febrúar, mars og þetta unga fólk er oft til í það og svo gerist alltaf það sama já, það eru undantekningar en flesti koma tilbaka og eru alveg undrandi hvað allt gengur betur ef þú hefur hitt einhvern svona já, alveg rétt maður veit það ekki nei. Við erum í forvörnunum það þarf einhver að vera í þeim það er ekkert margir að sinna þeim en mér finnst líka svolítið gaman að fá tækifæri eins og hjá þér í dag með þér að gefa fólki svolítið innsýn í hvernig er unnið í svona málum já, það veist mér líka mér finnst þetta viðtal vera mjög nálægt til að vera eins og meðferða viðtal já en þú ætlar ekki að rukka mig við áttum eftir ræð Svona lokum Ólafur, þetta er búið að vera mjög skemmtilegt og áhugavert og bara eins og ég segi, ég vona að þetta hjálpi ykkur, kæru áhorfendur og hlustendur líka. En hérna, þú ert að fara, þú undirbýrð þín eigin starfslok næstu áramót, er það ekki rétt skilið hjá mér? Jú. Myndirðu þora að taka þennan skrítna slag með mér í fjölmiðlunum með þeim hætti sem þú hefur gert að það væri ekki farað svona hylla undir lok starfsæfinar heldur að hérna Veistu, mér er líka svo vel við þig og ég finna við þig þetta sameiginlegt að vilja gera gagn og ég vil ekki að skjóta þig að svona eru kallar að norðan nei, en ef þú sér eitthvað gagn í mér ekkit endilega seinna, getur alveg verið bara núna, þá kem ég bara ef þú kallar. Já, kæra þakkir. Ég er með hugmyndir á 2 öðrum þáttum sem við ræðum bara seinna. Já. Þannig að það er ekki tengt því að þú sért að fara að víkja af velli starfsæfi. Nei, en það tengist þó þannig að því ég er að undirbúa starfslokinu og vera að minnka við mig, þá hef ég líka haft aðeins aukinn tíma
til að sinna því sem að mér finnst vera hlutastarfinu og mér beri að gera og það er að fræða og það er það sem við erum að gera hérna og það er orðið svolítið hvatning innan úr alheims samtökum lækna að við lækna sitjum ekki bara í lokuðum sjúkrahúsum með okkar þekkingu, heldur berum hann út og það er kallað á enskunni og hvatning frá félaginu okkar að sinna því sem heitir health advocacy og ég hef þýtt það á íslensku heilsu áhrifavaldur. Ég vil verða heilsu áhrifavaldur með þinni hjálp. Já. Eru þó ekki einhverjir kollegar þínir sem að hrista höfuðið yfir því að þú sérst að fara í svona viðtöl og spjalla við mig með þeim? Fyrir 10-15 árum síðan alveg örugglega. Núna ekki. Læknar eru að vakna til vitundar þetta. Þannig að þú fær stuðning frá þinni stétt. Mikinn og bara dæmum það er þessi dagskrá að læknardöfum. Tók eftir því eftir viðtalið okkar hérna daginn að allt í hennu voru allir fjölmiðlar bara á eftir þér. Já. Var það máttur samstæðar þar? Já, ég held að, ég sagði nú við í gríni áðan, þú ert þá búin að uppgöta mig. Það er reitt, þetta snýst ekki Óla. Mér langar til þess að, eins og þér, að verða til gagns. Og ef við bara finnum það, þá höldum við áfram, annars drögu okkur í hlýja. Er það ekki... Jú. En mér langar ánum hættin, mér langar að þakka þið fyrir hugrekkið og segja söguðina. Ég veit að langri reynslu hvað svona frásögn hefur mikil áhrif. Ég er mjög ánægður og fegin að þessu augnabliki sé lokið. En líður þið ekki bara vel með þetta? Og við höfum komist í gegnum. Já, en líður þið ekki bara vel með þetta? Ég held það. Já. Ég held það. Já. Jú, mér langar til þess að hjálpa fólki að trúa því að geðveiki er ótrúlega algeng. Hún getur orðið tímabundið, hún getur verið krónísk og með því að horfa alltaf á þetta með augum finninar og stinga þessu inn í skúmaskotin þá náttúrulega komast við ekkert áfram. Nei, þú fékkst illkynja geðsjúkdóm sem hefði getað dregið til dauða eða eyðilagt allt líf þitt. Já. Og þú fékkst bata og þú fékkst hjálp en þú hefur að mörguleiti líka þú átt mikinn þátt í batanum sjálfur og það er svolítið ekstra krydd varðandi geðheilsuna. Já, það er svona að tala hetjusögur. Já. Þið eru líka hetjur þarna úti, bara ekki gleyma því. En Ólafur, kæra þakkir fyrir sömuleiðis innilega. Já, ég mun halda áfram að reyna þjóðnýta þig, ég mun hringi í þig aftur, kannski aftur en var þetta ekki bara fínt? Mjög gott. Sáttur? Mjög, ertu búin að slökkva? Nei, ég er ekki búin að slökkva. Nei, ég er mjög sáttur. Já, þú er mjög sáttur. Já, og ég hlakka til að sjá viðbröð en það sem er gott við netið að nú fáum við viðbröð, það er mjög gott að fá það. Ég ætla að leggjast alveg yfir það hvað ég skrifið þarna út. Það er örugglega hægt að skrifa margar sögur upp úr þessu spjalli. En Ólafur, kæra þakkir fyrir komuna. Miklu meira. Og við erum ekki alveg hægt, ef þið eruð ekki búin að fá nóg, þá kemur hér nýr kapli eftir andartak. En takk fyrir að hlusta og horfa á okkur og ég vona að þetta hafi verið í lagi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Þá er komið að Trump-tímanum sem við höldum hérna alltaf á miðvikudögum. Hingað komið góði gestir. Það er Þórarinn Hjartarson, hlaðvarpari? Já, stuðningsfulltrúi, boxþjálfari. Sólveig Anna Jónsdóttir, formar Eflingar. Einu sem varstu skáld, eða ekki? Skáld? Nei. Helga Þórey Önnudóttir Jónsdóttir, kennari. Og ábygglega skáld. Nei, bloggari eins og þú. Bloggari, já. Þið hafið áhuga á Bandaríkjunum, hafið búið þar svona lengri og skemmri tíma. Ég veit ekki hvað þetta byrja á hérna meðan Trump. Það er hérna frétt í íslensku miðlu núna haft eftir sendiherranum sem hann valdi, sem heitir Billy Long. Var þingmaður og var eitthvað neykslið ekki, rækti svona hálfpartinn í burtu. Svo hér núna? Já, hann er að koma hingað.
Og hann, Politico var með fréttum það að hann hefði verið að gantast með það að virkjaðið Ísland 52. fylkið og hann ríkistjóri. Ja. Skrýðið. Þetta er stemming. Já, í herbúðum Trump. Þetta er svona stemmingi sem í bakarbyggjunum þar. Þetta er nú bara gamla frétti fyrir okkur sem hafa lesið atómstöðina. Já, við sem lögum orðið það. Já. Já, það reyndar tengið svolítið Grænland og fleira að ég held að séu flestir að endurmeta svolítið hvað felst í varnarsamningnum, eða ekki? Jú, algjörlega. Eða flestir að sætta sig við það, eða já, átta sig á því? Ég var að hlusta núna áðan á það sem hann var að ávarpa Sameinuðu þjóðirnar fyrir örfáa mánuðum og sko bara hvað hefur gerst mikið á þessum örfáa mánuðum. Þannig að þegar hann var pirraður af því að virkaði ekki teleprompterinn og stíginn nákvæmlega og þá var hann einhvern veginn að gantast og var að tala rosalega mikið það hvað það væri frábært, hvað hann væri búin að gera mikið fyrir Bandaríkjamenn og hvað margir væri að fjárfesta, tala $18 trilljónir fjárfesting og Biden hafi bara verið með rétt tæpa $1 trilljón. Hann var að tala í gær, hann komið með tölun upp í $36.000 milljarða. Og hann í rauninni var alveg að halda svolítið þétt á spilunum hvað varðar þessa svona makarhefingu og fór náttúrulega fram undir þeim formerkjum að hann væri ekkert mikið að fara að skipta sér af alþjóðamálum, heldur meira bara einbeita sér að því sem að væri að gera í innanlandsmálum og berjast fyrir hagsmunum Bandaríkjamanna. En svo verður bara einhver svakaleg vending og frá þessum tíma fyrir aðeins örfáa mánuðum þá hefur alveg ótrúlega margt breyst. Og hvað breytist? Ég veit ekki. Eldur Ólafsson reyndar sagði núna á sínum tíma, held í 2021 þegar hann að fjalla í Silfrinu hvers konar miðpunktur Grænland væri og hvað þið mikilvægt alþjóðlega og myndist reyndar af það að Trump hefði minnst á sínu kjörtímabili fyrra á Grænland og hafi einmitt verið með þessu svona vísbendingur það að hann hefði allavega einhvers konar áhuga og svo var þetta einhvern veginn svona þegar hann byrjaði að tala Grænland að þá svona var fólk verið að hlæja en fólk allavega hægt að hlæja núna. Já, sammála. Ég held að þegar að þetta byrjaði svona aftur af því það var einhver umræði þetta á fyrra kjörtímabilinu og svo þetta byrjaði núna aftur fyrir einhverjum x mörgum mánuðum síðan þá voru held ég fólk bara svona eitthvað að hrista hausinn og hann nú svona hinsegin en svo kemur í ljós að það full alvara að baki. En þetta ekki hluti að einhverju strategíu sem að Bandaríkin hafa? Þetta ekki bara dellu hugmynd í Trump? Þetta náttúrulega þetta bara að hann með heilan her sem styður þetta? Já, að núna á að tryggja allt sem að hann telur annars vegar bakgarð Bandaríkjana og svo þetta landsvæði og hann ætla bara greinilega að gera það sem að þarf til þess út frá sjónarhorni og hagsmunum Bandaríkjana sem heimsveldis og ætla að sé þá ekki bara sá tími sem við séum að fara inn í þar sem að heimsveldin, eða þess Bandaríkin sem eiginlegt heimsveldi og svo Kína og svo Rússland verði í því að tryggja sína hagsmuni í sínu nær og auðvitað líka einhvers konar fjær. Það hefur gert að hinga til Bandaríkin? Bandaríkin hafa náttúrulega gert það. Bandaríkin náttúrulega heimsveldi með erfiðum og svona, hvað getur við sagt, það fjarar undan. Þannig að þetta nú vantilega líka stór partur af því að reyna að íta tilbaka hrörnuninni á heimsveldinu sem hefur átt sér stað á síðustu árum. Það líklega þannig að hrörnandi heimsveldi hættulegra. En við ætlum samt ekki að gleyma því að þó að hann hefði sér svona þessum hætti og þú veist framkvæmið þetta ólöglega mannrán á forseta Venezuela og eiginkonu hans og sé núna að eiga í viðræðum sem að enginn veit hver fer við Dani og Grænlendingu það að taka Grænland þá náttúrulega er hann samt á þessum tímapunkti með miklu fámennari drápslista heldur en til dæmis George W. Bush sem að framkvæmdi 2 innrásir Hvernig breytir það að það sé eitthvað sem verri? Hvernig breytir það? Já, það bara kannski breytir í sjálfu sér engu. Ég breyti engu með því að vita hvað gerðist í fortíðinni. Ég breyti allra síst fortíðinni, en það er kannski mikilvægt fyrir okkur
það mikilvægt fyrir okkur ef við ætlum að skilja Bandaríkin og sérstaklega fyrir okkur sem að álitum okkur sjálf einhvers konar heimsvalda sinna að vita hvað heimsvaldið hvað það hefur gert, hvað það fært og reyna svona að analysera atburðina. En ég breyti ekki fortíðinni. En er ekki svona fölsk huggun að telja að hann sé þó skárri en eitthvað sem að var áður? Ég var bara að segja að hann væri ekki búin að drepa jafn marga akkurat núna. En ég alveg til að gefa hann smá tækifæri og kannski verður hann búin að drepa miklu fleiri bara eftir smá stund, ég veit það ekki. Hver veit? Já, ég meina það búið að vera að sýna okkur og ég meina ekki bara með Venezuela, náttúrulega líka búið að vera að sýna okkur á Gaza hvernig bara hvað þau eru fær að gera og þú veist, hvernig stefnan Hann setti sprengjur inn í Íran og Nígeríu og... Já, akkurat. Og að hóta Íran aftur. Já, og þetta svona náttúrulega kannski flókin stað með Íran að því að við þurfum náttúrulega að greina fólki frá stjórnvöldum og allt það, en og svo líka, ég var að lesa aðeins í kringum það er náttúrulega líka, svo munur á fólkinu þar og diasporinu sem náttúrulega út allan heim og þú veist, þessi samfélög þar sem að fólk hrekst úr landi og verður svona stór hópur af flóttafólki, þetta ekki eitthvað einsleitt og það svolítið svona, og eins með Venezuela og þú veist, mér finnst mjög erfitt að taka afstöðu til lokalpolítíkur í Venezuela, ég ekki það og ég bara hef ekki forsendur endilega til þess að meta það. Saman með Grænland, með það stundur skrítið í fréttum að það sé eins og einhver ætla að finna út hvað 56.000 grænlendingu finnst. Það er ekki þannig, Það eru aðbíla slatta grænlendingu sem að vilja bara tilheyra Bandaríkjunum og aðrir sjálfstæði og þriðji hópurinn vill vera í tengslum við Danmörku og fjórði hópurinn ætla bara að sjá til. Þetta bara alls konar og þú veist, bara, já, þannig að það svolítið svona, já, en ég meina, þessi útþensla í suður og norðaustur eins og til Venezuela eða Suður-Ameríku sem hefur alltaf verið að díla við þetta og ég umgengst, þegar ég bjó í Bandaríkjunum umgengst ég mjög mikið af fólki frá Karíbahafinu og þau töluðu mjög mikið bara hvað erfitt að þetta voru fólk sem flutti til Bandaríkjunum sem krakkar og hvað erfitt að alast upp í smáríki bara þannig rétt undir Bandaríkjunum og hvað einhvern veginn nærveran yfirgengileg og ég meina það yrði þannig fyrir okkur ef að Grænland tekið inn í Bandaríkin en þetta líkist bara líka innrásin í Pólland þetta við erum alveg búin að sjá þetta allt áður við erum búin að sjá hvernig lönd eru bara tekin og innlimið og við sjáum þetta á Gaza, við erum með beina útsendingu frá Gaza hverjum einasta degi ef við viljum fylgjast með því og þannig að við vitum alveg hvernig þessi hlutir þróast en það er kannski svona verið að sýna Evrópu að þið geti gert þetta snyrtilega. Við skulum gefa ykkur sens á því að gera þetta snyrtilega. Ég sá smá senu úr munið til leikritinu Producers sem reyndar búin til mynd úr og það inn í því leikrit sem heitir It's Springtime for Hitler in Germany. Einmitt mjög fyndið. Hvað heitir hann Mel Brooks. Já, leikur Hitler. Og syngur mér langar bara í pínlítið bita af Póllandi og pínlítið bita af þessu. Og mér fannst þetta bara hljóma eins og Trump við erum pínlítið bita Gaza og pínlítið bita Grænlandi og mér vantar pínlítið olíuna frá Venezuela og ég held að ég bara aldrei séð neitt sem að rýma því að fjöln við þetta ágæta leikrit. Nei, ég held nefnilega kannski að svona... Já, hvernig, ég ætlaði nefnilega að spyrja það, hvernig passar þetta við maka? Því þú varst eiginlega að segja að svona hafi verið okkur makalínu, ég veit ekki hvaða lína það er. Það var allt í einu fer hann út af makalínunni. Hvernig vill maka fá Grænland og olíuna frá Venezuela? Það var nefnilega punkturinn minn, að ég veit ekki... Hvað segir þið makamenn? Ég ekki makamaður, en ef maður horfir þetta einmitt með þeim gleraugum þá tel ég það nokkuð víst að þetta ekki það sem makahreyfing sá endilega fyrir sér en hann náttúrulega hefur svolítið bara barið repúblikanaflokkinn til hlýðni með makarhreyfingunni og það alveg spurning hvað gerist náttúrulega í næstu kosningum þegar það voru kosið til þings þar sem að hann gæti í rauninni tapa svolítið sínu vægi eftir að hafa náð miklu tangarhaldi bæði á repúblikanaflokknum og öðru í stjórnkerfi Bandaríkjanna og hvernig það mun svo spilast. Þannig ef að repúblikanar skíttapa kosningunum. Já, en ég veit ekki hvort að endilega lýðræðishugtakið eins og þú varst að benda réttilega á þegar við erum að spyrja grænlendinga og eitthvað annað, ég veit ekki hvort að lýðræðishugtakið sé endilega neitt svakalega gott í þessu samhengi Ég held að við séum miklu frekar að tala bara svona nokkuð harða, auðlinda, realpolitík þar sem við erum að sjá í rauninni, ég var að googla þetta áðan að það á nyrsta hluta Grænlands
og nyrsta hluta Rússlands, minnum mig einhvers staðar hana við Síberíu, held ég að gervigreindin hafi sagt mér, að þá væri í rauninni 800 kilometrar sem því það er frekar stutt leið og það hefur náttúrulega verið að tala lengi það að siglingaleiðir kunna að opnast þarna á norðurhveli jarðar sem að þýðir það einfallega að Trump að hugsa þetta í þessu samhengi sko. Ég held að sé alveg rétt hjá þér, ég held að hún sé alveg sama það hvað hverjum finnst þetta, ég held að hann sé ekkert að gera þetta endilega undir formerkjum einhvers lýðræðisvilja, heldur sé bara komin aftur í svona John Mearsheimer realpolitík, þar sem að þeir sem eru sterkari þurfa bara að nýta sitt vald og þeir sem eru veikari þurfa að lúta vilja þeirra og við erum bara alltaf að horfa upp á þá heimsmynd. Ég sammála þessu. Já, og það líka sko... Bara við getum þetta og það ætlum við að gera. Já, og náttúrulega í þannig nyrsta hluta Grænlands, sko, ég var eitthvað að reyna að skoða hvar svona námur og hvar þessar auðlindir hefðu fundist og eftir því sem að mér skilst, ég veit ekki hvort það hafi verið námur endilega, en það allavega einhver af þessum svona fágætismálmum sem að hafa fundist þarna á norðrinu og ég held að Trump sé að hugsa þetta bara nákvæmlega undir þeim formerkjum. Það þannig að þessi Angel Mine sem að núna að mér skilst eldur alltaf komið virkni eða einhver annar og hún þannig á sem sagt austurströndinni norðarlega en svo það þannig alveg nyrst á Grænlandi sem að ég veit ekki hversu mikil byggð en þar eru þessir fágætismálmar eftir því sem að ég kemst næst. En hann ná sér í svona lager af þessu sem hann ætlar að nota eftir 20, 30, 40, 50 ár. Eitthvað svoleiðis. Ég held að við séum í alvöru að tala einmitt þetta ekki í samhengi við hvar lýðræðislegi vilji Grænlendinga í dag, heldur hvar svona fágætismálmar og hagsmunagæsla verður eftir 30, 40 ár. Já, svo gæti þetta líka bara verið spurning að vilja ferkilometra, sko. Þetta þarf ekki einu sem að vera eitthvað sérstaklega djúpt. En ég heyrði samt frábæra Það ekki allt djúpt, hann sagði, tók ég getur daginn, hann sagði, ég vil ekki hafa Rússa og Kínverja sem nágranna. En maður getur hoppað frá Alaska yfir í Rússland. Já, ég veit það. En ég las geggjaði kenningu á netinu og það er að Grænland sé fyrir gagnaver, af því að það er svo ódýrt að kæla þau. Og mér varstu svona, já, ok, þetta er alveg eitthvað til þess að staldra við, en það er miklu betra að vera með gagnaver á Grænlandi heldur en í Nevada eða Texas eða einhver stöður. Mikið pláss og kalt. Fullt af plássi og kuldi, þannig að það er eitthvað, en ég meina, aðalega, ég held að kannski skiptir minna máli til hvers hann vil taka það, skiptir mestu máli að hann vill gera það og að alþjóðalög séu ekki neins virði lengur. En hann einhvern veginn háður að hafa einhvern stuðning frá sínu fólki heima við? Nei, já og nei. Ekki? Já, ég meina hann, þú veist, forseti X mörg ár hann getur ekki farið alveg þvert á vilja almennings. Og svo kemur í ljós hvað gerist þar. Hann getur ekki farið algjörlega þvert á vilja almennings og þá tapar hann kosningunum. En þú veist, ég held að Bandaríkjamenn, þú veist, almenningur í Bandaríkjamenn náttúrulega í fyrsta lagi bara vanur því að forsetar bara gera innrásir og fari í stríð og fari fram með slíkum hætti og ég meina, þetta er mjög sterk réttar sagt það mjög hún er kannski ekki mjög sterk en hún er alvöru, ég meina það alvöru friðarhreyfing í Bandaríkjunum og það alveg alvöru fólk sem eru alvöru antiimperialistar en almennt þá þetta bara auðvitað það sem að Bandaríkin gera og hafa verið að gera síðustu marga áratugi og svo lengi sem að það verður ekki einhver svona krafa það að það verði alvöru innrás og alvöru stríð og alvöru eitthvað quagmire aftur í Miðausturlöndum ef hann, þú veist, ætlar að gera árás. Það ekki mikill vilji meðal almennings í Bandaríkjunum til þess. Nei, ég að segja, svo lengi sem hann gerir það ekki, þá held ég að svona slæti alveg. Og ég meina, þú veist, ef hann búinn að ná í Maduro og konuna hans og svo halda áfram samskipti við Venezuela og það verða bara einhver viðskipti og það olía og svo framvegis, hann getur sagt, þú veist, ég bara sagðist alltaf að gera þetta, ég gerði það, sjáu hvað það gekk vel. Mögulega, ég hef ekki hugmynd mögulega færa hann Grænland og þá getur hann sagt sjáu hvað ég er góð samningamæður svo veist þetta bara allt of the deal eftir aðgerðina í Venezuela þegar æmitt hann kynnti þetta hafi verið sko bara magnaðasta aðgerð great success bara síðan í seinni heimsstyrjöldinni og bara vísa til þess sem að Bandaríkjamenn hafi verið að horfa á þessa menn í öllum bíómyndum og bara átt að vera það flottasta sem Bandaríkjamenn hafa getað séð og við fengum olíuna ókeypis og þá var gerð könnun og þá var það svona þriðjungur sem var sáttur við þetta, þriðjungur á móti þessu, þriðjungur
fjárfestingunum var sama. Það er spurt núna ef að taka Grænland, 17% segja já, 49% segja nei, þannig að hann er einhvern veginn, hann er svona sé einhverju svæði sem að er ekki að hreyfa neitt fylgi. Þú veist, ef það er ekki eitthvað svona blowback, það er ekki hryðjuverkaárás á Bandaríkin, eða Bandaríkin þurfa ekki að vera með stígvél á jörðinni, ef þau þurfa ekki að fara í einhvern skrilljard dollara kostnað við að viðhalda stríði, þá, þú veist, fólk bara eitthvað, já, mér finnst þetta kjánulegt, já, ég styð þetta, já, mér er alveg sama, en svo rúlar Ameríka bara áfram eins og hún hefur alltaf rúlað og ef hann var að lækka kreditkorta vexti, var það ekki eitthvað helling? 10%. Já, þú veist, ef hann gerir eitthvað svona í og með, þú veist, ef það er ekki eitthvað ægilegt economist downturn, þá, þú veist, rúlla Ameríka bara áfram og ég meina Ameríka getur bara sveiflast á milli þessara tveggja flokka, það er ekkert annað í boði. Þannig að, þú veist, já. Hún er bara læst inni þannig. En það er samt eitt, sko, þú veist, það náttúrulega voru allar þessar verðhækkanir og sérstaklega hækkun á bensínverði og eggjum og allt þetta sem fólk var að tala og ég held líka að sé alveg pínu þverpólitískt og maður sér það eins og með Marjorie Taylor Greene og fleiri svo hvernig er að kvarnast úr svona maka-hreyfingunni og það er að fólk er ósátt við að það sé að vera eða peningunum þeirra í útlöndum þegar þau hafi ekki heilbrigðistryggingu og það er, þú veist, það er þvert á alla flokka. Fólk er að takast á við og ef að það yrði einhver raunveruleg samfélagsleg breyting þá held ég að hún kæmi upp úr einhverju þannig frekar en, ég menna, þú veist, demókratir eru einskis nýtir í... Það er augljóst að það er óánægja með kjör víða í Bandaríkjunum og hann er að adressa þetta, að vera að tala um að affordability sé bara eitthvað skam sem er komið, en ekki er affordability, hann er alltaf hvert yfir því að það sé eitthvað sem að demókratar hafi búið til og hann er alltaf að halda því fram að verðbólgan hann fyrir niður þótt hann hafi ekki gert það. Já, hann gaslýsir alveg á fullu. Já, og hann er alltaf að tala um að aldrei verið sterkari efnahag sem er erfitt að sýna fram á sé. Þú varst að tala um fjárfestingarnar sem eru komnar upp í 36.000 milljarða. Það hefur ekki séð þetta, sko. Nei, en hagvöxtur er svona aftur á móti að rísa og það er náttúrulega... Það er út af fjárfestingum í AI. Það í burtu að það er bara stöðnun í Bandaríkjunum. Það kann að vera bóla á eitthvað þannig, en aftur á móti, sko, þá er náttúrulega bara svo... Ég er að segja þetta vegna þess að fólk finnur ekki fyrir því, sko. Ég er að tala um að þú ert líklega að vísa til þess að fólk finnir fyrir þessu og kýst með budunni og það bendir ekki margt til þess að fólk sé að finna, sko, bættan hag í Bandaríkjunum, það er ekki þannig. Það er ennþá veisinu með húsnæðismálin eru sérstaklega slæm, þú veist, það er ýmislegt. Þetta var það sem að Biden brendir sig svolítið á, sko. Hann var alltaf að reyna að tala um það að það væri svo góður hagvöxtur og mikið að gerast í hagkerfinu og annað en fólk var einmitt ekki að finna fyrir því og það er alveg rétt. En aftur á móti þá er náttúrulega bara svo ótrúlega margt að gerast í einu og við erum að lifa alveg ótrúlega, alltaf sagt að við séum að lifa sögulega tíma, ég held að við séum raunverulega að lifa sögulega tíma núna út af því að núna náttúrulega er hann búinn að frelsa Venezuela búa undan oki sósíalismans og það verður kapitalismi þar og sem að mun valda því að það verður bara lífskjörum munu koma til með að batna og svo er hann líka búinn að ráðast náttúrulega inn í aðgerðir í Íran og það er náttúrulega búinn að valda ákveðnum usla sem að því það hryðjuverka samtök á borð við Hamas og Hezbollah og fleiri. Þau er bara óstarfhæf sem að þýðir náttúrulega það að lífskjörum munu koma til með að batna þar líka. Þannig að það er ekki bara hægt að horfa á þetta sem slæma hluti. Trúir þess að segja að hann segir þetta? Já, ég trúi því að þetta er raunin og það er náttúrulega eitthvað sem við þurfum að fagna, sko. Það voru ekki stjórnarskipti í Venezuela. Nei, það voru ekki stjórnarskipti í Venezuela. Nei, og hann var, og Maduro var búinn að vera basically að biðla til Trump mjög lengi það, þú veist bara, já, komið í guðanabönni í viðlega viðskipti, aflítið viðskiptibönnu. Það gengur að samningi Maduro, nema þau tóku hann. Já, tóku hann og þú veist, og svo heldur samt stjórnvöld áfram þar ekki regime change, bara einmitt, hann er allavega ekki að framkvæma það þarna. Hann er ekki að klúðra málum með þeim hætti eins og forverðurann gerðu. Þeim er alveg sama hvernig fólk hefur það í Venezuela. Þannig að ég veit ekki hver Venezuela er kostur. Ef að þú trúir því að það sé einhvern veginn búið að eliminata stjórnarháttunum í Venezuela eins og þeir voru, þú veist, þá er ekki margt allavega á þessum tímapunkt sem bendir til þess að svo verði. Men það er miklu fleiri sem bendir til þess að það rúli bara áfram með sama stað en að einmitt einhverju viðskiptaþvingunum verði létt og svo fái bandarísk olíufyrirtæki einhvern veginn að hafa eitthvað meira að segja þarna en áður. Viðskiptaþvinganir eru eiginlega alltaf stærsta vandamáli í þessari stöðu. En það að Bandaríkin ætli sér að einmitt mögulega reyna að framkoma einhverju regime change í Íran, það mun ekki bæta lífskjör fólksins í Gaza
sem hefur lifað undir stjórn Hamas. Já, maður veit það ekki sko. Jú, maður bara bókstaflega. Jú, bara maður veit það alveg. Bókstaflega. Og líka það, ég veit ekki hvort þú fylgdist. En okkur það þá ekki betra fyrir því á Vesturbakkanum? Nei, líka bara, ég skil ekki fyrir okkur sem að fylgdumst með til dæmis innrásinni í Írak og afleiðingum hennar fyrir ekki bara Írak, heldur fyrir öll Miðausturlönd. Við getum valla verið svo skinn í skroppin að við séum að láta okkur dreyma það að Bandaríkin framkvæmi aðra svona stjórnarbreytingu. Lífskjara bata fyrir alla. Það getur bara ekki verið. Og ég segi bara að við frekar ef að við viljum standa með mótmælendum þarna og höfum áhyggjur af stjórnarháttum og svo framvegis, þá eigum við frekar að vona að stjórnvöldin í Teheran geti komið til móts við eitthvað kröfum mótmælenda og það geti orðið einhver svoleiðis framþróun. Engin manneska sem hefur fylgst með innrásum Bandaríkjanna frá síðustu aldamótum getur í alvöru trúa því að eitthvað betra muni fylgja fyrir fólki sem býr í löndunum sem fyrir þeim verður. Sko, ég kennt arabísku mælandi fólki hérna íslensku og bara að tala við fólk frá Írak og bara þú veist þessi við elskum ekkert Saddam en það var samt miklu verra að fá innrásina. Það var miklu verra og afskipti Bandaríkjanna sem eru núna með herstöðar út allt, þetta miklu verra. Og sko innrásin í Írak meira en allt annað hefur destabilisað Miðausturlönd, þú veist, og eiginlega bara fokkað öllu upp endanlega fyrir þeim. Nei, og ég líka alls ekki að, ég myndi aldrei tala fyrir því að Bandaríkjamenn ætti að ráðast inn í Íran, sko. Ég held að það sé miklu betra en þetta Pahlavi komið þarna aftur og náttúrulega fólk rísi upp gegn þessari viðbjóðslegu klerkastjórn sem hefur haft höggva haldið. Eða bara þeir finna einhverja aðra stjórn sem hendar þeim, skilurðu. Já, þar sem að konur þurfa meðal annars ekki að búa undirroki raunverulegs feðraveldis sem er ekki til ég bara segja að það er sem átur því að fólk ofta að tala eitthvað feðraveldi sem náttúrulega ekki til hér á Íslandi en alltaf að tala eitthvað feðraveldi sem rosalega slæma það eru til náttúrulega ólíki menningar heimar og það fólk sem að tala kannski feðraveldi á Íslandi að tala einhverja svona vestræna útgáfu af ég veit ekki einhverju, skilurðu, ég og þú erum actually alveg sammála þarna við teljum ekki að það sé mikil feðraveldiskona í Íslandi, en það eru ólíki menningar heimar sem við erum að tala og þessar fregnir til dæmis sem er verið að flytja í vestrænum fjölmiðlum það, þú veist, það sé verið að refsa konum grimmulega ef það neita að vera með með slæðu, þú veist, þá til dæmis í Teheran er ekki vandamál að ganga ekki, já, ég er að segja það þannig að þú veist, það er verið að koma til móts við fólk inn í til dæmis þessu landi að það er ekki lengur vandamál fyrir konur í þeirri borg ég þú veist, ég hef komið til dæmis ég hef náttúrulega ekki komið þarna, ég hef komið á Vesturbakkann í Palestínu og ég var í Ramallah og Nablus og það var mjög áhugavert að sjá einmitt fjölbreytnina í klæðaburði og útliti vegna þess að þú sást konur sem voru mjög huldar ganga hlið við hlið með konum sem voru alveg vestrænar til fara og ég fór á veitingastað á Ramallah og þar voru allar konur vestrænar til fara þannig að sú hugmynd sem að þú veist, vissir hópar á Vesturlöndum hafa einhvern veginn reynt að halda að okkur að öll lönd þar sem að fólk iðkar íslam séu bara nákvæmlega eins og Afganistan og Talibanar það er náttúrulega ekki rétt það er ekki rétt Nei. Svo er annars ég glemt að nefna og líka sko klerkastjórnir eru víða ég meina þótt að ekki klerkar sem ráða Bandaríkjunum þá eru einhver svona styrluð megakirkju útgáfa af kristni sem að ræður öllum sko það er móralisera þú veist með þeirra hugmyndafræði af vopni þannig að þú veist þótt að eitt heiti að nafninu til klerkastjórn þá sé ekki einhvern rosalegan mun á því hvernig til dæmis Bandaríkjastjórn og hvernig Bandaríkin stýra hvernig konur eiga að vera beitu eins og Charlie Kirk og fleiri þetta er bara konur vera heima vera þú veist þetta er bara önnur hlið á sama tegund. Það nú eru fjallan það að alla konur sem að tengjast Trump-stjórninni eru farin að líta alveg eins út. Það er enda rétt sko, það eru ljósharðar og svona í svartu konu. En ég alveg saman að þessu að ég held að til þess að skilja Bandaríkina eigum við að skilja hvíta evangelíska kirkju sem hefur mikil áhrif
kannski ekki alveg svona á yfirborðinu held ég að þessi sótt þarna til dæmis sannfæringin að þau geta til dæmis tekið Grænland, hvað þau geta gengið langt, að þetta sé einhver svona rúslita orusta sem eru sífellt í. Sækja það ekki endilega inn í kirkjurnar og sækja það bara inn í Pentagon. Hvernig þau fara sækja það bara inn í varnarmálaráðuneyti og það er nota rétt, þú veist, í kirkjunum er þetta allt réttlætt. Þetta mjög Herðu, en það sem er kannski fólki í Bandaríkjunum kannski saman Grænland og Venezuela, en nú er mótmæli út af, ekki að segja morðinu á Renegút. Það eru mótmæli í Minnesota og víðar í Bandaríkjunum, að menn vilja losna við vopnaðar sveitir útlendinga eftirlitsins. Ég var að horfa okkur síðan á í gær og þar var sýnt klippa þar sem að þeir elta þessast kona veit ekki hvort þetta var í Minneapolis eða einhverju útkverfi þar sem hún kemur, hún er argaður maðurinn er vantilega að taka þetta upp og hún er öskra á æsfulltrúana og svo því hún er með unga barn og þau höfðu pantað bara svona heimsending á mat þá er æs að elta gelluna sem er að koma með matinn sem að fríkar út flýrin í húsið til þeirra til að fela sig og þessi sérstætt kona sem var að panta matinn er með unga barn í fanginu öskrandi, þú veist, drullið ykkur í burtu hætti, ég var bara að panta mat, þú veist, get off my property, hún er bandaríkjamaður, þú veist, þetta er algjörlega sturlað ástand, sturlað ástand. Og þetta er eitt af milljón dæmum, það er bara endalaust. Þú veist, ég meina, Minnesota er auðvitað bara skrítið fylki eins og öll fylki í Bandaríkjunum, en það er samt þú veist, fólk er svona mikið kannski bara að gera sína hluti, þú veist, þetta er ekki Minneapolis er væntanlega kannski öðruvísi og er kannski meira bara eins og bandaríska borgir, er það ekki? Já, ég bara, þú veist, Minneapolis og St. Paul, það eru þessar borgir sem liggja þarna saman og ég bara það er svo skrítið að hugsa til þess að það sé bara einhver risastór hópur af einhverjum utanakomandi vopnuðum mönnum sem að fari skjóti fólk sem að býr þarna, matarsendla inn í hús hjá fólki, sýni almennt bara rosalega ofbeldisfulla og ógnandi hegðun og að fólki sem að býr þarna í þessu fylki vill bara alls ekki hafa það þarna og þetta er að valda mikill upplausn. Ég sá líka út í Moxina í gær þá tala við mann af einhverjum latínó uppruna, hann er bandarískur ríkisborgar Kani, hann er mitt lendir í þessu og þeir ráðast að honum offorsi, krefjanum að sína einhverja pappir svo stendur hann eftir og bara ég skil ekki hvað gerðist, ég er nú bara I'm an American, sko. En þetta er ekki hægt, þetta er ekki hægt að fólk lifa undir þessu. Þetta kosningalóðurinn hans var að henda út innflytjendum, út úr Bandaríkjunum. En hann fer þarna inn út af sómulunum, það verður þetta hneyksli og þú veist, það er einhver partur af sómulsku. Hún finnst það bara að virka. Já, og þá heldur hann, en þú veist það sem ég ætlaði kannski líka að segja, þú veist, já, ok, ég menna það er eftirspurn eftir þessu mögulega í einhverjum fylkjum, einhver staðar, en þarna er engin eftirspurn eftir þessu. Sko málið er að því að ef við horfum á þetta sem raunveruleika sjónvarpsfólk, þá setur þetta á svið ekki fyrir fólki sem býr í Minnesota. Þú veit að ég seti þetta á svið fyrir fólki sem er í rauðu fylkjónum og eitthvað fleira og kaus Trump til þess að hreinsa þetta út. Þetta er ekki, hann er ekki að fara að skilja einhverjum árangri, þetta skilja ekki einhverjum árangri þar sem hann kemur. Þetta bætir ekki efnahaginn, þetta bætir ekki ástandi í fylkjónum, þetta er bara sviðsetning til þess að sýna að hann er forseti sem að beiti fullri hörku. Ég held samt að, þú veist, einhverjar hvítar amerískar konur sem að sjá aðra hvítar amerískar konur með smábarn vera öskra á fólk get off my property, svo veist að því að þær voru pantið sér mat, ég er ekki vissum að þetta sé svona leiðin að hjörtum og hugum hvítar bandaríkjamanna sem að mögulega hafa einhverjar afturhaldssamar skoðanir varðandi aðflutt fólk, ég held að þarna sé nú verið að þetta ég hefði þetta kvenna. Nei, ég bara er að segja að það eru líka hans constituency og ef það, eins og Gunnar Smári að segja, ef þetta er eitthvað svona ef þetta er leikrit fyrir baklandið þá held ég að baklandið muni frekar vilja sjá leikrit sem snýst það að þú veist að actually að hirða eitthvað auðmingis brúntverka fólk en þú ert ekki að brjótast inn til einhverjar hvítrar mömmu og þú ert ekki að skjóta aðra mömmu í andlitið þrisvarsinnum. Þetta er ekki að en svo er þetta líka ekki leiðin að hjörtum bandaríkjamanna. En svo er líka bara, við vitum ekki hvað fólk er að frétta í Bandaríkjunum, við vitum ekki hvað við sjáum fréttunum, við vitum, það er svo erfitt að átta sig á, við vitum að þau sjá miklu minna en það sem við sjáum. Að Minnesota og St. Paul Minneapolis, þetta er ekki eitthvað svona notorious, einhverjar slæmar dópista borgir eða notorious slæmar glæpa borgir. Nei. Þú veist, bandaríkjamenn sem hugsa þessu borg, þeir hugsa bara já, þetta er bara eitthvað svona venjulegt
venjulegir Amerikanar að gera sína venjulegu Amerikan hluti. En gæti fólkið í Minnesota hugsa, sem býr í dreifbýlinu, gæti það hugsað, já, í sollinum, í hérna... Mér var þetta svo áhugavert út af því að þegar maður skoðaði Facebook að þá var maður að sjá einmitt þessa túlkun á þessu máli þar sem að hún var bara skotin með hryllilegum já, bara algjör hryllingur. Svo það var á Twitter, þá sástu það í rauninni og myndbandsefnið þess eðlis að hún hafi í rauninni reynt að keyra þennan Iceman niður og hafi verið skotin í kjölfarið. Vopnvætt bílinn sinn. Vopnvætt bílinn sinn og maður, þegar maður skoða Twitter þá getur maður ekki séð betur heldur en það. Ég held að hún hafi verið hrædd. Ég held að þú byrjir í Bandaríkjunum og þú lendir í einhverju svona og þú kannski ert með eitthvað svona bravado en svo ertu bara ógeðslega hrædd og veist þeir eru þungvopnar, mun skjóta. Ég myndi frekar, ég var tvisvar stoppaði á löggunni út í Bandaríkjunum með bjóðana, ég var skítrædd í bæði skiptin. Þetta er mjög ógnandi og þú gætir alveg bara í einhverju panika ástandi bara gert eitthvað heimskulegt út af því að augljóslega það mjög heimskulegt að ætla að reyna að keyra af stað. Það er miklu betra að segja bara hendur upp og bara please ekki skjóta mig. En ég held frekar að manneskja ég trúi valla öðru en að hún hafi í alvöru bara panikað og farið heimskupar. Já, og ég enda trúi líka... Það sem spilar inn í þetta er að ICE er ekki hefðbundur lögregla. Nei, og ég ætlaði að mynda að segja það og ég held að þetta hafi... Kannski ertu svolítið meira til í að augra ICE. Þetta hefur örugglega verið mjög ógeðfelldur maður að eðlisfari út af því að hann er nýbúinn að skjóta hana manneskju og segir þannig fucking bitch. Maður svona, já. Þú voru búin að í rauninni líklega stenda líf einhvers og kallar hann svo djöfusins tík, Manna, algjörlega ógeðfelldur maður en aftur á móti þá býr Bandaríkjamaðurinn í mjög eðlisólíku samfélagi heldur en við gerum og ef þú ert einmitt að grípa til einhverja svona örþrifaráða og ert í panik að þá, eins og Sam Harris hefur nú og Larry Elder hafa mikið fjallað þetta í Bandaríkjunum þar sem að ef þú ert stoppað af lögreglunni þá bara verður þú svolítið að frjósa og stoppa út af því að strax þú ert farin að grípa til einhver svona aðgerða þá ertu í rauninni búin að setja þig og lögreglumann mögulega í hættu og það lögreglumaður náttúrulega býr líka við þann veruleika að það er mögulega byssa þegar það er verið að tala um það að stoppa fólk. Nei, og ég er að segja, strax þú tekur einhver svona ákvörðun, gagnvart einhvers konar svona valdi, hvað sem okkur við getum kallað það fasíst og allt þannig, þá ertu samt að setja því í hættu, út af því að manneskjan sem þú ert að eiga við er örugglega líka jafn mikið á nálum og þú, út af bandarískum veruleika þar sem að margir eru með byssur. En svo er annað æsmál og það var maður í Los Angeles skotin á gamlárskvöld, heima hjá sér, af off-duty æslöggu, ég veit ekki hvað kalla það, sem að það er gaur sem að býr þarna, þetta er bara einhver blokk í Los Angeles og hann er að halda upp á gamlárskvöld og fer út og skýtur á businessin upp í loftið. Eins og Bandaríkjamenn gera, eru skrýtnir og eru með byssur. Og þá er einhver gaur sem að býr í þessu sömu blokk sem er æsgaur, ekki á vakt, en fer nær í æsbyssurnar sínar og dótið sig og skýtur þannig og drepur hann. Þannig að það er augljóslega búið að Þeir eru fullt peppaðir fyrir byssunum. Það hefur komið fram að þetta var mjög stuttur tími í æfingum og meira á liða er þessi vopna sveitir sem voru á fyrri kjörtímabili hans sem við sjáum ekkert lengur. Það liður meira að minna komið í æs. Það er svona Proud Boys og slags. Já, ég veit ekki. Þetta er brústakkar. En svo er líka bara miklu flóknara að því að þeir eru út með lögreglu, einhverja lokal löggu, með Minneapolis lögguna, þá ferðu þangað, þá getur þú farið og sótt einhvern svona due process, bara heyrðu þessi skaut þennan og þú veist það er farið í einhvers konar mál. En að fara og tala við dómsmálaráðuneytið æs er bara, það er allt annar pakki að fara gegn æs bara svona lagalega séð heldur en þannig að þegar æs er bara... En samt, svo sér þú samt eins og núna viðbrönd Minneapolis. Þú veist, borgarstjórn er bara, þú veist, drullið ykkur, þú veist, pólitískt vald þar er að segja bara please, farið. Fokkið ykkur burt, segir hann. Þeir eru það búið til alveg hræðileg vandamáli fyrir okkur, vil ég bara please fara. Þannig að... hann segir það ekki, sko, hann segir fokkið ykkur burt. Og þetta er bara út allt, ég menna, það var ekki borgarstjórn í Chicago og Gavin Newsom og þú veist, það er bara, og New York og bara allstaðar, það vill engin æs. Ekki þangað sem það eru sendir sko. Já, það sem ég var að segja, kannski ef þú býr bara í Kentucky þá finnst þið bara gaman að horfa á æsi að berja á þessum helvítis vókustum í LA og ég í stórborgunum það er svona eins og þú varst að nefna á ég held að mexikoskir innflytjendur og fólk frá Latin Amerika sem geta endlega var rosalega vók í Bandaríkjunum sko, og það sé sagt þeir geta alveg þurft að búa við einhvern þann veruleika, þetta er svona
sem fólk kaus og náttúrulega vókið skapaði Trump og ástæðan fyrir því að Trump við völd út af því að vinstrið misti algjörlega hausinn út af því að þetta í rauninni við að sjá svolítið sömu öfgarnar nema hinum megin. Hvaða vinstri? Kenningum að frjálslynda fólki í Berlín hefur búið til nasisma. Nei, en þú veist, hvaða vinstri í Bandaríkjunum sem misti hausinn? Hvaða vinstri? Bara demókratar? En það er ekki vinstriflokkur. Það er stór partur af demókrataflokknum sem mjög vinstri sinnaður. Fóru yfir þetta. Kapitalismin ráði þar. Ég myndi segja að Trump hafi fokkað upp demókrataflokknum vegna þess að þau reyndu svo mikið að fara til hægri og vera í þeirri pólitík að það fólki hugnaðist ekki. Ég er ósammála þessu. En mér langar að því þú sagðir að þetta væri eins og að kenna einhverjum Weimar gleiðrum í Berlín það að Hitler hafi verið kosinn að sko í Berlín fólk var að lifa einhverju svona Weimar nei, en sko málið að fólk í Berlín var alveg að lifa einhverju svona Weimar lífi en svo fólki út í sveitunum var það ekki og ég er alveg sannfærð það að fullt af fólki út í sveitunum í Þýskalandi sem hafi gengið gegnum miklar hörmungar og var á slæmum stað horfði á gleðrurnar í Berlín í sollinum og hugsaði það þarf að taka eitthvað á þessu farið í kringum Sarajevo og bombertar að helviti sollin þar og pluss það og það að þarna hefði sollurinn í Sarajevo búið til þjóðurnis fylkingar Serba og pluss það að í Berlín á þessum tíma var náttúrulega bara pólitískt uppnám og tókust á vopnaðar sveitir fasista og nasista byltingarsinnaðra kommunista og svo framvegis en það er óumdeilanlegt og það er búið að skrifa fullt af bókum það að mestmegnis mjög vinstrisinnuðu jafnvel marxísku brúnu og svörtu fræðafólki í Bandaríkjunum það hvernig identity-pólitíkin og ultravókið gerðu það að verkum að fólk sem hafði áður kosið demokrata sneri baki við flokknum og fór að kjósa með öðrum hætti. Þú vilt ekki trúa því út af því það hentar ekki þinn pólitísku sín en þetta er satt. Ég veit það, ég veist ekki það, það er ekki búin að skrifa þetta. Það er líka búin að skrifa alls konar annað. En akkur ertu þá að gera lítið úr skrifu svartra og brúnna fræði manna og fræði kvenna í Bandaríkjunum, hámenntas fólks sem að tala út frá sinni reynslu. Fræðafólk sem skrifa eitthvað allt annað. Þetta er sakað með rasisma. Nei, ég bara að segja, hvernig getur þú látið eins og þetta... Ég hef aldrei verið að heilt annað eins vókart að sakað með rasisma. Ég bara að segja, mér er svo skrítið að þú og þau sem að neita bara að sjá þetta vilja ekki fara í það minnsta og fletta í gegnum eina... Já, en það er mjög gott þegar raunveruleikinn bendir manni á svona að það sé kannski viss þróun í gangi. Að maður hugsi ekki, ég bara er ósammála því sem er að gerast í þessum raunveruleika, heldur hugsi getur verið að það sé einhver þróun í gangi, getur verið að mjög klárt og flinkt fólk sem er ekki búið að rannsaka þetta og skoða þetta, hafi einhvern sannleika fram að færa. Má ég skjóta inn út af því að núna... Við erum bara að hlusta á þú. Hvað segir þú Helga? Hvað segir þú Helga? Heldur að fólkið hafi búið til Trump? Ég held að sé bara ýmsar ástæður en og Trump bara bjóð til sjálfan sig á sínum tíma. Síðkapitalismin býr til vókið, síðkapitalismin býr til Trump, vókið og Trump fæðast út úr skrimslinu sem síðkapitalismin og að sjálfsögðu hefur það áhrif á verkafólk sem að horfir á demokrataflokkin sem að reynir að selja þeim það, kjóstu kona því þú ert kona, kjóstu svartan mann því þú ert svartur maður, já en hvað meira? Já, ég hef svo sem ekkert meira að bjóða þér að sjálfsögum myndi hafa áhrif. Nýfrjálshyggjan hefur búið til fasisma, þar sem að þeir sem að auðguðust í tímu nýfrjálshyggjunar og öðluðust völd ætla að velja auðsinn og völd með fasisma. Má ég skjóta inn hérna, því að það þarf ekkert eitthvað þeldögt fólk sem er búið að skrifa eitthvað áleika til þess að gera sér grein fyrir því. Að þegar við vorum með Black Lives Matter, Me Too, COVID var stór hluti af þessu, transmálum var stór hluti af þessu, þar sem að var verið að berja í því einhverja skoðanir sem að þú varst kannski ekki endilega sammála, en þurftir að vera alltaf sammála, annars verður þú útskúfaður öllu samfélaginu, svo varstu með einhverja iðnaðarmenn sem voru kannski bara að reyna að vinna fyrir sínu kaupi, voru að reyna að berjast fyrir betri launum, svo allt í einu segja við þá bara, ef þú ert ekki tilbúin til að samþykkja það, að í New
York fylki erum við með 72 kyn, þá ertu bara vond manneskja og ætlar bara að búast við því að þessi manneskja sé að fara að sko standa við baki á þér sem pólitísku afli þegar þú bara gefur eftir og við þurfum að ýta hérna einhverjum forríkum konum upp í einhverjar ákveðna stöður og einhverjar ákveðna leikonur. Það vill svo til að ég er með íbúðum og húsið sem ég bý fullt af viðnæmennum. Það er enginn látið á leggjast á hnén og sverja það verið til 72 kyn. En þetta var það sem var hugmyndin það hvernig það færslan til hægri, hún hefur legið fyrir í mörg ára eða áratugi allavega svona í akademíunni, skilurðu. Þannig og þú veist akademíun sem verður hægrisinari? Nei, bara þú veist þetta hefur verið svona akademíun er náttúrulega bara meira delusional. Já, en sko þú veist þessi umræða og þú veist þessi fræðilega umræða þú veist hver stefnum við nú og hvernig er hugmyndafræðin að vera og þú veist þessi færsla langt til hægri, hún hefur legið fyrir mjög lengi og þú veist þessar vísbendingar aukinn fasisma í samfélaginu og það sem svo endar í einhverju eins og Trump, það hefur legið fyrir lengi. Það er að tala það, við búum einhverju fasísku samfélagi sem alltaf að berja niður konur og konur og ákveðna hópa og eitthvað þannig. Þetta var bara aldrei eitthvað sem var að fara að virka. Við vorum að tala mjög fasískar aðgerðir hjá ICE. En þetta skapaði Trump, það er bara einfaldlega þannig. En sko, við vorum að tala ICE sem er fasíst fyrirbæri. Það er bara ekki... verða okkur á góðu, þetta er það sem Vóki gerði okkur. Bara við fengum bara eitthvað brjálæði. Ég geti leiða þig, en þú veist að þetta er bara svo hæpið. Fólk sem bjóði einhver svona flyover states. Það er sama hvert vandamáli það er Vókin að kemur. Það var orðið fyndið að hlæja hvíti kallinn, ætlar að fara að segja þetta og hvíti kallinn þetta, hvíti kallinn hitt. Sko, ég myndi miklu frekar þú veist, tala sko hvernig þú veist, hefur verið talað niðrandi fólk í flyover states og bara til dæmis með að kalla það flyover states. Nákvæmlega. Og þú veist, að vera vók eða ekki, mér er alveg sama. Við erum alltaf á einhverjum stað í upplýsingunni. Ég var að klára að hlusta á mjög litla og stutta en mjög áhugaverða bók eftir bandarískan heimspekiprófessor svartan mann sem er af nígerískum uppruna og hún heitir Elite Capture og hann svona endar hana svolítið á því og þetta er mjög vinstrisinnaður og þetta er mikil líka upprifun á svona baráttu kúaðra hópa til að komast undan nýlendustefnunni og bara góð, fróðleg, velskrifuð og stutt líka fyrir þá sem að nenna ekki að kynna sér eitthvað þessar hluti. Þú veist, þú ert bara þú þarft ekki að taka mikinn tíma til að komast í gegnum þetta. En það sem hann er að segja vandinn við identity-pólitíkina er ekki hún sjálf, heldur hvernig henni var beitt og að það varð elite capture á hugmyndafræðinni, þannig að hún var tekin yfir til þess að berja niður einmitt hópa, til þess að reyna að fá fólk til þess að hlýða og til þess að grafa undan möguleikum fólks til þess að geta staðið saman og barist. Ekki að Trump sé að gera þetta sama, að hann sé að berja niður hópa. Og þessi gaur segir, Olufemi Taiwo, við þykir leitt í mann því mér ekki alveg hvað hann heitir. Hann segir, þú veist, í stað þess að þetta snúist það að það sé alltaf nákvæmlega rétt mannað öll herbergi miða við demografíuna, heldur snýst þetta það að við ætlum að byggja ný herbergi, við ætlum að byggja nýja stefnu, við ætlum ekki að vera obsessed af því að, þú veist, einn kall, ein kona, ein hvít, ein svört, ein samkynhneigð, ein gagnkynhneigð, ein trans, komist þarna inn og taki yfir og fari að stjórna, að við viljum ekkert fá þessi herbergi sem eru þarna, við viljum byggja nýtt hús og ný herbergi og til þess að geta gert það, þá augljóslega þurfum við að hætta þessari svona niðurflokkun vegna þess að við eigum ekki séns nema við reynum að, og mér finnst þetta svo ógeðslega gott sem hann sagði, við ætlum að byggja brýr, ekki veggi og Vókið í þeirri, þó ég sé ekki sammála þessari alhæfingu að síðkapitalismin, hrörnandi heimsveldi, etc. sé allt Vókinu að kenna og þú veist, en vandinn við Vók og identity-pólitíkina hefur verið þetta að við ætlum ekki að byggja brýr, við ætlum að byggja veggi. Ég vil byggja brýr á milli fólks, þess vegna segi ég vil ekki Vókið út af því að ég ætla ekki að vera að berja fólki og arganda á það séu rasistar eða séu ásaka aðrum að vera rasistar. Það mér finnst það bara ekki góð uppbygglega hegðun. Það ætla ég að reyna að hlusta á fólk og segja, ok, hvað eigum við sameiginlegt að við viljum ná alvöru árangri og við viljum gera heiminn betri, við viljum ná efnahagslegum árangri. Ég hef ekkert að gera við fleiri veggi í líf mitt, aftur á móti hef ég mjög mikið að gera við fleiri brýr í líf mitt.
einmitt. En hérna Trump Það eru þið sem að setja og er bara eftir að kalla mig rasist, það eru þið sem það byggir sem veggi. Þú ert að flagga því að maðurinn væri svartur eins og ég bara segja, ég held kannski að það myndi virka á því að þú myndi það vilja hlusta frekar á hann. Þú vilt ekki hlusta á mig, ég er bara hvít kona. Ég var bara að benda að það er full vók. Það var það sem ég er að segja. Já, maður reynir að finna leið að hjörtum fólk. Maður reynir að finna leið að hjörtum fólk. Og ég held kannski, af því að þú náttúrulega ekki hlusta á mig, að ef ég myndi segja brún kona, svartum maður, brún kona, svart kona, skrifa segja, þá myndi þú segja, ok. Þetta virkaði á mig. Það er bara alls konar brúnt fólk skrifar alls konar og hvít fólk skrifar alls konar. Lesbíu skrifa alls konar og þannig hefur alltaf verið. Þetta er bara einhver svona nýhilisk afstæðishyggja. Nei. Jú, víst, jú. Bara allir segja alls konar alltaf. Ég bara hlusta á það sem maðurinn segir. Hver? Það sem að þú ert að vitna til, ekki það sem hvort hann hafi verið fyrrverandi vinstri maður eða svartur. Ég minnst það bara ekki skipta neina máli. Ertu litblindur? Ertu svona aðlistu það? Þárt ekki ég sé ekki að það skipta máli í þessum rökum sem er hér. En nú er vókið ekki við völd í Bandaríkjunum, heldur makarhreyfingin og Trump sem að er aldeilis að flokka fólk og berja niður fólk, skjóta fólk jafnvel, henda fólk í landi, fangilsa fólk, banna kennslu í háskólum, stjórnar því hver eru fréttastjórar og CBS og lætur reka fólk. Þetta var jákvæð þróun? Nei, þetta er mest ágætis punktur, sérstaklega hvað varðar tjáningarfrelsi og annað. Út af því að maður náttúrulega hefur gert sér grein fyrir og kannski síauknum mæli. Það hefur kannski orðið miklu svona hraðari skipti í þessu. Það hefur náttúrulega aldrei neinn verið spenntur fyrir tjáningarfrelsi almennt. Út af því að strax svo einhver fær völdin að þá voru þeir rosalega spenntir fyrir því að taka tjáningarfrelsi. Og það var einmitt svona það fyrsta sem að... Varstu hissa? Nei, ég var ekki hissa út af því að þetta er búið að vera svo rosalega. Það er eins og að fólk sé út af því að náttúrulega stjórnlindir orðið bara svo mikið og fólk er orðið svo spennt fyrir því að sanka að sér völdum til þess að þetta kveða hinn í kútin sko. Þannig að nei, ég get alveg tekið undir það sérstaklega hvað varðar tjáningarfrelsi að þetta er ekki góð þróun og ég meina mér náttúrulega þykir afal vænt Bandaríkin bara sérstaklega hvað varðar sögun og annað þó svo að séu náttúrulega miklir hnökrar í þeirri sögu eins og hjá öllum öðrum en ég er samt, ég get tekið undir þetta að þetta er ekki heillumæðileg þróun svona hvað fólk er orðið rosalega spennt fyrir stjórnvaldi og líka, og það vorum að tala um makarhreyfingun áðan, hversu mikið eru tilbúin til þess að sveiflast einmitt með þessu, hversu fólk er tilbúið orðildis bara svona spennt fyrir stjórnlindi einmitt gagnvart öðrum hópum sem er einhverju svona hugmyndafræðilegar andstæðingar sko. Það er náttúrulega höfuð einkenni Trump-tímans og það er náttúrulega smitast mjög víða. En það var eins og í Bandaríkjunum í stjórnartíð George W. Bush þegar fyrst það náttúrulega gerði árásina á tvíburaturnina og senur sinni í Afganistan og Írak. Það var rosalega mikið verið að neyða fólk til þess að hafa réttu skoðanirnar og það var rosalega mikil pressa í gegnum fjölmiðla að þú veist það væri bara Team America eða þú væri bara landrammaður og svikari. Guðminn góður, það var líka sko ekki í boði fyrir fólk þá að vera eitthvað mikið að vera dissident. Og þetta var líka bara að pussa svo mikið í gegnum menninguna, þú veist, ég náttúrulega er bókmyndafræðingur og kvikmyndafræðingur og skoða mjög mikið kvikmyndir og þú veist, frá þessum tíma og bara einhvern veginn algjör normalisering á innrásinni í Írak og svona þú er bara og bara allri heimsvaldastefnunni sko að því að svo sjáum við til dæmis í sko kvikmyndum frá 8. áratugnum þar er þú veist það er gagnrýn umræða kringum Víetnam og þú veist við erum ekkert alltaf sammála eða eitthvað svona en það er allavega umræða og alls konar punktar á meðan síðan svona seinna og kannski þú veist eftir að Reagan tekur við og árin sem koma eftir það þá hefur þetta bara verið ein lína og ég myndi alltaf segja að Trump hafi, þú veist, hans sköpun hafi átt sér stað þegar Reagan er kosin fyrst inn, en það er hann með sama slógan, ég meina hann var með Make America Great Great Again, nei, Let's Make America Great Again var hann með, þannig að þú veist, Trump er algjörlega að keyra, sko, ekki bara nostalgíu, heldur bara á endurtekningu á því sem Reagan var að gera og Reagan rosa vinsæll stjórnmálamaður, en ég ólst upp við hann var í blóðhundur, var hann kallaður heimi á mér en heimskur og vondur hann kallar heimi á mér já, algjörlega, en svo er líka annað og sérstaklega eftir Reagan og þú veist og það er líka partur af því að Trump er kjörinn og það er að mín kenning er svo og það er ekki svona kenning, mér finnst það bara að vera staðreynd í bandarískum kosningum vinnur alltaf mest í kúrekinn og mest í töffarinn og í eina skipti sem það var ekki var þegar Biden vann og hann vann bara út af því að Trump var svo hræðilegur að það fokkaðist upp
En í alvörunni þá vinnur bara alltaf aðal gæin og aðal gósin og það sko ímyndin svo ótrúlega mikilvæg í bandarísku stjórnmálum og ég held að við megum ekkert sko aðgreina pólitík og skemmtanaiðnað í Bandaríkjunum einn einasta hátt sko. Og það eitthvað sem við erum líka bara að sjá miklu meira hér og núna sko, stjórnmál að vera miklu meira svona entertainment og varðandi þetta sem þið eru að segja í sambandi við Vókið og Bandaríkin, ég skil alveg hvað að fara og ég ólst upp út á landi hér og það sem ég tekið eftir svona verandi utan að landikona eða svona eiga þá fortíð, ég var bara að bjóða bara sem krakki sko, en fólk oft svona, akkur eru þau alltaf að kjósa sjálfstæðisflokkinn og og það út af því að sko vinstri vókflokkarnir og kannski VG og sérstaklega Samfylkingin hafa bara ekkert haft áhuga á því að fólk út á landi á Íslandi var bara atvinnulaust og bara allur fiskurinn farinn og kvótinn allt í fokki og þeim var bara ekki sýnd neina athygli og það skiptir máli og ég held að það gildar við demokrata líka kannski að þeir hafa bara ekkert og líka svona ákveði virðingarleysi sem gagnvart þessum svona almúga, ómentuð fólki, verkótypum, bændum. Það var eiginlega metið sem svona næstu í kosningastrategía demokrata að fólkinu í borgunum myndi fjölga og þar myndi þeirra fylgi aukast. Akkurat. Og þess vegna þyrftu ekki að setja sig inn í stöðu þeirra sem í dreifðari byggðum. Já, en þetta bara eitthvað sem er líka hér og þetta víða. Ég bjó í Ástralíu og þar er líka þessi togstreita í gangi, þessi sveitborg og sko mentað versus ómentað og allt þetta. En ég skil hvað meinar með Vók, ég myndi aldrei skilgræna það beint þannig, ég myndi segja þið borgarlega vinstri eða eitthvað svona, því og það fer áslega í taugarnar á mér líka þessi sko ég skil þess að gagnrýni að því að það ofsalega hroki og við einhvern veginn ætlum ekki að hafa svona það bara þetta stjættarhroki, skiljið. Eitt varðandi maka, að því að stundum Trump frambjóðandi maka og svo fer hann gegn því sem skilgreint. Ég held að sem ég það skilgreinar umverulega sko hver stefna maka, en það eru margir sem gera tilkall til þess að geta tala fyrir hönd maka, Tucker Carlson og fleiri. En maður stundum heldur maður, já, og hann getur sveikt Trump til vegna þess að hann að höfða til maka, en það gerist aldrei. Sko, Trump byrjast bara að hafa svo sterka stöðu að ef þú ert inn í maka og ert eitthvað að kvarta yfir Trump, hvað endar þau? Já, þú endar bara í útlegð. Nefnilega, sko, það sem mér var svolítið sérstakt í þessu, ég var að tala þennan, þetta ávarp hans á Sameinuðu þjóðunum, þar sem hann var töluvert orkumeiri, ég horfði líka á hann var í Michigan í gær. Það var hryllilegt að hlusta á. Já, hann var svona eitthvað orkuminni, sko, og það sem var svo skrítið var að þegar maður horfði á þetta í sikkur hann heldur engu þræði lengur, sko. Nei, hann er eins og hann sé aðeins orkuminni og það sem að mér þykir sérstakt sko að náttúrulega þegar við erum að tala þá sem að svona sterka leiðtoga í gennum söguna að þeir eru að einbeita sér að mörgum verkefnum í einu og það einhvern veginn oft á tíðin þá klúðraðir þeim öllum og núna þegar hann er að setja laggirnar hann er að einbeita sér að Íran og hann er að einbeita sér að múslimska bræðralaginu, hann er að einbeita sér að Venezuela og hann er að einbeita sér að Grænlandi. Ég geti einbeitt sér. Minnesota, já, það er svona innanlandsmál en ég er að tala bara utanríkisstefnuna. Hann er líka á fullu innanlands. Já, en ég er að spá bara að skipta nafn á Kennedy Center. Já, en í sögulega samhengi þá er þetta ekkert voðalega farsælt en í ofanálag þá virðist hann samt líka vera aðeins orkuminni heldur en hann hefur verið. Þannig að það verður bara mjög áhugavert að fylgjast. Internetið mitt segir að hann sé að fara að hrökkva upp af. Já, við erum að tala saman allavega núna þegar bara hann er í Marco Rubio og J.D. Vance og Mette Frederiksen og fleiri eru að funda Grænland. Já, þetta er ekki Mette. Nú er hún ekki með? Það veit ekki svo það gefur. Já, ok. En allavega, það er allavega margt í gangi og það er svo sturlað einhvern veginn að pæla í því, sko. En ég segi, í sögulega sé þá hefur þetta oftast verið svona eitthvað sem að allavega dóminóin lendingin ákvæmlega eins og þú vilt, sko. Þegar þú einbetta svona mörgum verkefni. En svo líka bara, staðreynd málsins að hann bara algjör djöfisins trúður og þetta bara rosalegt mál. Ég menn, það getur enginn unnið með honum. Þetta mjög erfitt fyrir samstarfsfólk hans líka sérmaður. Þau eru bara eitthvað að bjarga þessu og svo bara komin í næsta og þau vita alltaf hvað skoðun þau eiga að vera með vegna þess að allt er búið að segja eitthvað annar. Og ég man að við heldum þetta væri slæmt þegar Bush yngri var
að því okkur fannst hann vittlaus og hann var eitthvað svona kjánalegur og eitthvað, en hann var bara eins og Einstein í samanburði og bara ótrúlega svona agaður og Eru þið að hlusta á þessa monológan sem svona klukkutími? Nei, guð, þetta brjála. Ég hef stundum hlustað, sko, Ég hef ekki gefast upp, sko, ég hef náði í síðustu viku, þá einhvern veginn hugsaði ég þetta eins og að lesa sko bara 4 Reykjavíkurbréf í einu, sko, þetta er of mikið, sko. En hann var oft líka áður, þú veist, hérna í fyrra, á fyrra tímabilinu, þá tók hann líka svona, og þegar hann var svona að fara og heimsækja fólkið og þú veist, þá tók hann oft svona bara einhverjar lúni einræður þar sem hann, þú veist, byrjaði að ávarpa fólki og var svo komin í að segja sögu að Placido Domingo og bara, þú veist, bara alveg lúni. En þú veist, hann náttúrulega orðinn svolítið gamall og kannski hann eitthvað pingu lasinn líka eða kannski líka þetta bara, þú veist, honum bara skýt saman. Já, hann bara fær að gera sem hann vill og þú veist. J.D. Vance miklu spenntar held ég fyrir öllu því sem að gerast heldur en hann og svo náttúrulega Marco Rubio, hann ætlar sér bara, það bara hans taka kúpu frelsa þá líka. Hann fær ábygglega að gera það. Þeir eru stundum ekki í takt, sko, þeir tveir hann, varaforsetinn og utanríkisráðherrann. Nei, en er ekki Marco Rubio fenginn inn á republikunum? Hvernig var þetta? Jú, á republikunum. Jú, hann er republikan. Hann alltaf var í Miami. Já, var í Miami og hann alltaf ætlaði að verða forseti sjálfur. Já, akkurat. Hann er töluvert, hann virðist vera skárari. Allavega, hvað var það margt? Hann svona talar aðeins... Heldur hann hver? J.D. Vance? Já, og Trump. Þeir báðir. En svo hann er samt ógeðslega stór fucking hættulegur vegna þess að hann ætlar sér að taka kúpu. Er eitthvað sem er ekki stór hættulegt í öllu sem við erum að tala hérna í dag? Nei, ok. Nei, bara segja að þú veist, þó hann sé ekki jafn mikil svona Carnival Barker og þó hann sé ekki jafn svona extreme furða, þá er hann samt stór hættulegur. En kannski ef að, þú veist, trúðapartíið væri ekki í gangi, þá væri það hann kannski forseti núna. Já. Ef við hefum ennþá verið á öguðu línunni sem að var... En ég verð með þess að sko, makarhefingin virðist ekki vera neitt. Hún er bara Trump. Kannski er það bara mat alla sem eru þarna, sko, Trump skilar okkur svo miklu að við getum aldrei sko fórnað honum. Það áttur að koma í ljós í midterms, eins og Sólveig var að segja, sko. Það er alveg, maður veit ekki alveg hvað þetta stendur, sko. En þú getur ekki, ef þú ert makarhefingin, þá getur ekki veikt Trump. Því að Trump er lykillinn að öllu sem að þú getur mögulega fengið. Ég er ekki sammála því. Já, sjálfsögur geta þeir veikta. Ég bara leggja upp að eins og sé þannig. Af því ég hef verið hérna og eiginlega andmæla því þegar fólk er alltaf að tala um Trump eins og hann sé hálf klikkar og eitthvað svona. En svona undanfarnar vikur þegar maður er að horfa á hann, þá er ég bara farin að halda það er eiginlega höfuðmálið, sko. Þegar hann kemur og er að tilkynna þetta mannrán hann í Maduro og að hann sem búin að taka alla óljuna og fer svo endalaus skrið borgi í Bandaríkjana og maður hugsaði bara, heyrðu, maðurinn, þú veist, þetta er bara maður sem að upplifir eitthvað, hann er bara í stríði við allan heiminn og þetta er bara loose cannon þessi maður. Já, en svo er annað í þessu og það er Epstein-skjölin sem er bara risamál og þessu til þess að þau séu ekki að dagskrá. Þau eru ekki að dagskrá meðan þetta er að dagskrá og núna er Clinton og Hillary, var ég að lesa í morgun, þau eru að kalla eftir að Epstein-skjölin séu birt í heild sinni. Voru þau ekki að neita að bera vitni? Jú, en það er mjög merkilegt. Já, bara eins og Trump neitaði að bera vitni. Og Bill Clinton var náttúrulega þannig, ég held að það sé nú alveg bara skjálfast. Þau eru bara gömur og meta sem svo að hvort þau eru að fara í neitt frambóð, af hverju óskopunum ættu þau að láta draga sig í gegnum þessa hakkavél. Þetta segðu bara eitthvað, nei, ég sko ekki að mæta. Þau guð, ég bara, fuck that, skilur en þau eru að kalla eftir, þau eru alltaf, og þú veist, og sem einhver með svona veikum mætti kannski beina, af því að náttúrulega vill hann ekki fá allt sviðsljósið, hann Bill, en Epstein-skjölin skipta máli, ég er búin að lesa fullt af þessu, þetta er ógeðslega stöf og það er í raun bara algjör skandall að hann sitji sem forseti út af því sem kemur fram. Þannig að það er eitt. Hvað kemur fram? Trump? Já. Ég hef ekki fylgst með Epstein-skjölunum. Er það ekki? Nei, ég bara... Ég hef eitthvað aðeins skoðað þetta. Hann sé ógeðslegur barnanýðingur. Já. Að Trump? Já. Nema því finnst 12 og 14 ára ekki vera barn. Jú, það er barn. Já, ég er að sjálfsögðu. Erum við sammála það? 12 og 14 er sammála með eitthvað. Það er bara, þetta er ógeðslegt. Ég mæli með að kíkja það. Nei, ég ætla ekki að kíkja það. Það er mjög gaman alltaf í Trump-tímanum því að samtalið fer alveg út og sögur. Eins og hann! Endur speiklum við fangsemin. Ekki reyna að tala vit inn í vitleysu, það bara gengur ekki. Þannig að oft verður þetta þannig á.
Mér finnst það gaman. Já, mér finnst það líka gaman. Gaman að fá okkur. Þórarinn, Sólveig og Helga Þóri. Takk hella. Það er eitthvað allt annað hérna á dagskrá eftir auglýsingar. Við erum alltaf að reyna að skilja hennan heim sem er flókinn og erfiður og breytist alltaf. Næsti kafli eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Þá er réttur settur hjá okkur eins og við köllum þennan lið hér við rauðaborðið á samstöðinni, stundum meira í gríni en alvöru. En hann er komin hingað til okkar Gísli Tryggvason lögmaður til að ræða lögfræðileg álitamál, oftast tengd fréttum líðandi stundar. Vertu velkomin, Gísli. Takk og gleðilt ár. Gleðilt árið. Við ætlum að renna yfir nokkuð spennandi umræðefni, sektardóm gegn Íslenska ríkinu hjá mannréttindadómstólnum, mögulega yfirtöku Grænlands og ræða einnig Venezuela. Bruna ætlum við að ræða, fleiri neitt og meintan perra. En eigum við að byrja kannski á dómi sem er nýfallinn og var í fréttum í gær að Drífa Snædal, talskona Stígamóta, hún segir dóm gærdagsins staðfesta enn og aftur að brotið hafi verið á rétti brotaþola hér til réttlátrar málsmeðferðar. Játning hafi legið fyrir í málinu sem að var kært en samt sé litið til ásetnings frekar en samþykkis. Þetta er 16 ára stúlka sem var lenti í ofbeldi á útihátíð 2019. Hvað er svona afgreiðslu að segja? Já, þetta er svolítið framhald af dómum sem féllu hérna í haust eða vetur. Það sem að ríki var dæmt sekt í einhverju máli og saklaust ef svo má segja í hinum. Það var vegna vanrækslu held ég á þessi mál í haust að rannsaka málin og láta þau fyrnast í kerfinu. En hér er rauninni farið, heyrist mér, meira ofan í efnið. Það er ekki vanræksla í þeim skilningi eða tómlæti að bara málin gleymast og fyrnast í skúffu, heldur er efast eða dæmt áfelli fyrir það mat fulltrúar ríkisins, lögreglunar þá, að hafa bara hort á þetta svona klassíst, hvort ásetningu sé fyrir hendi. Það er svona almennt skilyrði í alvarlegum hegningalagabrotum að maður hafi ásetningu til þess að brjóta lögin, ekki bara gáleysi eins og í öðrum málum. En þarna segir þá Mannréttindadómstóllinn að það er að fara á onni líka hvort að samþykki var til staðar, sem er þá kannski frekar, já, það er bara nútíma, refsiréttar reglur í kynferðisbrotamálum, það er ganga lengra. Já, það er kannski leikmaður eins og ég á svolítið erfitt með því, þessu er eins og Drífa ræður að játning hafi legið fyrir í málunni. Já, það er játning og þá er það væntanlega að mati Mannréttindadómstólsins rangt að fella máli niður. Játningin hefur kannski ekki náða nógu langt að mati lögreglunar en dómari á endanum í sakamáli á auðvitað að meta hvort að játning er sannleikanum samkvæmt. Það er ekki nóg að hafa játningu en þarna hefði það greinilega átt að nægja til þess að fara áfram með málið, segir Mannréttindadómstóllinn. Hann játaði semst að hafa káfað á henni en sagði einmitt eins og þú ert að tala ekki ásetningur að brjóta á henni. En MD segir bara að það þurfa að líta til samþykkis. Já. Þegar það var verið að koma þessu kerfi á þá fannst sumum gagnrýndum þessi samþykkisregla lúta því að það verið að snúa sönnabyrðinni við
en þeir sem studdu þessa breytingu töldu nú bara að það væri verið að færa þetta nær nútímanum, að það þurfi alltaf samþykki í kynferðisathöfnum og það á þá jafnt við káf sem annað. Maður heyri stundum talað ákveðna menningu eða ómenningu, ætti ég kannski að segja hér, að við tiplum svona, að brota þolar í nauðgunarmálum. Þeir eigi bara erfiða daga framöndan að leita réttlætis, heldur að sé eitthvað til í því að Íslendingar séu þarna við annað borð heldur en nágrannaþjóðir. Ég hef nú kannski ekki næga yfirsýn yfir það. Ég hugsa við séum nú framar en sumir en aftar en aðrir, sko. Við fylgjum nú oft þessum straumum sem koma frá Skandinavíu og Norður-Evrópu. Þannig að ég held nú að við fylgjum í mestu bæði lagasetningu og kannski stundum með smá senkun lagaframkvæmd. En Mannréttindadómstóllinn hjálpar okkur við að halda okkur við efnið og hann svona svolítið skemmtileg dæmi að þar hefur þjóðaréttur sem við ræðum sjálfsagt á eftir í tengslum við önnur mál, þar hefur hann bein áhrif eða sterkari áhrif af því að þar eitthvað apparat sem að dæmir mál sem að eru borin réttilega undir dómstólinn. Það svo sem enginn sem framfylgir dóminum ef að Íslenska ríkið myndi hunsa þessa dóma en þá hægt að taka á því í Evrópuráðinu eitthvað slíkt, sko. Já, Mannréttindadómstóllinn okkar réttarbót. Já, mjög margt hefur lagast í íslensku réttakerfi undanfarin, eiginlega 35 ár. Það það leyti sem ég að hefja laganám, þá fara að koma dómar eða áhrif af dómum Mannréttindadómstólsins sem að hafa stórbætt íslenskt réttarfar. Já, og í mínu fæi þá var nú bara óskiljanlegur geðþótti dómara stundum sem leiti til mjög vafasamra dóma gagnvart blaðamönnum og blaðamenn hafa oft unnið mál fyrir Mannréttindadómstóli í Evrópu. Já, fjölmiðlarétturinn eitt af þeim sviðum sem að hvað mest hefur þróast fyrir atbeina Mannréttindadómstólsins. Þá eins og þú nefndir, við ætlum að ræða þjóðarétt, við ætlum að ræða skuggalega tíma. Það var hérna í ársbyrjun ráðast inn í Venezuela eða semst leiðtoginn þar, hún var rænt og svo hefur verið svona stigmögnun í því hvers grænlendingar mega vænta. Þegar þetta spjall okkar sýnt þá kunna hlustendur og áhorfendur að búa yfir nýrri upplýsingum en við erum að taka þetta upp hérna hádegisbil á þessum ágæta miðvikudegi 14. janúar en hvaða staða uppi núna í alþjóðamálunum? Bara raunverulega hætta á því að lög og reglur og þjóðaréttur og alþjóða viðmið og sáttmálar og reglur að þetta sé allt á hverfanda hveli vegna ofstopa eins valdamikils manns? Já, maður hefur lengi óttast það, kannski aðeins á fyrra kjörtímabili Trumps 2017-21 en núna þegar það tæft ár liðið af seinna kjörtímabili hans þá finnst manni það ekkit vera neitt sem maður á óttast, maður bara sér það gerast í framkvæmd. Ef maður áhugasamur sögu og þekkir til dæmis Kúbudeiluna þá var þar heimurinn á barmi heimstyrjaldar töldumenn, kjarnorkustyrjaldar og það tókst að afstýra því með snilli myndi ég nú segja bæði Kennedys og Khrushchev eða með þeirra aðstæður en á undan var það sem kallað var blockade eða quarantine eða hafnbann á
rússnesk skip sem stemdu til Kúbu með eldflugar sem að Bandaríkjamenn vildi ekki sætt sig við að yrði komið upp. Þetta var tæknilega séð sennilega þjóðréttarbrot, það má ekki hindra frjálsa förum hafið. Nei. En það hafði samt þessar góðu afleiðingar að þessir aðilar bökkuðu og það varð ekki styrjöld. Það var árið 1962. Já. Það er mjög skemmtileg mynd sem að heiti 13 Days sem fer yfir þessa daga mjög sögulega rétt held ég. En hvað það? Nú er Trump búinn að fyrirskipa í nokkra mánuði held ég, frekar en vikur og hreinlega bara árásir á skip sem sigla þarna í Karabíska hafinu og í staðinn fyrir að handtaka meinta fíkniefna flytjendur þá bara sprengir hann þá. Og það eru þetta brot á mörgum þjóðréttarreglum að drepa menn bara án dóms og laga og út á úthafinu en sumir finnst bara það fagnaðarefni að losna við þá og fæla aðra frá. Þetta er líka rosalegt fordæmi bara fyrir aðra þjóðir. Já, og hvað næst spyr maður alltaf og þá vaknar maður við það laugardaginn 3. janúar að það er bara búið að ráðast inn í landi, það er búið að fara inn í fullvaldaríki sem er auðvitað bannað samkvæmt þjóðarétti og taka höndum, ég hef ekki viljað segja handtaka, en þetta er ekki löggæslu aðgerð, en taka höndum eða capture, eins og þau segja á ensku, þjóðarleiðtogann, þjóðhöfðingjan sem almennt nýtur líka friðhelgi. Bara ræn honum, reynilega? Já, það er svona gildislaðnar orð og margir nota það og færa hann fyrir rétt í Bandaríkjunum. Og Bandaríkin hafa auðvitað lengi tekið sér eða talið sér heimilt að vera með universal lögsögu í svona ýmsum málum en ef maður sæi fyrir sér að Kínverjar eða Rússar væri ósáttir til dæmis við Netanyahu, gætu þeir þá bara farið inn í Ísrael og tekið hann höndum og sagt við erum bara að bregðast við einhver óréttlæti en ég veit ekki hvað dæmi maður getur skoðað. Ísraelar rændu Eichmann í Argentínu minni mig 60 eitthvað og færðu hann fyrir dóm í Ísrael og dæmdu til dauða og drápu eða tóku að lífi og enginn harmaði það nú en það var sjálfsagt óverulegt. Síðan var farið inn í Írak og Saddam Hussein tekin en hann var hins vegar settur fyrir innlendan dómstól einhvers konar. Osama bin Laden. Osama bin Laden var náttúrulega ekki þjóðarleiðtogi, hann var náttúrulega bara hryðjuverkamaður sem var, það var svona meira í ætt við hefðbundna stríðsaðgerð eða hefndaraðgerð, þannig að allir þessi vondu menn auðvitað njóta ekki samúðar en maður verður stundum að hugsa hvað ef einhverju stórveldi dettur eitthvað slíkt í hug með gagnvart einhverjum sem við teljum ekki vondan mann. Það er svo margir vondir menn í heiminum að ef að Bandaríkin eða alltaf ákveða hver er vondur og hvernig á að taka þá er það ekki gott. Þannig að ekki síst ef sá sem stýri Bandaríkjunum er brotinn maður. Já, það eru þetta slík sjónarmið en maður er svolítið ugandi að því að þjóðarétturinn þó að hann virki ekki alltaf þá reyna maður nú yfirleitt að fylgjónum eða láta lít út fyrir að þeir séu að fylgjónum þannig að næst spyr maður munu einhverju geta amast við aðgerðum Rússa sem eru nú búin að vera í bráðum 4 ár stríðið gegn Úkraínu munu einhverju geta mótmælt þegar eiginlega má segja Kína tekur yfir Tævan eins og hefur lengi verið á stefnuskráni þannig að maður er svolítið ugandi. Við ræðum aðeins Grænland einhver hvíslaði að mér að þú væri nú sæmilaðir í dönskum lögum svona með að við margan Íslendingin að hve miklu leyti er þetta mál Dana að Trump ásælist Grænland og að hve miklu leyti er þetta mál landstjórnarinnar, grænlensku landstjórnarinnar?
að bregðast við þessu? Já, sko það nú stundum sagt að Danir hafi, að Grænlendingar hafi einhvern stjórnarskrárvarinn rétt til þess að sko fá sjálfstæði, en það held ég að danska stjórnarskráin frá 1953 sko tryggir þeim ekki, hún það gömul, en hins telja nú flestir að þjóðaréttur veiti þjóðum sem óumdeilanlega eru þjóðir rétt til þess að lýsa yfir sjálfstæði, eins og við til dæmis gerðum. Það var að vísu byggt á þjóðaréttarsamningi við Dani og þeirri stöðu að Danir voru nú ekki aðstöðu til þess að mótmæla mikið undir hæl Þjóðverja. Við sættum færis. Já, og kannski skiljanlega þá hugsuðum við ætlum ekki að bíða þang til stórveldin skipta kökunni eftir heimsstyrjöldina síðari. Við ætlum bara að vera búin að tryggja okkur þá með beinum stuðningi Bandaríkjanna held ég og beinum með ópinnum Sovétríkjanna. Þannig að við vildum ekki bíða eins og sumir vildu þang til að Danir gætu hreinlega komið beint fram, þannig að við skildum við á meðan þeir voru undir hernámshæl Þjóðverja. Ég held að þetta sé bæði pólitískt og lögfræðilega. Þetta mál Dana og Grænlendinga, en á þessum tímum þá bara skiptir það kannski engu máli. Ég óttast það að Trump muni bara gera svipað og Putin gerði á Krímskaga 2014, bara án mikilvæg hernaðar að gera yfirtaka de facto þetta landsvæði. Það þarf enga innrás sem eins og margir hafa bent á það. Bandaríkjamenn hafa jú viðveru á Grænlandi og hafa það samkvæmt samningu við Dani sem þá fara með utanríkismál og fullveldi Grænlands, og það nú merkileg bíómynd þetta sem ég sá nýlega sem heitir Our Man in America eða The Good Traitor, Was Man in America, dönsk mynd frá 2020. Það farið yfir það hvernig Henrik Kaufmann sendi herra Dana í Washington 1940 og áfram. Hann bara samdi við Roosevelt Bandaríkjaforseta að fá Grænland, að þeir kæmu sér upp hernaðaraðstöð þar og fengju vel ótímabundna heimild til þess að hafa þar herstöð. Og þetta gerði Kaufmann í ljósi þess að þá var nýlega búið að hertaka hernema Danmörku og þar var eiginlega ekki, ef ekki lögleg þá var allavega frjáls stjórn til þess að díla þetta. Þannig hann framdi í rauninni þessi sendir, hann framdi formulega síðan landráð og var sett, það var hafinn sakamála rannsóknin gegn honum, en svo var það allt tekið að borðinu þegar friðurinn kom. Þannig að það hægt að horfa til þessara sögu þegar maður metur þetta. Bandaríkjamenn hafa sem sagt, eins og margir hafa bent á, mjög miklar heimildir til þess að gera hernaðarlega það sem þeir vilja á Grænlandi, en þeir vilja meira nema það sé einhver samningatækni, og ég held að þetta snúist lítið orðið eða minna skulum við segja lög heldur en bara de facto völd og hernaðarmátt. Sem gæti verið liður í því að heimurinn bara hrynji hægt og rólega. Já, allavega breytist þannig að smáríki verða í miklu meiri hættu ef það er bara alltaf hægt að segja að sá sem hefur valdið hann hefur rétt fyrir sér. Might makes right, eins og maður segja. Hvaða líkur á því að við ræðum lagalega álitaefni hér á næstu 6 eða 12 mánuðum þar sem sú stað uppi að Trump hefur tekið Ísland? Ég held að það sé nú ekki mikla líkur, en hættan á það sem kallað var finlandisering kannski töluverð, að ef að Trump myndi bara taka Grænland eða
Já, án jável blóðsúthellinga, ég sé nú ekki fyrir mér að Danir þóra að taka fyrsta skotið, sko. Að þá mun það hafa áhrif kannski á hegðun okkar eins og það gerði að margra mati í kaldastríðinu, þá voru við að mörgum vinstri mönnum eða gagnrýnendum talin vera bara speilmynd af stefnum Bandaríkjanna og eins og Finnland var gagnvart Sovétríkjunum og menn kölluðu þetta finnlandisering og að menn svona færu mjög varlega í hegðun sinni gagnvart stórveldunum við hliðina og þó að það sé ekki mikla líkur eða mikil þörf held ég frá sjónarhóli Trumps einsinni að yfirtaka Íslanda því hann nú með einhvers konar herstöð hér eða aðstöðu að þá held ég að megi búast við að við verðum varfærnari af því að við erum annarkvort á vesturhveli jarðar sem að þeir skilgreina hafa lengi skilgreint sem sitt áhrifasvæði eða alveg á mörkum þess nú eru menn fannir að rifja mig upp rúmlega 200 ára gamla Monroe-reglu eða Monroe-yflýsingu kent við minni mig utanríkisráðherra Bandaríkjanna þá frekar en forseta að Bandaríkin bara ráði sínum hluta heimsins og vilji ekki blanda sér í evrópsk málefni og vilji ekki að evrópsk ríki, þá stórveldi, blandi sér í þeirra hluta af jörðinni. Þetta nú bara svona gróft. Já. Ég verð bara hálf þunglindur að þetta. Já, þetta pínu, sko, stundum finnst manni þetta spennandi að fylgjast með en stundum verður maður bara alveg með sína að fylgjast með þetta svona kúltúrsjokk svolítið. Þegar maður hefur alveg stuð fyrir að oftast sé lög og regla látin gilda eða allavega látin líta svo út. Eitt sem að mjög margir viðmælendur samstöðurinnar síðustu vikur sko lýsa sameiginlega það að við erum í lausu lofti og svona gildi og fyrirmyndir sem áður við vorum, svona flest okkar voru með einhverja teiknaða mynd af heiminum og hvar við ætluðum að halla okkar höfði og eitthvað svoleiðis. Þetta er allt í svo mikill upplausn að í rauninni veit enginn lengur neitt í sinn haus og það er svona þetta er svo framandleg tilfinning fyrir marga að vera landlaus yfirleitt höfum við getað beint vonum okkar í einhver ákveðna átt en núna er það svo óljóst hvar bjargræði Íslendinga á alþjóðavísu liggur og margir segja NATO sé dautt Já, bara þessar hótanir beinar og óbeinar sko eru svona dálítið nærri því að ef ekki drepa þá allavega draga á NATO kraft sumir kannski fagna því en aðrir ekki en þetta sem þú nefnir með sko gildina ef maður hefur ekki sameiginleg gildi og sameiginlegan kompass þá er maður svolítið út á þekju og ég held að það sé nú alveg rétt hjá Ingu Sæland sem sagði það í Kastljósi í gær að þjóðinni liði bara svolítið illa út af ástandinu í heimsmálunum. Þú nú betur að þér í heimspeki en ég en mér minnir að aldamótin 1900 hafi menn sko dreið það er álektinir af orðum Nietzsche að Guð væri dauður sko að það vantaði þarna einhver svona haldreipi og ef maður hefur ekki flokksblöðin eins og þegar við vorum ungir til þess að halda sig við og ekki Guð allavega margir ekki lög og reglu þá er maður svolítið sko laus í loftinu og kaos og eftir efnaðshrunni þá fannst mér eins og margir sem hefðu til dæmis trúað á hins frjálsa markað sem svona eitthvað gott gildi að þeir væru pínu lausu lofti tíma allavega. Heyrðu, förum þá heim. Hér hafa 2 brunar orðið sem við ætlum að ræða. So on, hvað er merkilegt við það mál? Já, það var bruni fyrir svona rúmið 2 árum í einhverju sem að hét So on International held ég eitthvað slíkt og ég las nú dóminn í gærkvöldi að því það var alltaf merkileg frétt það að fyrirtækið fekk engar bætur og þar var sem sagt athyglisvert að það var nú hafin einhvers konar lögreglurannsókn hvort að forsvarsmaður þar hefði
viljandi eða af miklu gáleysi kveikt í. Það mál var fellt niður, sakamálið. En þetta skemmtileg dæmi að hvað sem líður sakamáli sem annarkvort fellt niður áður en það fyrir dóm eða sýknað fyrir dómi, að þá hægt að láta reyna á svipuð álitaefni í einkamáli og þar neitaði tryggingafélagið að greiða bætur og sagði þetta þér að kenna og dómurinn ítalegur og vel rökstuddur, 2 vanir og virtir dómarar og einn byggingar og eldsérfræðingur sem að dæmdu þetta og þar var bara niðurstaðan að hann hefði nú sannlega ekki kveikt í viljandi en hann hefði sýnt af sér þvílíkt gáleysi við meðferð eldfimra tækja að það hefði bara kviknað í leið og hann lokaði hurðinni og það benti ótvírætt til þess að hann hefði sýnt af sér gáleysi þannig að fyrirtæki fikk engar bætur samkvæmt þessum dómi héraðsdóms. Þetta voru háar fjárhæðina, minnst og líklegt að þessu verið áfríða til landsréttar og það verið spennandi. Já. Nú hitt málið náttúrulega bara nýorðið, þar að segja brunni í Gufunes í fyrra kvöld og þar huggu margir eftir annars vegar svona ummælum starfandi slökkvilstjóra að þeir hefðu nú ekki fylgt eftir ábendingu eða athugun sinni að þetta væri nú rafmagn var í ólagi af því að þetta var bara einhver hjallur en kannski finnst manni að slökkviliðið eigi að gera það og svo hafa margir hoggið eftir því að það það hefur verið samið milli eigandans Reykjavíkurborgar og leigjandans sem var kvikmyndafyrirtæki held ég að leigutakinn kvikmyndafyrirtæki bæri bara alla ábyrgð og það alveg hægt í þeirra samskiptum, það að segja innbúið eða innanstokksmunir sem brunnu auk húsins, þeir eru þá væntanlega bara ábyrgð leigutakans og hugsanlega tryggingafélags þess en það ekki að semja frá sér ábyrgð sem að húseigandi ber samkvæmt lögum hvort sem að mannslífi í hættu eða eitthvað slíkt sem var sem betur verið ekki þá ber eigandi hús alltaf einhver ábyrgð á til dæmis brunavörnum jafnvel þó að þetta sé hjallur hefði ég haldið, þannig að mér fannst það svolítið sérstakt og fjölmiðlar hefði maður kannski mátt höggva meira í það ég sá umræðum þetta á Facebook. Já Herðu rétt í lokin Gísli ég held að Helgi afbrotafræðingur hafi sagt einhvers staðar að það sé margt svona svolítið sérstakt við mál meints perverts barnanýðings í Hafnarfirði maður nafngreindur birtar á honum myndir fjölskyldumaður býr enn samkvæmt fréttamiðlum með konu sinni og 3 eða 4 börnum að það hefur margt verið skrifað þetta mál núna síðustu daga eitt að það sé skrítið að hann sé ekki gæsluvarðhaldi annað að það sé óvenjulegt að hann hafi sjálfur gefið þá skýringu á þessu hann hafi verið í blackouti fer þarna inn á næturlagi inn til fólk sem hann þekkir og fer upp í rúm hjá barni það svona ég tek undir það að yfirleitt í svona málum einhver svona andlitslaus oft þetta ekki af þeirri stétt sem að hér ræðir þótt að sé nú engin regla á því afbrot spyr ég ekki stéttir en ef við byrjum á þessum með að hann hafi ekki verið sett að hann gangi frjáls eins og sumir segja í kringum hann það vegna þess að þetta svo fínn maður í samfélaginu Nei, það finnst mér ólíklegt þetta svo alvarlegur glæpur sem að hann grunaður að ég held að það hljóti nú að víkja til hugar til hliðar ef að einhver hefur þá
þann fordóm að sem dómari þar segja eða úrlausnaraðili sko að það er að meðhundla hvítflipamenn eða að hvítflipa hvað að segja, menn með mikla menntun eitthvað vægar heldur en aðra. Ég held að þetta sé svo alvarlegu glæpur að það geti ekki hafa haft áhrif. Mér finnst líklega eins og við töldum í vetur þegar við vorum að fjalla þetta held ég að sönnunargögnin séu talin eitthvað vægari, þá var það að lögregla hafði ekki óska eftir gæsluvarðhaldi, þá var þetta nú alveg á frumstigum, þá voru sönnunargögnin kannski ekki eins sterk eins og í 2 öðrum málum, það sem að meintir kynferðisglæpamenn eru í gæsluvarðhaldi einmitt út af alvarlegum brotum sem þeir eru grunaðir en hér hins vegar álitamál af því að sko maðurinn, það er óumdeilt að hann fór inn í hús þar sem hann átti ekki erindi og gerði eitthvað af sér sem að lífsýni benda á og þá hefði ég nú haldið að vegna almannahagsmuna ætti slíkum maður að vera í gæsluvarðhaldi þó það sé óljóst sko hvort það sannist á hann endanlega alvarlegri glæpur en að fara inn í hús að þá er það allavega óumdeilt. Hann fór inn í barnaherbyggi í húsi að það sem hann átti ekki erindi. Sá sem situr í gæsluvarðhaldi, hann hefur enga rödd, hann getur ekki skrifað fjölmiðlum bréf eða byrt yfirlýsingar á Facebook og sagt þetta er harmleikur en ég er saklaus, það er ekki rétt sem að barnið heldur fram og svo framvegis. Er það ekki rétt hjá mér? Já, menn þurfa nú kannski að vera í einangrun til þess að sko skerma það almennilega en menn getur nú yfirleitt talað í gegnum lögmann sinn sko, ég vil þó þau séu í gæsluvarðhaldi sko en hann kom með einhver yfirlýsingum daginn í gegnum lögmann sinn. Þetta er óþægilegt mál. Auðvitað vitum við bara takmarkað en já, ég veit ekki hvað maður á að segja. Það er þér veist ekkert benda til þess að þarna sé einhver svona stétta. Við vitum náttúrulega ekki af hvað stétt þessir hinir glæpamenn eru sko, sem eru þá að bera saman en ég er ekkert ómóttækilegu fyrir slíkum sjónarmiðum að sko hvítflippar fái stundum aðra og skárri meðferð en aðrir en mér finnst ólíklegt að það hafi sko spilað inn í þarna, mér finnst líklega að það séu reynilega einhver sönnunargögn og þá vona ég að lögreglan láti reyna á það í kæru synjunarinnar. Sönnunargagnanna semst hafi verið aflað, málið sé sterkt og það hafi ekki úrslitað þýðingu að geima mannin í fangaklefa þangað til dómur fellur. Já, það sé mig grunar að dómarinn hafi talið það og ekki nógu örugt að hann hafi framið alvarlega glæp en þá kannski bendi en þá kannski myndi ég vona að lögreglan geti sannfært Landsrétt að því að það er óumdeilt að hann fór inn og hitt kemur seinna í ljós þá ætti hann að sæta gæsluvarðhald með hann. Herru Gísli, þetta er þá bara skammturinn í dag hjá okkur. Þú verður nú kannski svo væn að svara kalli okkar að koma aftur svona eftir 2 vikur. Við höfum svona verið að jafnaði í þessu spjalli okkar aðra hverju viku og ég vona að svo verði áfram. Þakka þér kærlega fyrir samtalið í dag. Takk fyrir mig. Og við höldum áfram hér eftir andartak, kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Það er mikilvægt að tína aldrei niður hæfileikanum að leika sér. Bursið frá því hve gömul við erum. Og það eru komnir hingað að rauðaborðinu nokkrir karlar úr Vesturbæjarlaug sem mæta þar reglulega með körfubolta. Verið þið velkomnir. Þú ert Kári Kóper, ekki satt? Jú, ég er Kári. Heill og sæll. Heill og sæll. Ég hlakka til að heyra hvað þið hafið að segja. Já. Og þú ert Bjarni Thoroddsen. Já. Vertu velkominn. Takk.
Trausti Már Ingason, velkomin. Takk fyrir það. Og Garðar Valur Gíslason. Jónsson. Takk fyrir. Já, Garðar Valur Jónsson. Hefur gaman... Já, við bara sjáumst. Við heyrum það hérna gesturinn á undan, hann bara kveði okkur. Takk fyrir að koma á samstöðina. Ég veitti ykkur athygli fyrir skemmstu. Ég held að hafi myndi verið á miðvikudegi, eins og í dag, þar sem þið voruð þarna með körfubolta og voruð að stunda langskot mikil. Hvernig hófst þetta ævintýri? Hver ykkar vill hafa framsögu á því? Já, ég get svo sem alveg nefnt það að einn góðan lögðardag þegar ég var að fara í Vesturbæjarlaugin í hádeginu, þá sá ég þar vörpulegan mann með einhverja gúmmítöðru og hann var að henda þessu og reyna að hitta í korfu. Já. Svo kem ég gangandi þarna fram hjá honum og eitthvað að horfa svona á þetta og þá bara réttir hann mér boltan og segi, vilt þú ekki líka? Ég prófaði að taka nokkuð skot og svo bara hélt þetta áfram og þetta var bara fastur liður þegar ég kom í hádeginu. Það var að skjóta í körfu með Garðari. Og svo smám saman fór okkur að fjölga. Já. Hvaða ár hófst þetta hjá okkur? Við vorum einmitt að ræða þetta svolítið í dag. Og það eru líklega 26 ár síðan. Eru 26 ár síðan? Já, annarkot þetta 98 eða 99. Eru þið ekki að grínast? Nei, þetta Eru þið búin að hittast í 26 ár? Já. Og henda körfuboltanum ofan í körfuna eða ekki? Alltaf, ég vil þetta ekki. En alltaf standandi á bakkanum, það er mikilvægt að það komið fram. Við erum í öllum veðrum standandi á bakkanum. Haglél, sól, bara nefndu það. Meðvindur, mótvindur. Já, allt saman. Það er oft mótvindur, mjög oft. Sko, við erum að fá að vita aðeins meira þetta. Hvað er það sem heldur ykkur saman? Komið þið saman einu sinni í viku? Eða? Já, nú er 1 leikdagur í viku. 1 leikdagur í viku. Já, við byrjuðum með 3 leikdagar í viku. Nú? Já. Svo þegar við fórum að tínast á eftirlaun og alls konar svoleiðis vitleysu, þá var fækkað í 1. Já. Nú er bara 1 vinnandi á okkur 4. Já, það er nýorðið. Ungi maður. Já, ungi maðurinn þessi. Það startu í hópnum ennþá að vinna. Einu vinnandi maðurinn. Það er vinnum fyrir okkur. Vinnum fyrir hérna. Og hérna, og sko, já, þið útskýrðu þetta aðeins betur. Hvað eru þið langt frá körfunni cirka þegar þið skjótið? Já, hvað á maður að segja? Já, þetta eru 11,3 metrar. Nei, ég veit ekki hvað þetta er. Er þetta 3 stiga sko? Nei, við fáum bara 1 stig. Já, þetta er 3 stiga. Já, ég býst nú við því. Já, þetta er 3 stiga. Já. Og þið eru alltaf upp á bakkanum? Alltaf upp á bakkanum. Og hvað fær hver ykkar margar tilraunir? Það eru 6 tilraunir. Já. Sem sagt 2 skot, svo tekur næsti við og sem sagt öll rauðin og svo er 3 umferðir. Já. Sko þetta var þannig að það var alltaf skot á mánudögum, miðvikudögum og föstudögum. Þá 2 skot á mann. Og þannig gekk þetta í mörg ár, mjög mörg ár. Svo hætti þessi snillingar að vinna. Þannig að það var svolítið með flóknari fyrir þá að koma í hádeginu. Þetta var alltaf í hádeginu. Menn voru að vinna og koma í hádeginu. Þannig að það var ákveðið að hafa bara 1 dag í viku og bara þjappa þá dagskránið saman, eins og að segja. Og þannig að nú komum við hittust einu sinni viku og tökum bara vikuskamtinn. Já, og nú kemur viðkomasta spurningin, hver er besta skyttan? Hver státar á bestum árangri? Það er ungi maðurinn Trausti. Það er Trausti? Gerandi besti. Þeir eru allir sammála það. Já, það er hægt með að segja sanna það með bókinni góðum. Við skrifum þetta, við erum með... Láttu bókina aðeins ganga hérna. Það stjórnar svolítið líka því að Kári, sem er mjög duglegur í þessu líka, hann mæti bara svo illa kallinn. Hann er alltaf í einhverjum ferðalögum og veikindum. En hann stendur stundum upp í hárinu á Trausta. Hér er raunverulega bara verið að færa bókar. Þetta er grafalvarlegt nokkuð. Mjög alvarlegt. Og við erum með sko tímabil, 2 tímabil ári, það er vetrarleikarnir og sumarleikarnir. Og skiptum fyrsta vetrardag og sumardag. Og ef einn forfallast er í útlöndum eða eitthvað, mæta þá henni 3? Þá mæta henni 3. Alveg niður í 2, en 1 má maður ekki. Nei. En þarf ekki, eru veittar vítur ef maður er grunnaður að hafa geta mætt en gera það ekki?
Nei, það er ekkert svoleiðis. Ekki viðurlög. Nei. Menn bara missa sín skot. Það er náttúrulega... Það er refsingin. Það er refsingin, já. Menn með allar við því, sko. Þetta verða þeir sem er ekki svona góðir, sko. En Kári er bestur. Nei, Trausti fyrirgeðu. Já, sömuleiðis það. Trausti er bestur. Við ætlum ekkert að ræða hver með lakastan árangur er það? Nei. Mér langar að benda á það að Garðar er ríkjandi meistari. Já, rétt að það komi fram hérna. Ríkjandi meistari. Hann vann síðustu sumarleika. Það voru mjög hagstæðar aðstæður sem urðu þessu valdandi. Sundlaugin lokaði yfirlega þegar þessi var að koma að nálgast mig, sko. Og þessi náttúrulega fór í aðgerð í 3 mánuði. Þannig að þetta er bara eitthvað þarna, einhverjarn upp þessu stjórnarnas eða niðri. Ótrúlega tilvíðan að við skulum koma hingað í þetta viðtal akkurat þegar hann er meistari. Já, það er ótrúlega svo. Já, þú verið til í að Ef hann grunar að hafa kannski haft samband við þig. Út af því, nei. Það var enda þannig að það var ég sem hafði samband við hann. Hann suðaði í mér að við erum aðeins kunnir í og hann í gegnum Brits íþróttina, sjáum stundu við grænaborðið. Og þess vegna hafði ég nú uppurð í mér til þess að ámálka þetta erindi að fá okkur hérna í heimsókn. En ég hef dáðst mjög að þessu framtæki vegna þess að sjálfur á ég til dæmis börn í 2 leggjum og þegar ég eignaðist 2 mín yngstu þá var ég nú komin alveg á miðjan aldur en þá bætti ég mjög í það í leikinn og svona setti mikinn virkan tíma í að leika mér við börnin mín og þá fór ég að finna það hvað það er mikilvægt manni sjálfum að leika sér og þið enginn veit það betur en þið eða hvað. Það er alveg ekki rétt. Já. Maður verður aldrei og gamall sko til þess að hætta að leika sér. Nei, það er eiginlega bara mottóið, sko. Og svo sko ég lendi því reglulega að ég stoppa hann í bæ og spurði hvernig staðan er. Já, það er margir sem fylgjast með. Þetta er búið að vita mjög margir hverju við erum vesturbæingar sem koma reglulega í Sund og til dæmis þegar eftir lengstu COVID-lókununa sem var held ég 8-9 vikur minna að vera opnað á þriðjudegi og svo mætum við á miðvikudegi þá kemur ykkur kona svona og ég er labbót að ég er boltastrákurinn, ég er yngstur, ég sé boltan ég kem út með boltan, þá kemur kona til mín, svona eldri kona brosandi og segir, nú er allt eins og það á að vera. Hefur einhver einhvern tíma náð að hitta úr öllum 6 skotum? Nei. Ég held ekki. Allir Trausti hafi nú ekki komið snæsti. Jó, sennilega náð 4. Já, ef einhver hefur náð. Það var þungt yfir þegar þeir voru yfir það upp þessi 4 sem hann hefur náð. Málega það, svo eru reglurna þannig að ef einn einstaklingur er komin einu skori á toppinn, þá þarf hann að bakka 1 meter frá punktinu. Og svo framvegis. Trausti er stundum að bakka 4 og 5 metra, sko. Það breytir engu að þetta bara dettur honni hjá honum. Já, ég taka fram kannski að ég er eini sem hefur svona smá grunn í körfubolta bara frá því að var úlingur sko. Já, enginn ykkar þriggja lék körfubolta Nei, bara í skóla svona, í meðlaskólum gamla daga. Fórstu í meistaraflokk? Nei, en sko ég kom inn í þetta aðeins seinna, þá ég var að mæta 2005-06 byrjaði ég að mæta í hádeginu og þá fer ég að sjá þetta, hvað er að gerast þarna þá voru þessi 3 og einn til sem var með þeim sem heitir Skúli Skúlason eini alvöru körfuboltamaður sem hefur eitthvað verið í þessum félagskap alvöru körfuboltamaður og Keflavík sko og og hann vann alltaf var ekki rétt þetta var ekki hægt en svo hætti hann að mæta út að vinna og fór að vinna annars þar og gæti ekki komið í hádeginu mikill léttir fyrir ykkur ákveðin léttir fyrir það, þeir heldu það sko og buðu mér að vera með sko Þið hafa hann að gera grína okkur í pottinu sko horfandi á okkur að auðlast þarna sko þannig að við vissum að honum bara inni í pottinum og hló bara Svo skömmu seinna þegar þeir sá að þetta var ekkert sérstök hugmynd að hafa boðið mér að vera með þá var sett regla sko ef einhvern 5 stiga fórskoti þá þarf hann að kasta með vinstri Já, það var fyrsta reglan Og reynir yfirlega á það? Nei, svo er þetta búið að breyta henn aftur í þetta með þetta að bakka hvert skot er metið tilbaka það er góð regla sko. þá er aldrei einhver yfirbyrði sko. Ég myndi að þú nefnir að
þið eru svolítið þekktir fyrir þetta að ég sé það að sko menn leggja niður samræður og meðan þið eruð að skjóta aðdáendaklúbburinn hann til staðar sko. Aðdáendaklúbbur sko, þetta nú líka svona þórðargleði aðhlátursklúbburinn skulum við hafa það er réttar að segja það getur líka orðið þannig en ég held að dáist allir að ykkur vegna framtaksins það eru margir sem fylgjast með því að stundum heyrir maður fagnaðarleiti þegar einhver En hvað gerir þið þegar eru börn til trafala þarna við körfuna? Látið ekki bara greipa sópa, hendið þeim upp úr kallar eru komnir að leika sér Senda þennan sko Við stillum okkur af að vera á milli sko kennslustunda í sundinu Við náum í svona korter á milli þá fáum við frið þá bara byggjum við eldra fólki að færa sig aðeins frá og það verður margt við því sko Koma stundum ung börn og spyrja ykkur hvað þið að gera? Þau gera það stundum, þau horfa á okkur stundum sko. Hafið einhvern tíma fengið spurninguna mega svona gamlir kallar bara að leika sig? Nei, það er ekki alveg komið sko en það er hort á okkur náttúrulega Það er einn maður sem að skammaði okkur dálítið duglega einu sinni fyrir að vera í þessu körfuboltabrölti Það var hérna sko hættan af því að boltinn ef boltinn rekkur það fyrir ekki alltaf von, ég stundum í drasli út í laug sko það fyrir í höfuð á barni sko og það var alveg réttmætt, það var fullt af börnum sko og það var með börnin sín þarna og við bara dróðum okkur í lef Boltinn er nefnilega mjög þungur og það er ekki gott að fá hann að passa mikið upp á það sko sérstaklega maður veit ekki að fyrir hann kemur allt í henni í hausinn á maður sko. Þegar einn er að kasta þá eru hinir þrír úti til að passa upp á hérna áhorfendur Eru þið allir Vesturbæingar? Nei. Ég er Vesturbæingur og Trausti. Við vorum í Vesturbæin til 12 ára aldurs. En þið er ekki sérst gamli káeringar? Nei. Þessi er káeringur ennþá. Ég er káeringur. Nei, ég er víkingur. Út víkingur? Já. Og hvað með þig, Garðar? Ég er framari, ég er Laugarnesinu. Þess vegna keypti ég þessa bók á sínum tíma, hún er svört og rauð. Já, bara svo það komið fram. en hérna, sem sagt, hafið þið sem sagt mættuð ekki þarna sem einhverju vinir, heldur þið hafið orðið vinir á því að leika ykkur í Vesturbæjarlaug á körfubolta. Það er nú mjög fallegt. Ég hugsa nú að við Kári höfum þekkst áður en að við byrjum á þessu. Sko ég byrja svo snemma að synda þarna, ég byrja þarna 76 líklegast, 5-6 og þú komst einhvern tíman inn í þann hóp, það var góður hópur þarna, ég var þar skeið. Já, þannig að við Kári þekktustum þarna áður en að við byrjuðum að henda bolta. Þá var ég mögulega í skólasundi í grunnulöginu. Sko. Já, akkurat. Þú ert búin að svamla þarna með 50 ár. Já. Eru þið sko farið í sund áður en þið kastið körfuboltanum eða er einhver regla á því? Ég syndi ekki mest. Ég syndi fyrir okkur alla. Ég syndi fyrir þá. Það er þetta með sína rútinu. Þessi syndir, ég fer beint í guðuna. Ég líka. Þessi, þá förum við beint í guðuna yfirleitt. Ég syndi á öðrum tíma dags. Já, öðrum tíma dags. Ég er búinn að synda þegar ég kem í Vesturbæjarlaugina. Já. En hafið þið orðið það góðir vinir í kringum þetta, í kringum þennan leik og í kringum listina að leika sér? Hafið þið orðið það góðir vinir að til dæmis einn býður öðrum heim eða farið saman á kaffihús? Já, í afmæli. Stóra afmæli. Já, við verðum alltaf að minnast á við hittustum, já. Á verðlaunaafhendinguna. Það er alltaf uppskeruhátíð 2 ára eftir hvert tímabil og þá er sem sagt gert upp og sigurvegari krýndur og það fyrir fram í millirýminu sem er áður að fyrir inn í gufuna. Þú veist? Já. Það er svona, þá mætir Kári með gamla medaljur eftir sigra sína í gegnum tíðina, hann á einhver 100 af þeim heima og það var allir medalju, alveg sama, það er allir sigurvegarar. Það er gull, silfur og brons og brons. Og svo er sko, má segja frá því, það er sko staup af ákavíti. Já. Þetta er verðlaunaafhending og svo förum við eftir hvert tímabil, þá förum við á Vitabar og höfum smá svona
Fáðu ykkur hammara. Fáðu okkur eitt sveittan. Já, sveittan. Og jafnvel skólum honum niður með bjór. Já, þeir eru góðir vitaborgararnir. Já, bestu borgararnir. Já, ég er sammála því. Álíka svona ansi góðu verði, sko. Rosalega fínt verð og bara mjög sérstök krá. Falin perla. Já, falin perla, ég skulle segja það. Já, þetta er skemmtilegt. Sko, ég er líka svolítið forvitin að fá að heyra svona kúltúrin í pottinum. Ég sagði nú með einhvern ykkar áður við kveiktum hérna á hljóðnum og myndavélunum að mér hefst Vesturbæjarlaug mjög skemmtilegur staður í ljósi þess að mér mjög oft sem að lendir í einhverju samræðum bara við lítkunnugt eða algjörlega ókunnugt fólk. Fólk mætir þarna í pottana og á svæðið mjög mikið til þess að tala saman, er þið ekki sammála því? Jú, algjörlega. Já, það er svona allavega hluti gesta. Já. Og hver eru heitustu umræðuefnin til dæmis núna? Það er náttúrulega alltaf að tala fótbolta. Það er alltaf hjá okkur, sko. Að minnst okkostum við þrír mjög áhuga saman Við erum mjög einfaldan smekk. Við nefnum ekki þjóðmálunum mikið, sko, en maður veit sem er að, sko, seinnipartin er mikið meira fólki sem er að tala þjóðmálin og stjórnmálin og þá hluti, sko. Já, það veltur á því hvenar maður mætir. Já, það er málið, sko. Það er líka held ég á morgnana, þá er mikið rætt slíkt. Já. Svo náttúrulega tölum við mikið ef það er einn ekki mættur, þá náttúrulega tölum við mikið hann, sko. Já, veit. Það er klassískt. Er ekki einhver hópur sem að, sko, hvort sumir eru skokkarar og þeir kalla sig að hangi á húninum. Húnverjar. Þeir eru á mótnana bara þegar opnar held ég. Það er ekki búið að opna. Og vinir Dóra er á mótnana, sko. Já, hanga á húninum. Þá er leikfimiprógram og fleira í þeim dúr hjá vinum Dóra, sko. Og viktin og eftir, sko. Þetta er mjög misjandi eftir í hvort maður á mótnana, í hádeginu, í eftirmiddaginn. Það er bara, og það er í öðrum lögum líka svolítið, sko. Þetta er svona mjög sérstakir hópar strax á mótnana. Búa sér til hefðir. Og svo er fullt af fólki í hádeginu sem mann nýtir bara hádegi til að synda frá vinnu eins og ég gerði. Gott að skera daginn svona í sundum með sundinu, sko. Og svo er afturmóti í eftirmiddagins, ég hef aldrei verið í eftirmiddagin, en ég hef heyrt að það sé mjög sérstakur hópur þá líka. Já, það eru mjög mikið af fólki í Vesturbæjarlauginni seinnipartinn á kvöldin. Sérstaklega eftir líka nýju aðstöðuna að inni. Já. Og stundum bara ómikið, sko. Eða svona til þess að koma og slappa af, sko. En allt í lagi til að hitta fólk á spjalla, sko. Já, sko það er ég lendi oft í töluverði pólitískri Já, og menn eru ekkert ófeimnir að taka hana og gantast með hana við höfum allir heyrt að tvennt ætti maður aldrei að ræða þegar maður hittir ókunnugt fólk, trúmál og stjórnmál en sko Þannig látið vaða Já, jú, við tölum aðeins stjórnmál líka svona pínulíti, sem betur fer erum við ekki sammála. Þannig að það er ekki skemmtilegast. Það er langt skemmtilegast. Svo er Garðar alveg duglegur að fá svona bæði þekkta og óþekkta einstaklinga til að taka pröfuskot. Auka leikara. Það hefur komið þarna. Ég lendi í því einu sinni næstu að kjósa Framsóknarflokkinn. Já, þetta er nálægt því. Það var til borgarstjóra sem var hérna Einar. Hann var á atkvæðaveiðum og við gerðum hann að gestaleikara. Við héti ef hann hitti í köruna þá myndi ég kjósa Framsókn. Ég slapp við að svíkja það lofor. Það lá nærri. Það var annar borgarstjóri sem tók skot. Mætti hann í sund til þess að ná í atkvæði? Já, hann var akkurat á þeim tíma sem hann var í frambóði. Þannig að Pétur hlýtur að fara að koma í hádeginu. Já, við bjóðum honum að skjóta það ekki. Já. Við lofum einhver ef hann hittir. Hann gæti hitta bolt í honum. Ég veit það. Það er líka bolt í Einari, sko. Hann bara frekk af fyrir stíl en hann bara hitt ekki sem betur fer. Jón Gnarr átti þarna leiðum einu sinni og fekk að prófa. Já, hann hitti minni. Hitt? Sveimir það. Það er mjög óöppilegt þegar gestir koma og hitta. Svona fyrir okkur. Þeir fá bara 2 skot, þú veist. Við kannski tökum 30 á þess að hitta. Það er nú alltaf gaman að sjá þegar að ungi menn koma og hugsa alveg örugglega, maður sér það bara á þeim.
þeir hitti ekki neitt, ég hitta allt saman sko, og svo hitta þeir ekki neitt. Svo einn og einn sem kemur og tekur þátt og hrósar okkur, eins og Þorgrímur Þráins á minnum. Já, hann kom og hann hafði gaman að þessum hiflagangi í okkur sko. Að maður ætti aldrei að hætta að leika sér. Nei. En eru þið eini hópurinn sem kemur með körfubolta og stundar þessa íþrótt? Já, ég held að ég veit ekki betur. Nei, ég veit ekki betur. Það hefði spurst út eða... Það eru náttúrulega krakkar að leika sér með bolta þarna sko. Já. Ekki svona alveg... Það meina alveg körfuboltamenninni sko. Já. Við viljum meina það. Já. Sko, ég búið í útlöndum og eitt af því sem ég sakna mest, það er íslenska sundlega menningin. Þegar ég bý utan landsteinana, er þið ekki sammála því að sko, þetta er rós í hnappagat okkar menningar? Já, algjörlega. Ég bjó í 10 ár í Þýskalandi og það var alveg ömurlegt að hafa ekki sundlega reyndar fór ég í sund mikið, en laugarnar voru náttúrulega ekki líkingu við þetta sem er hér hjá okkur sko. Nei, þessi beintenging við raunveruleikan að vera í hvaða veðri sem er úti sko. Já. Og þetta verður svona bara lífstíl sko. Maður missur úr dag, þá er hann verri sko. Man er líður illa en maður missur úr dag. En það er aðeins búið að kroppa í, er það ekki opnunatíma og fleira? Jú, sko Vesturbæjarlaugin virðist nú vera rosalega vinsæl núna eftir þeir opnuðu alla þessa sánur og infrarauð og maður sér gífurlega mikið af fólki, en það er nú svolítið leiðilegt þegar maður sér fólk bara hlaupa inn í sánurnar og svo hlaupa tilbaka aftur. Það nýtir ekki laugin eða nýtir pottan ekki einu sinni sko. Nei, einmitt. Það er náttúrulega nýja brum á því núna sko. Já. Og blautssánan í Vesturbænum er alveg sérstaklega góð. Já, hún er alveg til fyrirmyndar. Við erum svona að passa okkur að tala ekki of vel um hana því við viljum ekki fá endilega mikið fleira fólk. Ekki mikið fólki að þín. Það er bara vannig. En er það rétt sem ég heyrði utan að mér að það ætti að fækka bílastæðin hana? Hafið þið heyrt það? Veit að ekki, ég sá í dag þegar ég var að koma að það er verið að rífa hús við endan á bílastæðinu. Hvort að þeir allir nú að byggja það er eitthvað stórhísi. Það er svona inn á leikskólasvæði sko, ég geti nú trúa því að væri frekar eitthvað svoleiði sko. Ég selði ekki dýrar en ég keypti það, en í heitapottinum var því haldið fram að það myndu hverfa 17 bílastæði. Við þetta? Já, við einhverja breytingar sem eru fyrirhugar. Ég veit ekki hvort það er búið að samninga eða hvort það er einhverju tekniborði. Það er ekki ósennilegt sko. Og síðan er það náttúrulega, maður sér náttúrulega að það er mjög margir sem að leggja þarna í bílastæðin, þeir búa í blokkinni bakvið. Og þá er engin bílastæði þar líklegast og stundum þá er erfitt í ádeginu að finna bílastæði. Og Kaffi Vest. Og Kaffi Vest er koma líka þarna yfir. Já, ég meina fólk verður að leggja eitthvað staðar. Já, það er bara að leita að næsta stæði. En það er ekki gjaldskylda þarna á svæðinu? Nei. Ekki núna? Ekki núna. Eru þið pínu svektir yfir þróun borgarinnar? Svona hvað var þar gjaldskylduna og umferðina og svona? Við vorum einmitt að ræða þetta í hádeginu, bílastæði, skortin og þetta. Vorum að tala Suðurlandsbrautina eða ætti að loka öllum bílastæðum hér á Suðurlandsbrautinni eða á Suðurlandsbrautinni, þá veit ég ekki, þá held ég að öll fyrirtæki sem eru þarna núna myndu flýja. Og það er náttúrulega ekkert góð þróun. Nei. Og ég er ekki að skilja ennþá hvernig þetta mun ganga upp. Nei. Eða ef að báðar akureyjarnar verða teknar, allar bílastæðin verið tekin undir borgarlínuna. Já, við kjósum þetta, ekki? Sko, það skiptir engu máli hver stýr í borginni samkvæmt viðhorfskönnunum að það er alltaf mikil óánægja með meirihlutann og jafnvel enn meiri óánægja með minnihlutann og skiptir engu máli hver er í stjórn. Það er svolítið þannig, sko. Þannig að kannski hafa bara meir og minna allir borgarfulltrúar verið út á túnni. Bara þetta alltaf lengi. Já.
Það niðurstaðan. Það nú svekkjandi að vera að fara í sundlaug sko og finna ekkert stæði fyrir bara einhver stað sko, ég veit ekki hvar langt í burtu. Þá voða gott að koma á hjóli. Já, þú kemur á hjóli. Hann kemur á hjóli og hann bara auðlar á okkur þegar maður segir. Nei, það nú ekki, orkin eitthvað bara. Þetta nú, maður fær nú yfirleitt stæði sko. Já. Þó maður fyrir að labba 50 metra sko. En sumir bara eiga mjög erfitt með það sko. Þó séu fullkomlega heilbrigðir. Já, sko það nú töluvert hátt hlutfall eldri borgara í sundi og það skiptir og það skiptir þannig auðvitað máli að þeir hafi aðgengi geti lagt skammt frá sundlauginni. Já, sjálfsögðu. Ekki satt? Já. Þetta kosningamáli eins og svo mörg önnur. Það eru þessi litlu atriði sem að hafa heilmikil áhrif á daglegt líf okkar. Er það ekki? Jú. Það er alveg á hreinu. En eru þá, þið eru ekki einu máli í pólitíkinni og þið eru ekkert að segja mig hvaða lína það er en þið eru hafið ólíkar stjórnmál. Ég held að það er alveg að segja það. Það er allavega. Við erum svona svipaðu slóðan. Já, við tröstum mjög svipaði. En það... Þetta eru við vinstra megin að við borðum það. En það eyðileggur ekkert vinskapi. Nei, bætir nú skerpir hann. Já. Hann har sagt að samfélagsmiðlar séu að hólfa okkur af þannig að við heyrum bara í okkar eigin líkum og þeim sem að hafa sömu skoðanir og við sjálf. Þannig að það er fyrirmyndar ef þið eruð í körfuboltanum og eru svo að rökraða á ólíkum nótum. Þannig ættu við allir að vera. Já. En þið sjáu það fyrir ykkur að þið munu halda upp í þessum sið að leika ykkur með boltan og fíblast og hafa gaman eins lengi og bara heilsan lifir. Það er til eitt stendur eftir, þá höldum við okkur. Það er dýllinn. Það er bara svoleiðis. Það er ekkert sem bendir til þess að þetta sé að leggjast af alveg á næstunni. Nei. Einhverjir ykkar eiga kannski maka, er spurt þegar þið komið heim, hvernig hafi gengið? Já. Ég er óspurður. Maður bara segir frá því að fyrrabræði. Já, einmitt. Sérstaklega ef maður hefur hitt. Er þetta alveg þannig að ef þið í maka eða einhver ættingi sem býða ykkar, er þetta alveg þannig að fólkið heima það sér það bara strax á augnaráðinu ykkur? Já, það er alveg blasir við sko. Tröst er mun léttari þegar hann hittir. Já, það er alltaf skemmtilega að hitta. Það er mjög skemmtilega. Það er staðurinn. En hann er ennþá brosandi núna því hann hittir svo vel í dag. Já, ég náði að hitta í dag sko. Já, ég held við séum alveg saman um það. Það er skemmtilegra að hitta heldur en ekki. Það er skemmtilegra að hitta. Til þess eru við í þessu strák. Já, það er ekkert öðruvísi. Það er keppniskap í okkur öllum. Heyriði, drengir, bara kærar þakkir fyrir að koma hérna og rabba þetta skemmtilega áhugamál ykkar sem að mér finnst til mikillar eftirbreytni. Ég vona að ég haldi áfram að rekast á ykkur og þetta bókald, það hlýtur að enda á Landsbókasafninu eða eitthvað. Það er haldið það, Þjóðminjasafninu. Þetta er gersemi. Þetta er mikil gersemi. Og haldið áfram að rökraða pólitík og gera grínað að okkar valdamesta fólki og leika ykkur. Við breytum því ekkert. Nei. Einmitt. Og þykjast að vita fótbolta. Já, sigur. Já, þykjast að vita fótbolta. Það líst mér vel á. Bjarni Thoroddsen, Trausti Már Ingason, Garðar Valur og Kári Kóper, kæra þakkir fyrir komuna. Sömuleiðis. Og þá er þættinum Rauða borðið á Samstöðinni lokið í kvöld. Hann var óvenju ítarlegur og fjölbreyttur, langar mig að segja. Og ég vil þakka öllum viðmælendum Samstöðurinnar sem að hjálpuðu okkur að búa til sjónvarp og útvarp úr þeim efniviði sem að fólkið okkar hér í landinu lagði fram í kvöld. Ég vil líka þakka ykkur hlustendum og áhorfendum fyrir að greiða okkar götu með margvíslegum deilingum og jákvæðu umtali og hvatningu eins og við fáum mikið af og ekki síst þakka ég þeim hluta ykkar sem hefur litið við á vefslóðinni samstöðin.is og hafið gerst áskrifendur í gegnum hnapp á samstöðin.is eða styrtar aðilar öllu heldur því efnið okkar er jú frítt en þið ykkar sem eruð aflögufær endilega styrkið samstöðina til þess að koma í veg fyrir að samstöðin hætti að starfa. Hér eru 40-50 Íslendingar að fylgjast með okkur í hverri viku og oft hitti ég fólk sem segist ekki lengur horfa á RÚV, heldur bara á okkur á kvöldin. En ég heiti Björn Thorláksson, þetta er búið, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni.
Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.